Да. Ага. Добрый день. Рад убачыць усіх у гэтым зале. Можна давайте, хотя тут не усе кругом мы адзін аднаго бачым, можа, не надо компактно садиться. Я не ведаю, сколько нас, ну, по регламенту нас 19 по программце, но нас это когда есть меньше, але давайте пока что ориентоваться на 15 хвилин выступа. То есть, ну, недзе 12-13 выступ и оставить час на пытанні. Першае тут у мяне пытанне, скажыце, ласка, кому-нибудь, кто-нибудь спяшаецца, кому доклад уперад перанесці? Ну, вас. Ну, давайте першы доклад по программке, а потом мы вас поставим. Да? И кому трэба будет, кто спяшаецца, говорите, калі ласка. Так, ну и першы доклад. Так, ну, наша секция прысвечана фарміраванню гарадской прасторы и что з этим связано. Вось першы доклад у нас представіць Пятро Александрович Русаў, мацерыковы рэльеф Менскага замка на Свіслачы у канцэпцыі абароны 11 стагоддзя. Калі ласка, Петро Александрович. На кнопку надо нажать. Вот. Ёсць. Добрый дзень усім, прывітанне. Дзякуй за запрашэнне. Мой доклад тычыцца Менскага замка на Свіслачы. Ну, каб быць больш скарочана, без уступаў. Доклад быў прысвечаны тым меркаванням, якія склаліся падчас археалагічных даследаванняў на працягу 81-го, 88-го года. Тыя, што праводзіліся на тэрыторыі замка і на прызамкавай тэрыторыі, на ніжнім рынку. Самае галоўнае, што было у дадзеных работах, это даследаванне старажытнасці горада. Звычайна, конечно, вы ведаеце праблематыку горада, калі ён узнік на Свіслачы, замак гэты. Безумоўна, розныя пункты гледжанняў выклікаюць розныя меркаванні. Ну, па-першае, даследчыкі ранейшыя, это Штыхаў і Загарульскі, адзначалі, што замак узнік каля Свіслачы па берагах двух рэчак, Нямігі і Свіслач, на нізіннай балоцістай мясцовасці. Мы ведаем, што замкі звычайна уладкоўваліся на узвышшах, на нейкіх плата прырэчных. Вось. І мне зацікавіла это пытанне тым, што як это зрабіць так, чтобы выясніць больш дакладна мацерыковую паверхню Менскага замка. Такі опыт быў у Вялікім Новгарадзе. Расійскія археолагі рабілі свідравіны, і яны вызначылі мацерыковую паверхню старажытную і вызначылі культурнае напластаванне. І вот я вырашыў, магчыма, заняцца гэтым пытаннем. Самой галоўнай моей опорой на эту працу была работа Загорульского «Возникновение Минска» 82 года выпуска, кніжка выдатна, я паважаю этого гісторыка и археолага. И для того, чтобы пачаць гэтую працу, спачатку я взял вот эти замеры усіх схілаў были, которые были у яго у манаграфіі. І дзякуючы таму, што ён вельмі дакладна абазначаў там замеры профіля, ну, они были, конечно, в такім невялікім фармаце, але ж сітуацыя ў тым, што ў той час не давалі магчымасць друкаваць у манаграфіях развернутыя планы. Это тут былі розныя акалічнасці. І ў выніку этого мне пришлось рабіць згодна этих ілюстрацый. Я вызначыў замеры схілаў, былі размеркаваны па трох групах, которые пересекали раскоп в некалькіх накірунках. У выніку атрымалася тое, што Загарульскі пазначыў на сваіх планах узвышша у заходняй части замка. Ну, там ёсць спады велічынь на 4 метра, на 3 метра, на 2 метры. На жаль, тут я дал материал наглядный, но у меня в фотошопе было, прошу прабачэння, и тут вашему оператору не смог с моей флешки перевести в этот формат, чтобы показать иллюстративный материал. Но я думаю, у публикации вы ознакомитесь с ним, он будет дадзены. И да, для этого, каб вызначыць далейшее плоскостное вырашэнне мацерыковай паверхні, мне прыйшлося звярнуцца ў дзяржаўную інстанцыю Беларускі праектныя інстытуты, Белгоспроект. Яны рабілі свідравіны па ўсёй тэрыторыі замка. Яны рабілі свідравіны паблізу спартыўныя прафсаюз, трудовыя рэзервы ў той час. Вот. І яны рабілі также па другі бок дарогі, другая это заходняя часть замка, это там был ранейшы інтэрнат, а зараз там гмах стаіць нейкі культурна-развлекальны цэнтр. І ў выніку атрымалася, што самая верхняя кропка на замкавай тэрыторыі, это была кропка трошкі на ўсход от этого дома працоўнай рэзервы. Якраз прыпадала на тое месца, дзе знаходзяцца рэшткі этой царквы 12 стагоддзя. І атрымалася, что вот как бы это узвышша было, по замерам моим, узвышшем было в этой частцы. И понижение было на поўдзень. Да паўднёвай часткі абарончага вала і на поўнач да абарончай часткі вала і бок Свіслачы. И также понижение было до центра замковой территории. Выяснілася і другія абставіны. У выніку вот свідравін, шэрагу свідравін, который рабіў Белгоспроект на працягу 81, 79, 82 гадоў, атрымалася, што вот эта тэрыторыя на захад замковой тэрыторыі таксама ёсць невялічкае ўзвышша, которое превышает где-то на 4 метры. І атрымалася то, што пры даследаваннях, археалагічных даследаваннях 84-88 года на тэрыторыі прызамкавай Інстытутам истории отдела археологии под кіраўніцтвам Георгия Васильевича Штыхова, что тыя вароты, брамка, которые знайшоў і Загародскі, на которую потым мы выйшлі, яны оказались на метров 4 ці 5 ніжэй вот этого узвышша, которое было на ўсходзе. Атрымалася так, што выясняецца карціна наступная. Замак, мацерыковая паверхня, была з двух как бы невялічкіх узвышшаў, і вакол якіх быў пабудаваны замак, ну, абарончы вал быў пабудаваны. А въездные ворота были каля самой Немиги, выходили на Немигу. Но это звычайна въезд в город выходил на гандлёвую площадь, там был низкий рынок сформировался апошнія стагоддзі. А Свислочь — это как бы была одна основная препона для наступающего противника. И вот эта вызначаная Загорульским форма замка, и она была дакладна им вызначана и опубликована. У 1989, мабуть, годзе было такое кафе «Щереченька», но его снесли там на заходе, это близко 44-я школа средняя. Мне пришлось вести там нагляд за земляными работами, и вышел я на субструкцию земляного вала. И они как раз припадают на вот эту межи замка заходней частки. И конструкция вала была идентичная та, что мы нашли в 1984 году. Абсолютно идентичная. Вот. Фактычна атрымалась тое, што замак меў свае адпаведныя формы. І вот узнікае пытанне, чаму вот на такім вот месцы узнік замак? Быццам бы павінна, ну, мы ведаем, што на плата звычайна роўнае месца платы. И сейчас мы бачым месца это роўнае. Вот. И как бы атрымалось, что материковая паверхня, она мела такую два горбика таких невеличких. Что это давало при обороне замка? На мое меркаванне, это давало магчымасць при прорыве противника праз галоўную брамку, а звычайна ў той час і штурмавалі праз галоўную въездную браму, где въезд был, і вы ведаеце, што Олег у Царграде да нават шчыт прыбіў там на галоўнай браме, з гісторыі вядома. І вот яны врываюцца ў горад. І што далей? Канешне, гараджане супраціў былі. Вы ведаеце, што при штурме Менска, когда Ярославичи брали Менск на Менцы, яны закрыліся ў горадзе і трымалі доўгую аблогу. Так вот, вот эта магчымасць карыстацца вот этими узвышшамі і была здзейснена першабудаўнікамі. И в этом выглядзе я лічу, что вот царква, что была пабудавана, была как раз пабудавана адным из гэтых пагоркаў. І яе памеры, якраз вот я параўнаў памеры этой царквы с памерамі вежы у Бярэзцы, фактычна они уписываются ў круг 16 метров, 16 метров. Ну, наши, значит, докладно я могу сейчас сказать, погляжу, так? Вот. И одной было 103 метра квадратных площадь внутренняя, а Менского 133 квадратных метра. Быццам так, я памятаю. Да. Да, значит, квадрат вот это был 16,97 метров, это Менской церквы, а каменная, это квадратных метров, так, 103 квадратных метра. І таксама дыаметр падмурка прыкладна 16 метров этой камянцы. Фактычна, я лічу, што тут старажытныя архітэктары, яны падпарадкоўваліся нейкім сваім матэматычным, ці як там у той час, не матэматычным, нейкім стандартам. Фактычна атрымліваецца, што, ну, замкавая вежа у Менску, она была ніжэйшая, верагодна, она па плошчы была больш, а у Камянцы она была вышэйшая, конечно, і таму плошча там унутры была менш, но там было некалькі паверхаў. І, верагодна, пэўная колькасць воінаў павінна была быць у гэтым месцы. Ну, мы ведаем, што церквы звычайна былі абарончымі збудаваннямі. Вот. І вот гэты схіл даваў магчымасць абаронцам зрабіць па месцу супраціў. То есть яны сталі на больш высокім пагорку былі і абстрэльвалі праціўніка, который выходзіў у горад у нізкім месцы. І вот тут можем мы звярнуцца да Менкі. Вот, у Менкі. Менкі, вы ведаеце добра Менку. Там валы ідуць па плата, а потом спускаются по обоим валы униз, у нижнюю частку. И там въездная частка была. То есть это, не, эта структура давала магчымасць таксама зрабіць нейкі супраціў. Ну, справа ў тым, што там роўная плата атрымалася на Менкі па даследаванню папярэдніх навукоўцаў, это было ў 30-е гады, там рабілі нейкія стадыёны, не разраўнялі. Я лічу, што там, відаць, была какой-то схіл. І таму это давала магчымасць таксама зрабіць нейкі супраціў этому цим ворагу. Дарэчы, я магу нагадаць, што вот маскоўскі Кремль, ведаеце, да? Яго было цікава таксама, абарончыя валы ж стаялі так, они спускаліся да Москвы-ракі, на нізіну, што незвычайна, тут шел на плато и вниз спускается. А там самое галоўнае было першы въезд в город, а то потом сбоку Неглинной они зрабілі пазней. А, ну вот, добра, дзякую, вы уже почти что все рассказал, зрабіў мне. Значит, и вот тут, прабачце, вот этот малюнок оставьте. Тут на схеме бачна, вот разрэзы раскопа Загарольска, аб'яднаныя 57-61 гадоў, і там бачны вот і праекцыя паверхні. І таксама вот по цэнтру такі вот роўная праекцыя, та калі праходзілі шчытом под замкам, это фактычна на адным узроўні была, сярэдняя частка пронізла з поўначы на поўдзень, дзякую. З поўначы на поўдзень пронізала замак. І там фактычна атрымлівалася эта нізіна, низкое, более низкое место. Так, у вас дзве Так. хвіліны. Час? 2 хвіліны. Ну, выдатна. Фактычна, маё меркаванне такое, што замак, который пабудавалі наши продкі, і он быў не выпадкова. Вот, дарэчы, вот это, бачыце, дом прафсаюзаў, спартыўныя резервы, так? Самая верхняя точка там, сейчас там 190 6 и 4, 97 и 53. Якраз кропка скважина Сидоровина 7. И она якраз находится з усходняй часткі замка. И 15 свідравіна 198, 27, якраз там, где знаходзіцца царква, рэшткі царквы. Вот вы можете убачыць. Так, далей. Ну вот, а вот это, стоп, а вот назад, вот это вот как раз иллюстрация показывает там, где был интернат, вот это заходняя частка замка. Там, бачыце, вышыні якія, 192, 194, кропка 7, каля сама вала выходит, так? Астатнія кропкі больш нізейшыя. Это сведчыць аб тым, што тут частка была нізінна. А вот это там свідравіны бел, вот это вал заходняй часткі замка. А вот эта конструкция вала, что было заходжено за кафе Рэченко, мной выявлено и зачищен профиль. Ну, в принципе, вот и все. Давайте пытанні. Старался так коротко. Можна? Ну, в прынцыпе, вось гэтыя перапады вышынь, яны таксама фіксаваліся ў 2009 годзе і таксама апублікаваныя ў нас у матэрыялах 2009 года. Просто у нас тады была работа якраз каля царквы і таксама зафіксаваны і напісаны пра перапад у 4 і нават да 6 метраў паміж уваходнай брамай у Мінск і месцам, дзе размяшчалася фундамент першай мінскай царквы. Так. То есть гэта гаворыць аб тым, што, па-першае, Гэта была стратэгічна выгадная кропка. Па-другое, гэтае месца адразу меркавалася пад сакральны культавы аб'ект. Магчыма, таксама з функцыяй абароны. Так. Магчыма. Так, верагодна, так. Ну, я думаю, што, па-першае, замак я лічу, раней узвялі, пабудавалі, а царкву пазней усё ж такі, як кажа Рапапорт, 12 стагоддзя там, быццам, да? Хаця я не ведаю, можа быць, тут будзе даклад і больш ранейшы, я тут, так сказаць. Яшчэ, калі ласка, пытанне. Добра, скажыце, ласка, так, гэтыя вот перапады высот у замку, яны выкарыстоўвалі, як вы думаеце, стратэгічна выкарыстоўваліся для абароны, былі задуманыя для абароны таксама Не замка? стратэгічныя, а именно для баявого сутыкнення на тэрыторыі замка. Таму што, напрыклад, калі чалавек стаіць вышэй, стаіць абаронца вышэй наступаючого там на полметра ці метра, то ж шпаг не было, не можно было кого, только рубящий удар был. И щитом штурхали, пики были. Вот. И тому той, кто стоит выше, он своей массой тела мог сбить противника. Я лічу, там кожная складанасць места увеличивалась. И я лічу, что это наўмысна было зроблена. Вот, не на ровном плато, а вот там, где немножко пагоркі есть. Вот такое меркаванне. Так, калі ласка. Дзякую, Пятро Аляксандравіч. А, мікрафон быў уключаны. Тады пераходзім да другога даклада. Дакладчыка. Я прадстаўляю слова Сяргею Міхайлавічу Васовічу. Тэма яго даклада «История приобретения и благоустройства здания Минского мужского духовного училища». Пожалуйста, Так, Сергей ну, Михайлович. То есть, ну, сразу же хочу сказать, что сейчас на месте Минского мужского духовного училища располагается музей Савицкого. В общем-то, вообще эта история очень поучительная. Ну, как поучительная? Ну, в том плане, что показывает, что, несмотря на все трудности, достойные люди никогда не опускают руки и достигают достойных целей. Итак, если мы говорим про Минское духовное училище, в 1867 году в мае император Александр II подписал устав, то есть мужских православных духовных училищ. Что менялось? Менялось то, что православное духовенство должно было заботиться о материальном благополучии духовных училищ. То есть, получается, должно было покупать здание или строить, ремонтировать его, то есть благоустраивать и еще содержать. Минское духовенство, то есть духовенство Минского училищного округа, а вся епархия, что вы себе представляли, Минская епархия, она делилась от количества духовных училищ на округа. И вот духовенство каждого округа должно было содержать свои училища, по крайней мере, здания. И вот ровно, получается, 152 года назад, 6 сентября, вот как сегодня, в 1872 года, духовенство приобретает целых 3 здания и хозяйственные постройки с большим участком земли, как раз на углу Соборной площади и Койдановской улицы. То есть у дворянина Генриха Шишко за 40 тысяч рублей вот эти вот постройки и то есть немаленький участок земли. То есть на этом что находилось в участке? Трехэтажный дом, двухэтажных, одноэтажных, 2 каменных флигеля, каменная конюшня на 10 лошадей, 8 деревянных сараев, 2 деревянных ледника, каменная будка для сторожа. Для того, чтобы приобрести это здание, духовенство собрало деньги с каждого причта, с каждой церкви, примерно 6250 рублей. И сумело фактически исходатайствовать у Святейшего Синода 30 тысяч рублей. Святейший Синод выделил как раз вот эту сумму из духовного учебного капитала. Но сразу же хочу сказать, что за этими всеми постройками числился долг. Долг был перед Минским приказом общественного презрения примерно 1600 рублей и Римско-католическая коллегия 2400 рублей. То есть получалось, что Духовенство должно было каждый год платить определенную сумму. То есть сумма примерно равнялась той сумме, которая получали бы вот эти вот учреждения, если бы положили бы в банк, государственный банк, вот эти вот, сумму долга, там 5-6%. И вот каждый год, ну там были, конечно, суммы небольшие, 80 рублей, 144 рубля, нужно было выплачивать. Причем сразу же хочу сказать, что Шишко перед заключением контракта с духовенством, он передал трехэтажный флигель в аренду Минской почтовой конторе и ее служащим. То есть там работала контора, и там же эти самые служащие жили. А само училище, оно расположилось в двух флигелях, одноэтажном и двухэтажных флигелях. Это было очень, ну как вам сказать, неудобно. И поэтому Святейший Синод настоял на том, чтобы через некоторое время училище перешло в трехэтажное главное здание, а вот что касается флигелей, как раз сделали ремонт и приспособили их как раз под Минскую почтовую контору и проживание ее служащих. Вообще контракт на аренду этих зданий был заключен Шишко до 1881 года, в общем-то, то есть фактически на 9 лет. Девятилетний срок после того, как это вот духовенство купило эти здания, в общем-то. Так вот, чтобы собрать деньги на приспособление этих зданий, духовенство проводит экстренный съезд Минского училищного округа. Денег не хватало, поэтому было принято решение открыть только те службы, классы, которые были крайне необходимы. Вот, например, ставила задача, казалось бы, духовное училище, как же можно учить вот этих вот учащихся, да, которые будут в будущем диаконами и священниками, как буквально можно их проводить учебный процесс без училищной церкви домовой. Но, тем не менее, решили вот домовую училищную церковь устроить позже, когда уже соберут необходимые деньги. Больницу решили отложить. Решили отложить большую столовую, в общем-то, кухню, даже помещение для некоторых классов. И то из-за недостатка средств решили отложить, то есть решили потом построить пристройку, в общем-то. Вообще, вот недостаток средств – это самый главный бич, он был как раз для православного духовенства Беларуси, в том числе и для вот Минщины. Средства нужно было внести в 3 срока, в общем-то. Был создан строительный комитет во главе со священником Фомой Русецким. Так не хватало средств, приняли решение о том, что должны были высечь, то есть, как корректно сказать, вырубить лес, который принадлежал Самарецкой приходской церкви. Так вот, в 1875 году на все работы было израсходовано 13 примерно тысяч рублей, то есть перерасход сразу же был, в общем-то. Причем перерасход, еще предстояло еще очень много сделать, то есть не уложились в ту смету, которая первоначально, то есть вот рассчитывалась. Причем духовенство сразу же приняло решение, что взять нужно недостающую сумму в долг и в течение 10 лет, да, погасить долг с процентами, в общем-то. И вот здесь начинается противоречие между членами этого строительного так называемого комитета и Фомой Русецким. Было недоразумение, то есть на общее видение дел. Ну и, по крайней мере, все эти члены строительного комитета они подали в отставку. Остался Фома Русецкий. Духовенство его просило, чтобы он буквально взял руководство строительством на себя. Он согласился при двух условиях, даже трех условиях. Первое. То, что ему выделили деньги, вот 12 100 рублей. В общем-то, раз. Второе, то, что он деньгами будет распоряжаться, как захочет. То есть никакого контролирующего органа не будет вообще. И третье условие, вот когда эта вот дача вырубалась, да, оставались пеньки. И вот Саморецкий попросил, чтобы этих 750 пней, которые оставалось, тоже пошли ему в личное распоряжение. Ну и духовенство, учитывая огромный строительный опыт, учитывая то, что он разбирался во всех этих нюансах, делах, и учитывая, что больше желающих не было заниматься ремонтом и благоустройством, в общем-то, поручило все это как раз Русецкому. А, еще Русецкий обещал, самое главное, не только отремонтировать это вот здание, а он еще обещал даже построить 4-й этаж, в общем-то. Надо сказать, что он все свои обещания выполнил перед духовенством. Мало того, он сумел даже сэкономить примерно очень значительную сумму. Так вот, члены комиссии, которые принимали это вот четырехэтажное уже здание Минского духовного училища, что они 7 ноября, день Ноябрьской революции, да, 1869 года, какое сделали заключение? Приспособление этого здания, то есть это главного здания к училищному заведению, и в техническом, гигиеническом отношении произведено практично и разумно. Спальни, классы, столовые и другие квартиры имеют правильное распределение и удобны к помещению. Но сразу же я хочу здесь отметить, что вот судьба флигелей, вот тут как раз она была непростая далеко. В 1877 году в Минске в июне происходит пожар. Он был 3 дня, трое суток. И получилось, что как раз здание фактически, то есть здание, в которых размещалась почтовая контора, это двухэтажный флигель, он сгорел, в общем-то. И духовенству нужно было собирать опять деньги, чтобы этот флигель отремонтировать, то есть привести его в надлежащее состояние. Денег не было вообще. И вот духовенство обращается опять к синоду. Синод опять дает ссуду на 20 лет, 5% годовых, в общем-то. Взялся за ремонт флигеля и за того, чтобы училищный двор привести в порядок, Мовша Гуревич, ну, еврей, в общем-то. Вовремя он не сделал свои буквально обязательства, не выполнил. Но тут сразу же хочу объективно сказать, не от него это зависело. Суммы поступали не своевременно. И вот эти вот заминки тоже привели к тому, что стоимость строительных работ, она начала возрастать, стройматериал начал расти, а в смету это было не включено, то есть перерасход примерно составил 5000 рублей, в общем-то. Для того, чтобы этот перерасход как бы ликвидировать, опять духовенство собирается, опять сбрасывается с каждой церкви, с каждой христианской души, там священник буквально в эти деньги перечисляет, в общем-то. Но не прошло и 5 лет, то есть ровно 5 лет прошло. Опять в июне 1881 года в Минске опять пожар. И опять он прекращается на здании Минского духовного училища. Опять флигели страдают, в общем-то, главное здание не пострадало. И вот здесь уже у минского духовенства после этого очередного, можно сказать, такого экстраординарного события, участие депутатов опускаются руки. Они вообще предлагают все эти здания продать с этим пляцем и то есть попросить деньги и заново построить училище. Даже сделали объявление, но в Минске никто не откликнулся, никто не захотел покупать эти здания. Потом со временем духовенство все-таки решило вернуться опять к вопросу благоустройства зданий, в общем-то. И что тут надо сказать насчет благоустройства? В данном случае опять пришлось собирать огромные суммы, причем здесь, если мне не изменяет память, обращались к епархиальному духовенству. Епархиальное духовенство отказалось помочь, сказало, что это все дела Минского окружного духовенства. Те, стиснув зубы, опять начали собирать деньги. Собрали, отремонтировали, в общем-то. И когда отремонтировали вот эти вот здания, только тогда стал на повестке дня вот вопрос строительства храма. И только в 1885 году было принято решение о том, что создать училищную церковь. То есть опять собрали деньги, и вот храм освятили, домовой храм, в честь Кирилла и Мефодия 12 октября 1886 года. После этой даты уже училище начало благоустраиваться. То есть построили там ледник каменный, построили баню, сарай, в общем-то. Был такой период, чтобы как-то пополнить эти вот деньги, ну, вот средства, некоторые здания сдавались в аренду. В начале 90-х годов отказались от всех арендаторов, в общем-то. И в 1892 году правящий архиерей распорядился, чтобы духовенство рассчиталось с долгами по приказу общественного презрения и перед Римской католической коллегией. Опять не могли собрать деньги, обращались за помощью, ничего не получились, решили, в общем-то, цены на свечи не опускать, оставить опять высокими с тем, чтобы собрать необходимые средства. В 1898 году рассчитались полностью перед приказом общественного презрения. В основном в 1899 году перед Римской католической коллегией рассчитались, и только в 1900 году Минское духовное училище было полностью освобождено от всех долгов. Считалось уже более-менее благоустроено. Какой можно сделать вывод? Можно сделать вывод, что, несмотря на все неблагоприятные обстоятельства, это долги, которые числились за этим училищем, два пожара, в общем-то, потом там проволочки со строительством, которые вызывали вот эти вот сверхсметные расходы. Несмотря на все трудности, духовенство из данной ситуации вышло достойно. То есть они могли благоустроить здание Минского духовного училища, на месте которого, ну, как-то там оно было вот в начале 21 века, оно уже как бы так в аварийном состоянии было. Но тем не менее костяк здания остался, и сейчас на этом месте находится музей Савицкого. То есть вы даже вот приглашаете посетить музей Савицкого. Когда вы придете, вы знаете, что вы находитесь на месте здания Минского духовного училища. И кто минчане, вы можете гордиться, потому что далеко не везде такую настойчивость духовенство проявляло о своих воспитанниках. И надо сказать, что действительно духовенство Минского духовного училищного округа – это действительно герои. Вот мы говорим, ой, кто там у нас, Карский, основатель белорусоведения, белорусы, классическая работа. Он учился в Минском духовном училище несколько лет, а потом в Могилеве учился. То есть Минское духовное училище давало среднее образование малоимущим и неимущим детям даже. Не только из духовного сословия, а даже у них было даже некоторые квоты для сирот, которые там к духовенству никакого отношения не имели. Действительно, это люди, которые сами жили в бедноте, не буду скрывать. Бедно жили, очень бедно жили. Но тем не менее каждую последнюю копейку вот давали на будущее своей страны. Какие ко мне есть вопросы? Дякую за доклад і за регламент соблюдения. Які питання будуть? Скажіть, будь ласка, Сергій Михайлович, що ж таки, хто основну унес вклад у таки, що це училище було відремонтовано і достойно у 1900 году здадено кончатково? Тобто, які слої громадства? Духовенство воно ж постановляло, а... С каждой души. Не, я сразу же хочу, всегда студенту своим говорю. Понимаете, роль руководителя имеет огромное влияние. Да, я с вами соглашусь, что народ, потому что с каждый крестьянин, ну, не так, с каждой души, которая в чисто склеровой ведомости, священник должен был носить то 5 копеек, то 8 копеек, то 3 копейки. Потом вот скружечные сборы собирались, опять должны были вносить. Я, да, с вами соглашусь, что фактически, если так разобраться, все православное население вот Минского региона, оно внесло значительную лепту. Но священники были, можно сказать, теми организаторами, теми ораторами, которые вдохновляли. Понимаете, в чем дело? То есть, в чем подвожу мысль? Священник, по идее, может быть, и средства на себя потратить, на свою семью, на своих детей. А он же, понимаете, он отрывал эти вот средства фактически от себя, от своей семьи, от благоустройства своего храма, собственного храма. Потому что, ну, представьте, крестьяне, собираются с них эти самые средства. И простой народ, ну, не знаю, ну, даже и сейчас. Ага, вот мы пожертвовали деньги, а почему наш храм, предположим, или наш город не благоустроен? Понимаете, каждый хочет видеть результат своего труда. Поэтому, да, я с вами соглашусь, что спасибо большое за вот эту вот ремарку. Огромное спасибо. Действительно, в благоустройстве приняло участие все, может, на средства всего православного населения. Всего. Потому что в клировые ведомости входили даже и чиновники, и преподаватели, и крестьяне, и рабочие. Потому что Минский училищный округ это включал и город Минск, и окрестные вот как раз эти вот города и села. Я с вами соглашусь. Но я не умаляю, то есть, так сказать, я все равно подчеркиваю роль духовенства, что они проявили инициативу, проявили настойчивость и были организаторами этого дела, вдохновителями, организаторами. И как-никак Фома, вот кому-кому, я считаю, что вот православной бы церкви иногда бы стоило бы поминать Фому Русецкого, благодаря которому действительно, ну, хоть несколько десятков лет фактически дети целого региона Менщины могли достойно учиться и проживать, потому что там была не приходящая, как у нас в школе или университете, система, а там, например, и жили, и учились сразу же. То есть это как Суворовское училище было фактически. На полном иждивении весь воспитательный процесс, все были под контролем. И днем, и ночью. Ну, кажется, я, наверное, ответил на ваш вопрос. Дякую. Еще питання будуть? Дякую за доклад цікавий. И не забываем потом, так как вы поедете, напоминаю, не забываем сдать текст для сборника. Я прислал. Ну, нет. Я в этот раз прислал. Так. Все, переходим до наступного доклада. Так, доклад Вадима Ивановича Кошмана «Фундаменты храма на Минском замчище. Географичный аспект здоровки объекта». Калі ласка. Да, добрый день всем. Я уже трошки протягну и доклад Петра Александровича. Значит, у чым справа? Значит, Мінскае замчышча. Ну, это вельмі цікавы археалагічны аб'ект, які зараз, в прынцыпе, на відавоку, ну, незаўважны. Ён схаваны зараз пад асфальтам, пад нівеліроўкамі канца 50-х, 60-х гадоў. Но пачатак гэтаму працэсу знішчэння, безумоўна, Мінскага замчышча, ён ідзе з 18-19 стагоддзя асабліва актыўна. Это адны з першых планаў Мінскага замчышча 793-1795 года. Мы бачым, што з поўначы гэта балота, это сучасны палац спорта, да? І, ну, тут Няміга не показана, но тым не меней. А калі накласці, просто зараз вельмі часта людзі цікавяцца, так дзе ж гэтае Мінскае замчышча? Калі сумясціць планы канца 18 стагоддзя і сучасны спадарожнікавы здымак, тут я пазначыў асноўныя будынкі, якія мы зараз бачым чырвоненькім. Гэта дом фізкультурніка бачым, гэта вось гэтая паласа дамоў, якая пераходзіць у дом моды і былая Алеся, да? І далей вот стадыён гімназіі, да? Вот, і гэта все параметры Мінскага замчышча. Это дастаткова вялікі, больш 3 гектараў, і нават з-за спрамлення Свіслачы частка, відаць, ўсё ж такі пашкоджана ўсходняя частка. Вось, гэта, ну, велізарнае Мінскае замчышча. І насамрэч яно ў канцы 19 стагоддзя, пачатку 20 стагоддзя, яно дастаткова, скажем так, у тапаграфіі мясцовасці выдзялялася. Дастаткова высокае месца было, як мы бачым, вось, і на малюнках Драздовіча, і на фотаздымках канца 19-го, пачатку 20 стагоддзя. Да? На фотаздымку 41-44 года яшчэ цудоўна выразна бачны асаблівасці забудовы, якая паўтарала асноўныя контуры, ну, а контуры складваліся з-за асноўных дарог і, в першую чаргу, абарончых збудаванняў. Вось гэта авальная структура, якая датыкалася да Свіслачы, да выгіна характэрнага Свіслачы, яна добра-добра заўважная. Ну, пасля Вялікай Айчыннай вайны, калі каменная забудова была фактычна знішчана, пачынаюцца і першыя работы. 45 год, это першыя работы Тарасенка разам з ЦГАК Голубовичамі і з пленнымі немцамі. Вот. Трагедыя Мінскага замчышча пачынаецца ў 56 годзе, калі яна пачынаецца зносіцца. Вось бачыце катлаван пад дом фізкультурніка, засыпаецца рэчышча Нямігі, робіцца плошча 8 сакавіка, і гістарычныя абрысы Мінскага замчышча цалкам знікаюць. Зараз так выглядае сетка, скажем так, з контурам Мінскага замчышча і з асноўнымі раскопамі, якія вяліся з 45 па 2009 год. Мы бачым, што асноўная даследаваная плошча гэта ўсходняя частка замчышча, якая датыкаецца Свіслачы, это самая вузкая частка. Вось. Калі мы звернемся до 45 года, до Тарасенкі, ну, сёння Петр Александрович звяртаў увагу, што актуальны быў пошук замчышча, хаця насамрэч у дакументах Ляўданскага ўжо указваецца, што ім былі запланаваны, па-мойму, на 29 год раскопкі на Мінскім замчышчы. Да таго ж, па-мойму, у 26 годзе Мінскае замчышча было унесена ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей БССР. То есть все разумелі, дзе яно знаходзіцца. І вось гэты гістарыяграфічны міф, што вучоныя пасля Вялікай Айчыннай вайны пачалі шукаць, дзе Мінскае замчышча, это абсалютная лухта. Вот. Ну, а насамрэч, вось гэта чырвоненькім адзначана, да, Нягледзячы на гэтыя контуры, якія былі вуліцы Замкавай, Завальнай, Падзамкавай, там, Новамясніцкай, да, Тарасенко вызначаў ўсё ж такі замчышча, это вось гэтае ўзвышша. І на гэтым узвышшы, там, дзе знаходзіўся нямецкі дот, ён і пачаў даследаванне, дарэчы. Вось. Это потым уже Загарульскі наклаў схему конца 18 стагоддзя і как бы, ну, вот, межы замчышча вот такія. А Тарасенко, ён меркаваў так. І ён, в принципе, праў быў тым, што гэта вось гэтая усходняя частка, яна аказалася найбольш перспектыўнай. Вось. Гэта пачаткі работ 45 -го года. Рэшткі забудовы, від на верхні горад. Я тут так уже каб разбавіць, да? Таму што это унікальная крыніца, это фотаздымкі Тарасенкі. Вось, дзе мы бачым мост праз Свіслач, бачым Траецкае прадмесце, бачым карпусы зараз другой клінічнай бальніцы і гэтак далей. Што атрымліваецца? У 49 годзе Тарасенко сваім раскопам трапляе на рэшткі нейкіх фундаментаў. Ён першапачаткова выходзіць на апсідную частку, на ўсходнюю частку нейкай пабудовы, якая потым на працягу 50-51 года цалкам ускрываецца, і аказалася, што гэта царква. Царква гэта вельмі цікавая, унікальная. Яна сапраўды мае ў асноўным сваім аб'ёме 12 на 12 метраў з апсідай 16 метраў на ўсход, і это трохапсідная планіроўка унутры са слупамі Г-падобнымі. Вось. Унікальнасць гэтай канструкцыі ў тым, што яна цалкам зроблена з бутавага камня, фундамент у прыватнасці. Для таго, каб фундамент трымаўся, была зроблена драўляная палубка, гэта ўсё залівалася вапнай, а потым перайшлі да выкладкі сцен. Сцены выклалі не больш чым на 1 метр, а ізнутры на двух сценах пачалі абкладку вапняковымі пліткамі. Ну, тое, што гэты храм недабудаваны, гэта адназначна, таму што гэта фактычна быў зроблены нулевы цыкл храма. Вось. І скончаны, таму што на тых частках сцен, дзе якія захаваліся, там нават проста выкладзены слой вапны, то есть закансерваваны, і не пакладзены наступны слой бутавага камня. Вось. І што цікавае, што все церквы старажытнай Русі гэтага перыяду і пазнейшага, да, яны ўсё ж такі будуюцца з плінфы. Тут была спроба абсалютна унікальная пабудовы храма выключна з камня пры абліцоўцы вапнянымі пліткамі. Вось. Цікава тое, што Тарасенко неаднаразова прымаў рознага роду ініцыятывы, каб закансерваваць ужо тады выяўленыя фундаменты і стварыць музей ужо тады, калі пачалося разбурэнне мінскага замчышча. Вот. Ён прапаноўваў праект па кансервацыі, у тым ліку не толькі царквы, што для СССР атэістычнага было нонсенсам, вось, але і драўлянай забудовы. Вось. І нават ёсць адказы 66-67 года, што пабудова намечаецца на 67 год этого музея, экспазіцыі, і тое, што ведуцца праектныя работы. То есть, каб гэта было зроблена, это быў бы першы выпадак у СССР увогуле. Ну, тут каротенькія фрагменты работ Тарасенкі, і потым мы вернемся, што ж у нас розныя навукоўцы думалі по гэтаму храму. Мы бачым, як драўляная забудова падыходзіць блізка, да, вось алтарная частка ўскрываецца, і вось асабліва, што мы бачым, што вот на правым здымачку, што перакрыты гэтая царква чатырмя насціламі, то есть это маставыя і драўляныя пабудовы. Это сведчанне таго, што ён недабудаваны, па-першае, па-другое, карэнным чынам змянілася тапаграфія паселішча. То есть адказаліся ад пабудовы гэтай царквы. Вось. Цікавым элементам гэтай царквы з'яўляецца тое, што там былі выяўлены пахаванні. Там было 21 пахаванне 12, пачатку 13 стагоддзя. Прычым для того, каб зрабіць гэтае пахаванне, нават часткова разбураліся знутры сцены, то есть фундаменты. Вось это драўляныя дамавіны, труны, абгорнутыя бяростай. Знаходак там фактычна няма, рукі складзены на грудзях, то есть это хрысціянскія тыповыя пахаванні. Вось, найбольш знакамітае это пахаванне дзяўчынкі, якое часам гаворыць мінская княгіня, што, ну, як бы гавораць, хай гавораць. Вось. А? Вот, да. Ну, маладзенькая, памерла ад запалення. Вот. Але цікавая захаванасць, там тады віночкі захаваліся, косы, гэтак далей, чаравічкі, пас і гэтак далей. То есть такі вельмі такі прыемны набор быў. Ну і ўжо па-за царквой было выяўлена два пахавання, аднак яны ўжо на іншым этапе рабіліся, яны больш пазнейшыя, якія хутчэй за ўсё манаскія, таму што маюцца параманды на іх. Вось. Што касаецца датыроўкі. Ну, натуральна, што Тарасенка, як першы даследчык, ён і прапанаваў сваю датыроўку, прычым датаваў яе да першай паловы 12 стагоддзя. Аднак ён карэктаваў гэта, улічваючы сваі, як бы, і ўвогуле такую, я бы это назваў, гісторыка-археалагічную парадыгму датыроўкі ён выкарыстаў. Ён вырашыў, што гэта спроба каменнага будаўніцтва Глеба Всеславовича Мінскага, то есть першага мінскага князя. Но раз ён в 1101 годзе атрымаў стол, а в 1119 годзе памёр, то это якраз можна аднесці да пачатку 12 стагоддзя. Вось. Ну, цікава тое, што як для мяне Тарасенка ён якраз і паклаў пачатак вось датыроўкі гэтага аб'екта, дзе асноўную ролю ў датыроўкі пачалі адыгрываць не археалагічныя дадзеныя, не стратыграфічныя назіранні, а выключна летапісныя дадзеныя і гістарычная іх інтэрпрэтацыя. Вось. Алексееў, які таксама удзельнічаў у раскопках, ён быў тады аспірантам. Вот, ён 49-50 годзе удзельнічаў, вёў нават дзённік палевы. Ён таксама, вось гэты арыгінальны здымак, дзе ён стаіць у апсіднай часткі. Ён таксама датаваў храм першымі двумя дзесяцігоддзямі 12 стагоддзя, аднак ён вельмі тады ўжо указваў на тое, што чатырохслуповыя храмы, а там сапраўды чатыры апорных унутраных слупа меркавалася, яны з'яўляюцца на Русі толькі з сярэдзіны 12 стагоддзя. Ну, это па той аналогіях, што былі вядомы на 60-е гады. Загарульскі. Загарульскі, натуральна, найбольш маштабнае перасэнсаванне вынікаў даследавання Тарасенка, уласнае даследаванне, гэта Загарульскі. Тут, конечно, адназначна. Іншая справа, што Загарульскі стварыў сваю уласную канцэпцыю, ад якой ён не адыходзіў, не адказваецца і не адкажацца, безумоўна. Вось. І для яго кропкай адліку фактычна была эта ўзгадка Менска ў 1067 годзе. Таму ён адназначна атаясамлівае Мінск на Свіслачы з Менскам, які ўзгадваецца ў 1067 годзе. І адсюль ён пачынае выбудоўваць сваю шкалу і прывязваць нават археалагічныя артэфакты да гэтай шкалы. Вось. Будаўніцтва ён адносіць да канца 60-х, 70-х гадоў, аднак не пазней за 1085 год. Прычым ён таксама стварае канцэпцыю гістарычную. Чаму так здарылася? Таму што ён звяртае ўвагу на асаблівасці архітэктурныя царквы. Гаворыць, што ёсць аналогіі ў Польшчы. На познанскі царкву ён акцэнтуе ўвагу, ну, зноў жа, скажем так, палякі заўсёды вельмі дзівяцца, калі мы прыводзім мінскую царкву ў аналогію, таму што ў Польшы, в прынцыпе, няма такіх ранніх цэркваў у раманскай традыцыі. Вось чым справа. І Загарульскі прапаноўвае, чаму яна звяртаецца, таму што Менск пад кіеўскай уладай, Яраполк Ізяславович, вось, а маці Яраполка дачка польскага караля Мечыслава. І вось гэтая сувязь прывяла да таго, што запрашаюцца польскія нібыта майстры для будаўніцтва. Таму традыцыя такая. Вось ён таксама ідзе ў рэчышчы такой гістарычнай парадыгмы, адначасова ствараючы пэўную храналагічную шкалу для мінскага замчышча, для сваіх датыровак, дзе таксама адносіць мінскае замчышча да аднаго з першых этапаў асваення мінскага замчышча. Штыхаў, які ў 76 годзе разбівае побач раскоп з царквой, ён салідарызуецца з датыроўкамі Тарасенкі і Алексеева. І асобна адзначае, што храм пачалі ўзводзіць пасля пажару ў 12 стагоддзі. Ён звяртае ўвагу на існаванне згарэлай забудовы і проста без всякай, так скажем, аргументацыі ён інтэрпрэтуе яе як згарэлая драўляная царква. І вось гэтая гіпотэза потым мы бачым адразу у Олега Анатольевича Трусова у шэрагу артыкулаў і ў яго, в прынцыпе, манаграфіі. Ён прапануе адразу две версіі узнікнення, то есть хто з'яўляецца і як яна ўзнікла. Аднак зноў жа пошук ідзе не па археалагічнаму матэрыялу, а па гістарычным дадзеным, па дагадкам і гэтак далей. То есть выкарыстоўваюцца абсалютна такія гістарычныя, скажем так, дагадкі. Вот. Першая версія польская, я умоўна назваў, это таксама паход кіеўскага князя, вот, і замірэння, і што жонка Глеба мела кантакты з Польшай, з Баляславам, і зноў жа прыцягнуты майстры з Польшы. А саксонская таксама. Ой, прабачце, это у саксонскай, што Анастасія гэта дочка Яраполка і нямецкай графіні. І вот потым, калі Яраполк памірае, нямецкая графіня зноў у Нямеччыну з'язджае, в Саксонію, два разы яшчэ замуж выходзіць, і Трусаў увогуле робіць геніяльнае такое меркаванне, што Глеб звярнуўся да сваёй цёшчы, а прыйшлі ты мне майстроў, і яна прыслала майстроў з Саксоніі. Вот, то есть как бы вельмі праблематычна, як майго пункту гледжання. І зноў жа Трусаў прапановвае нават аналогіі мінскай царкве. Дзе ён іх бачыць? Першае, это Успенскі кафедральны сабор у Галічы. Это кафедральны сабор, буйнейшы, які капаў Пастырнак у 30-е гады да вайны, дзе пахаванне нібыта Асмамысла знойдзена. Аднак это сабор 32 на 37 метраў. І ён падобны толькі на плане, таму што ён падобны па планіроўке, а таксама другі ў Перамышлі па трохапсіднай планіроўцы. Ну зноў жа узнікае дзіўная сітуацыя, што мы прыводзім у аналогіі саборы, якія, ну, што мінскі сабор нібыта ранейшы, чым там. То есть такі рэверсіўны эфект атрымліваецца. Ну, як бачым, все даследчыкі, акрамя Загарульскага, ўсё ж такі бачаць, што гэта Глеб Мінскі, а 1119 год гэта межавая дата, таму што Глеб памірае ў Кіеве. Вось. Ну, тут все не так адназначна, як па мне. Раскопкі 2009 года, якія вяліся экспедыцыі Інстытута гісторыі, а таксама побач з царквой, каля вось паўночна-заходняга вугла, маставая сярэдзіны 13 стагоддзя, побач знойдзены цікавыя матэрыялы. Аднак самае галоўнае, хто займаўся гэтым пытаннем, тое, што на Мінску маюцца першапачатковыя так званыя культурныя адкладанні. І яны маюцца непашкоджанымі інсіту толькі ў двух месцах. Выкід мацерыковай песку каля храма і вторая подсыпка вала, так называемая. Яны там не пашкоджаныя. Аднак аналіз гэтых напластаванняў, што нам паказвае? Тыя артэфакты, што яны змяшчаюць, а тое, што там знаходкі канца 11, 12 і нават 13 стагоддзя. Атрымліваецца тое, што, магчыма, датыроўку царквы трэба бы і прыпадняць, хутчэй за ўсё. Таму што атрымліваецца так, што ў гэтым першапачатковым слою, які скончыўся пажарам, ёсць знаходкі амфар, ёсць знаходкі шыферных прасілак. І нават адразу у самым версе этих напластаванняў, і так па Загарульскаму это узровень 20 і 17 яруса, там ідуць шкляныя бранзалеты. Што робіць Загарульскі? Загарульскі запулівае гэтыя датыроўкі у 10 і нават 11 стагоддзя, не звяртаючы увагу на тое, што шкляныя бранзалеты ў нас у гарадах і, в прынцыпе, ўсюды, это, скажем так, 1140-е, 1150-е годы. Вот я калі задам пытанне, а колькі шкляных бранзалетаў на Менке знойдзена за ўсе гады? А там тысячи метраў ўжо скрыта, а ніводнага. А у Мінску яны ўжо ёсць у перадмацерыковых напластаваннях. Фрагменты амфар сколькі знойдзена на Менке? Да ніколькі. А ў Мінску яны ў перадмацерыку. Гэта абсалютна сапраўды два аб'екты, якія ідуць адзін за адзін. Адзін змяняе другі. Всё, ну, тут як бы прыклады нашых знаходак там у вось гэтым будаўнічай зоне храма, які таксама мы выявілі, там знаходкі, там свінцовыя пломбы гандлёвыя ідуць, якія датуюцца канцом 11-12 стагоддзя. А тып 84, здаецца, наканечніка стрэлы, які да сярэдзіны 12, звычайна датуецца 12-13 стагоддзям. А гэта гаворыць тое, што вось у тым матэрыяле, нават будаўнічым, які быў падрыхтаваны для будаўніцтва храма, матэрыялы 12 стагоддзя. Вот. Акрамя таго, ўжо побач знойдзены шмат матэрыялаў. Это фрагменты падсвечнікаў, звону. Это ўсё 12-13 стагоддзя. Фаянсавы посуд візантыйскі таксама у нас у зоне гэтай будаўніцтва. Гэта ўсё указвае на тое, што вот гэты аб'ект хутчэй датуецца ўсё ж такі 12 стагоддзям. І калі раней все, і я ў тым ліку, згодны, што хутчэй за ўсё па традыцыі мы атаясамліваем гэта з Глебам Мінскім, ну, магчыма, трэба гаварыць, што асабліва там ёсць прапласткі пажарышчаў, там у артыкуле буду я, это ўсё будзе напісана. Тое, што калі звязваць ўсё ж такі прапласткі пажарышчаў, як пайшоў Загарульскі, выбудоўваючы сваю храналагічную шкалу, дык прабачце, это 1067 год, 1078, 1085 год, и он как бы вот раз пожарище, это 1085 год, это еще прослойка там, 1101 год. Так прабачце, были и осады и 1140-е, 1160-е годы, а это 1151, 59, 60. Там таксама вакол Мінска разгортваюцца вельмі-вельмі такія падзеі, якія таксама выклікалі пажары. І не выключана, што і менавіта і тады, вот менавіта ў 40-е, 60-е гады была спроба будаўніцтва гэтай царквы, таму што, як аналізуючы археалагічны матэрыял, які мы маем з напластавання, якія папярэднічалі будаўніцтву царквы, яны не ўкладваюцца ў 11 стагоддзя. У чым справа? Дзякуй вялікі. Дзякую. Дзякую. Якія пытанні будуць? Тут не то, что пытанне, тут, в принципе, вот то, что вы рассказали, что слой будаўніцтва храма относится до 12 стагоддзя, для меня, в принципе, и то, что это концепция для 45-го года, для меня, в принципе, это не дивно, бо то же самое, фактично, вельмі паважаная Фріда Давыдовна Гуревич на варке так само, и она удревняе недзе на 50 годов. Материала на 50, на 70 годов. Да. Это Когда реально начинаешь разбирать материал, что лежит, и то бачишь, что не працуе. С сегодняшними нашими ведами бачим, что она удревняла и на варда годов на 50, на 70, так вот. И то же самое То же бачим, самое то же самое 50-70 годов 50-70 отрымливается. годов вот где-то плавает. И тому для меня это, в принципе, удобно, что начали разбирать больше разные материалы, и оно выплывает нечто хоть зараз. Справа ў тым, што калі это Георгий Васильевич Штыхаў звярнуў увагу, і, дарэчы, ён напісаў вельмі дыпламатычна ў сваіх гарадах Полацкай зямлі наконт канцэпцыі разгляду і Тарасенкі, і Загарульскага. Разумееце, можна браць раннюю дату артэфакта і яе выкарыстоўваць. Аднак іншая справа, што гэты артэфакт існаваў на працягу і 11 і 12 стагоддзя. Тая ж самая пацерка і пацерка ў вочке так званая, да, это 11 стагоддзя. Аднак яна ў 12 сустракаецца абсалютна. Да, шиферныя прасілкі ёсць у 11 стагоддзі, аднак іх выпадзенне і максімум это 12 і нават 13 сярэдзіна 13 стагоддзя, тое самае для шкляных бранзалетаў. То есть там ёсць цэлы шэраг храналагічных рэпераў, якія проста, адсекаюць больш раннюю датыроўку. І я вам скажу так, што, скажем так, той пласт класічны 11 стагоддзя, які ёсць, напрыклад, на той же самай Менке, у выглядзе характэрнай керамікі, характэрных упрыгожванняў, ён амаль цалкам адсутнічае тут на замчышчы ў Мінску. Это сапраўды так. Его просто няма. Вот нават сённяшніх артэфактаў, што паказваў Войцехович, это всё уже за 24 год, а мы не знойдзем такого ў Мінску нават і блізка. А гэта 11 стагоддзя. Ён яшчэ кераміку не паказвае. Яна класічная, ну, вот, кераміка з карнізікам, з манжэцікам, як мы называем. Там просто яна вся на Менке такая, а ў Мінску яе. Вот і все. Все дастаткова просто. Я трошкі хацеў пра вароў расказаць. Калі мы капалі на нізкім рынку, это 87 год ці 86, то мы знайшлі сярод падмуркаў драўляных забудоў 12-13 стагоддзя вапны такі вот кавалачак, добра апрацаваны. Да? То есть выходит, что царквы-то уже не было в 12-13 Брали стагоддзі. Подкладку, да. І хто-то взяў і скраў, там валялася вапна. І мне тады ўзнікла пытанне, адкуль жа яна з'явілася? І вы расказвалі, што Георгий Васильевич тады рабіў раскоп, я там удзельнічаў і капаў сам эту царкву, эту, бачыў эту. І бачыў і сопоставіў гэтыя камяні вапнавыя адна к аднаму. То есть уже я таксама лічу, што царква не могла ўзнікнуць где-то в 11 стагоддзі. Ну, Тым это больш, праблематычна. тым хутчэй. больш Загарульскі пісаў у сваёй рабоце «Возвышение Минска», што папярэдняй этой каменнай царкве была плошча для нейкай вялікай пабудовы. Магчыма, можа, драўляна была царква ў той час. Магчыма, но ён об этом не сказал, то есть не сведчыць, то есть как бы это паміж сабой. То я лічу, что да, царква, это, конечно, это 12 стагоддзя, безумоўна, где-то она так вот, и, ну, археологические раскопки это показывают, абсолютно на низком замку. Вот минута то, что вот ніхто украл вот это, вапняк вот этой. Ну, як у вас як каментарый, не пытанне. Да. Так, у мяне тады яшчэ такое пытанне, ну, але калі можна коротко, калі вы як удраўляеце гэты аб'ект, тады, напэўна, надо і больш старажытна омолаживать, да. Вось, тады і вот это пахаванне, которые на царкве, таксама яны не. Пахаванне. Таму што, ну, адразу, калі будаўніцтва скончылі, спыніліся, пахаванне там не магло быць. То есть людзі павінны былі крыху забыцца. Нет, яна просто была закінута пэўны час, стаяла, а потом выкарыстоўвалася як могілкі, як гарадскія могілкі, якія існавалі хутчэй за ўсё да 30-х, 40-х гадоў 13 стагоддзя. Чаму? Таму што перекрываецца маставымі, і на гэтых маставых і на гэтым ярусе апелюю да, по-моему, да Штыхова альбо Загарульскага, які ўзгадвае гэта, таму што я не пералічваў гэта. Там у гэтым ярусе ідзе максімальная колькасць шкляных бранзалетаў. Максімальная колькасць шкляных бранзалетаў для гарадоў старажытнай Русі фіксуюцца 1230-1240 гады. Можно поставить под сомнение вот эту дату, которая в летописях, что Не. это каля Менска была битва. Не, а чаму? Там про гэта так і там про Менск увогуле, там Менск, Упоминается. Менск, да, битва на Немизе, все правильно. Там Менск не упоминается. А Ну, что тогда связывает? згадваецца. Ну так ён же адразу асадзіў Менск, а потым пайшоў да Немізе. Это уже гэтая гісторыя цягнецца десяткі гадоў. Ён быў, дзе цяпер капаем там. Хутчэй за ўсё, да, калі как бы так адразу Просто адпавядала каб летапісу, ўсё ж такі хутчэй за ўсё 1067 год, да, сапраўды яны разрабавалі, разбурылі Менку і пайшлі на Немігу. Пошли на Немигу. Совершенно верно. А чаму гэта рабілася? Чым грышылі полацкія князя заўсёды? Рэйдерскім захопам земель. Пачынаючы ад Брачыслава, Всеслава і Глеб Всеславович достойный продолжатель. Протестую Потому не что только полоцкие. Глеб что рабіў? Актыўны націск на ўсход, это выхад на Днепр, Орша, Копысь. Чаму? Пад кантроль трэба шляхі ставіць гандлёвыя. І на поўдзень. Што ён робіць в 1116 годзе? Правильно. Слуцк, Клецк. А гэта вотчына чья? Кіеўскіх, чэрнігаўскіх і гэтак далей. То есть ён нармальна жыццёвую прастору адваёўваў. Чаму? Таму што гэта земля і людзі. А асноўны ресурс сярэднявечча гэта эксплуатацыя землі і людскіх ресурсаў, сялянскага труда. Вот і ўсё. Вы з іх падаткі бралі, яны вам працавалі і будавалі ўсё. Зразумела, тады якраз такая стройная лінія вырисовывается, что ішли ад поўдня сюды на Чым странней лінія, тым больш пытанняў. Добра, дзякую. Безумоўна. Там пытанне дзе. Калі ласка. Ну, тыя вапняныя пліткі, ну, лічыцца, я не геолог, но тое, што пішацца, сапраўды вапняныя пліткі за радовішча такой вапны, гэта ваколіцы Віцебска. Ваколіцы Віцебска, Руба. Да, магчыма. Ну, справа ў тым, што, разумееце, ну, А калі зрабіць хімічны аналіз? Не, я думаю, што ну, у нас у, як бы так, меркаванне людзей, якія ў гэта не інкарпарыраваны ў навуку, канкрэтную геалогію, напрыклад. Вы разумееце, што гэта ўсе пароды склаліся там мільёны гадоў таму назад. І ў прынцыпе, іх ствараючая парода там жвіру, гравія там за 200 кіламетраў і тут будзе аднолькавая. Так і вапна. Вапняныя гэтыя адкладанні, яны будуць аднолькавыя. І нічого хімічна, ён, ну, ён аднолькавы будзе, таму што гэта было море, і потым яно сышло, і вот всё это рабілася. Малюскі ўсюды былі. Да, малюскі там знойдзеце тых же самых. И все, конечно, вот правильно, Руба это самое знакомитое, но я скажу, что по всей Беларуси сустракаюцца рэшткі такія вапняныя. Напрыклад, на Новогрудчине, вот я в Ваўкавышчына, Дятловщине живу, тое там самае, да. Зараз там едешь его, лежит камень, вапняковый, І таму гэта ўжо з этапу Ёсць. выяўлення царквы гэтае пытанне ўзнікала і ў Тараснікі, і Загарульскага, вельмі правільнае, таму што чалавек, заказчык, выбраў матэрыял, якога ў яго тут няма. Як яго браць? Альбо ты гэта захапіў і маеш, альбо ты купляеш. Вось і ўсё, другіх варыянтаў няма. А значыць, на той час ён разлічваў, што гэта ён зможа сабе дазволіць. Залатых унітазаў тады не было. Можна было пабудаваць. На жаль. Вот, таму трэба было, ну, а гэта, каб яна была пабудавана, Мінская царква, это сапраўды яна настолькі бы выбівалася з таго комплексу сакральных пабудоў старажытна-рускага часу, што это было, ну, такое, скажем, міні-цуд Усходняй Еўропы быў бы. І таму вельмі, вельмі крыўдна чуць зараз, калі ўзнікаюць пытанні, а давайте адновім, а давайте капліцу там пабудуем. То есть это метадалагічна і неверна, а па-другое, гэта, калі гаворыць пра пабудову, ніхто не гаворыць пра кансервацыю і экспазіцыю этого всего. Вот чым справа. Лепшая кансервацыя — это оставить у зямлі. Все, больше ничего. А вам прыйдзецца сказаць. Да. Наступны дакладчык, некі Довнар Александр Борисович з дакладам «Гарадская юрыдыка Мінскага кафедральнага касцёла па інвентарах семнадцатого-восемнадцатого стагоддзяў». Так, дзякую. Я постараюся хутенько, тым больш я, ну, ніколі не думаў, што я калі-небудзь звярнуся да гісторыі там, нейкім чынам касцёла, но так как я занимаюся гарадской тэматыкай, а ў Мінску было вельмі добра развіта так, гарадская юрыдыка Мінскага кафедральнага касцёла. Мне патрапіліся, дзякуючы падказцы Владимира Николаевича Денисова, документы, якія датычацца кафедральнага касцёла Мінска семнадцатого-восемнадцатого стагоддзя. Там ёсць шмат документаў. Вот документ 1632 года, 36-го, 1684-го, 1740-го, 1745 года. Это документы визитации дадзенага касцёла. У большасці яны на латыні, асабліва першыя. Вось, але два документы, сярод гэтых документаў ёсць документы 1636 года і 1745 года, дзе апісана якраз гарадская юрыдыка дадзенага кафедральнага касцёла. Першы, можна сказаць, інвентар данной юрыдыкі, які аналізуецца, адносіцца да 11 снежня 1636 года, і там написано, что гэта юрыдыка адносіцца да добраў, ну, то есть да маёмасці мінскай плебаніі, фарнага касцёла, рымскай рэлігіі, якую склаў мінскі плебаны ксёндз Жыгмунд Штакума, і яна знаходзілася ў старым месцы на Троіцкай гарэ. Касцёл крыжовы пад тытулам «Унебаўзяцця Найсветлейшай Паны і святого Михаила Архангела». Касцёл там апісаны на латыні, но моя задача была паглядзець юрыдыку. Вось, ну, каля касцёла была, як это, плебанія, могілкі, брама, і адным з асноўных элементаў гарадской юрыдыкі, то есть на Траецкай гары, быў рынок, і на гэтым рынку у юрыдыкі кафедральнага касцёла выходзіла 8 камор. Прычым, што цікава, ну там, які там быў рынок, невядома, але 8 камор былі вось кафедральнага касцёла. Што цікава, што ў год хто атрымаў, прозвішчы звычайныя, только, ну, вот, уласніку камор пералічу, а ўжо пасля жыхароў другой юрыдыкі не буду. Напрыклад, там Григор Костюков, сын, Фёдор, причем написано Фёдор, Свирида, Габриэль, Криволап, Калей, Шай, Депел, Андрей Машалкович, Гаврила Котляр. Вось, за кожны пляц, за кожную камору іх уласнікі ў год плацілі 2 злотыя. У прынцыпе, нічога тут дзіўнага няма, як бы. Але калі ідуць пасля апісання гарадскіх пляцаў па вуліцах, то гаворыцца, што вось трымальнікі пляцаў у год даюць па капе грошай літоўскіх. Капа грошай літоўскіх — гэта больш за 2 злотых. Чаму у гэтым выпадку трымальнікі камор плацілі менш, чым трымальнікі гарадскіх пляцаў, для мяне яшчэ застаецца загадкай. Звычайна было наадварот. Хто быў на рынку, пляцы на рынку і каморы трымаў, тыя плацілі больш. Каб вас не затрымліваць, я только пералічу, на якіх вуліцах, дзе размяшчаліся землі юрыдыкі кафедральнага касцёла. Вось, гэта, калі ўзяць 1636 год, это Магілёўская вуліца, там было 14 пляцаў, вуліца да Плебанскага млына 20 пляцаў, вуліца да Глінішча 15 пляцаў, вуліца ад млына над ракой 11 пляцаў, Слабада ў Вербах 9 пляцаў, над ракой больш за 26 пляцаў і вуліца, якая ідзе ў рынок, 7 пляцаў. Усяго у гэтай юрыдыкі было 102 пляцаў. У прынцыпе, гэта унушальна па аб'ёму юрыдыка. Вось, мы не можем сказать, сколько, які працэнт ад Троіцка прадмесці было, таму што інвентару за гэтыя гады не зберагліся. Але цікава то, што ўжо ў інвентары 1745 года паказчыкі зусім іншыя. Так, на Магілёўскай вуліцы было 14 пляцаў, стала чатыры з паловай. Вось, было, на вуліцы да Плебанскага млына было 20, стало 5. Вуліца да Глінішча было 15, стало адзін з паловай. Вось, вуліца ад млына над ракой, як говорится, а ўжо у 18 стагоддзі называецца Плябанскай, там 12, тут крыху рост. Вось, і цікава, што вот Слабада у Вербах, на них стабільна, было 9 і стало дзесяць з паловай. Прычым тут адзначалася як у 17, так і 18 стагоддзі, што тут жылі рамеснікі па вырабу апрацоўцы кожы. У 17 стагоддзі кажамякі пазначана, а ў 18 гарбары. У прынцыпе, гэта адзін накірунак. Вось. Праўда, ўжо ў 18 стагоддзі гаворыцца, што на гародах з'явіліся таксама пляцы, і у татарскім канцу у юрыдыку ўключалася 17 пляцаў. Вось. Але нават калі скласці, то ў 17 стагоддзі, у 36 годзе, усяго было больш за 100, 102 пляцы, а у сярэдзіне 18 стагоддзя ўсяго максімум 64, нават з татарскім канцом. Вось, то есть, можна сказаць, напалавіну паменшылася. Чаму гэта трэба даследаваць? Але ўжо нават у 36 годзе ксёндз запісаў, што ён нават апісаў толькі тыя пляцы з дамамі, якія адназначна адносяцца да іх, а тыя пляцы, якія няслушна захапілі базыльяне, ад папярэчнай вуліцы да царквы Вазнясенскай і да ракі Свіслач, і да вялікай барысаўскай дарогі, не ўлічаны. То есть мы бачым, што нават у 17 стагоддзі, можна, быў канфлікт уніатаў з каталіцкай царквой пра землі, і хоць нягледзячы ўсе падпарадкоўваліся, можна сказаць, папе, але маёмасць была ў іх асобная, прычым не католікі крыўдзілі уніатаў, а наадварот уніаты каталіцкую юрыдыку. Вось, цікава, зноў жа, якія павіннасці ішлі з гэтых. Я ўжо пра Чынш з пляца, я вам гаварыў, а тыя мяшчане, якія павінны былі мелі, хацелі прадаваць алкагольныя напоі, ці як у дакуменце гаворыцца, шынк, вось яны б спісваліся на асобным рэестры, тут ён не апісана, але гаворыцца, што ад піва і ад мёду кожны, хто прадаваў, у год плаціў 1,5 капы літоўскія, ад гарэлкі 1 капу літоўскую. Вот это памер, што за гарэлку за карчму гарэлачную плацілася менш, это яшчэ традыцыя была ад часоў уставы Навалокі сярэдзіны 16 стагоддзя, але яшчэ горш, ужо ў 17 стагоддзі у другіх месцах плата становілася аднолькавая. Ну, вот каталіцкі касцёл, напэўна, па традыцыі сярэдзіны 16 стагоддзя, только павысілі немного плату, гэтую прапорцыю захавалі. Вось. Што цікава, што яшчэ калі апісваўся плебанскі млын на рацэ Свіслач, гаварылася, што там ёсць грэбля для запруджвання вады да сярэдзіны ракі. Прычым гаварылася, што у млына было 3 жорны і 3 колы, і по прывілею яшчэ ад вялікага князя літоўскага Александра насупраць гэтага млына было забаронена трымаць бровары і млыны. Каму б не было. Вось, ну, я не буду, калі гаварыць пра юрыдыку, то там уласнасць кафедральнага касцёла гэта каталіцкага выходзіла шмат зямель вакол усяго Мінска, там ёсць апісанне, там і ў Ляхавым Лузе, дарогі Ложацкай і так далее. Нават у юрыдыку, ну, не гарадскую, а ўжо вясковую, выходзіла сяло Чурылавічы, это недзе 20 кіламетраў на захад ад сонца, там так і написано в докуменце, вось, і там быў фальварк свой. І цікавы ўжо пасля падрабязнасці ў 18 стагоддзі пра павіннасці мяшчан, акрамя грошай за, гаварылася, што вось на Пасху, ну, па каталіцкаму традыцыі Вялікую ноч, мяшчане павінны выходзіць на працэсію, вось, і прычым мужчыны са стрэльбай, і ноч абавязкова страляць. Вось такі нюансик цікавы. Вось, прычым гаварылася, што ну, юрыдыка даволі значная, там апісана і адміністрацыя гэтай юрыдыкі. Меўся, ну, хто быў, невядома, але сама структура быў войт, сотнік і дзесятнікі. Войт і сотнікаў, хто абіраў, не пазначана, хутчэй за ўсё мяшчане, пасля только касцёл зацвярджаў, а вот ужо войт з сотнікам абіралі дзесятнікаў. Вось, каб кожны з гэтых дзесятнікаў за сваім дзесяткам адбывалі начную стражу. Значит, кожны дзесятак, ну, па графіку хадзіў па вуліцах, вось, сачылі, каб у корчмах піва не прадавалі пасля 10 часоў вечара, вось, каб агні ўсе гасілі, каб не гарэла, і каб ніхто пустапасам не хадзіў, а хто будзе хадзіць пасля 10, яго арыштоўваць, затрымліваць і адводзіць да войта. Напэўна, гэта пазнака адносілася только для жыхароў самой юрыдыкі, таму што яны маглі затрымаць только сваіх людзей. Понятно, што мяшчан пад магдыбургскім правам яны не маглі адводзіць да свайго войта. Ну, і яшчэ з такіх цікавых нюансаў можна сказаць, што на касцёл плацілі пэўныя выдаткі, напрыклад, цэхі. У 1745 годзе апісана, што 11 цэхаў: цырульнікі, златары, муляры, рэзнікі, кушняры, цеслі, рымары, слесары з кавалямі, краўцы, шаўцы і гарбары. Плацілі штоквартальна пэўную невялікую грошы, прычым самыя багатыя цэхі, цырульнікі, златары, плацілі только 1,5 злотыя, но і яны былі нешматлікія. Вось, муляры і рэзнікі по 2,5, а ўсе остальные по 4 злотыя. То есть, ну, напэўна, тут і лічылася ўжо не па багаццю, а менавіта па колькасці. Вось, і плацілі яны гэта за мшу квартальную. То есть касцёл адбываў мшу, дзе малілася за, напэўна, за паспяховую дзейнасць гэтых цэхаў. У юрыдыку кафедральнага касцёла уваходзіла карчма па барыўскім гасцінцу, у год яна давала арэнды 200 злотых. У касцёле была ў юрысдыкцыі была лазня, вось, прычым апісанне лазні ёсць таксама цікавае. Вось, і млын. Ужо ў 18 стагоддзі Адносіны змяніліся, калі у 17 стагоддзі была грэбля да палавіны ракі і было напісана, што яе ўзводзяць у выпадку, калі вада размые грэблю, рамантуе плебан за свае, ксёндз за свае грошы. Вось, то у 18 стагоддзі напісана, што грэбля рамантуецца за кошт юрыдыкі, то есть ужо не сам плебан, а мяшчане. Вось, цікава, што гаворылась, млын таксама штотыдзень млынар павінен быў плаціць 6 злотых у 18 стагоддзі, у 17 крыху было іншы, по-моему, менш, капу плаціў у тыдзень. Прычым напісана, што мяне здзівіла, звычайна, ну, напісана, калі млын не працаваў, тады не плаціў. Ну, это звычайная справа. Але якраз у дакуменце гаворыцца, вот калі млын працаваў, то ён плаціў гэту чынш, а ў вялікую ваду, калі млын працаваў, то есть не калі вады не хапала, а якраз вялікая вада, напэўна, каб вялікая вада не разбурыла механізмы, тады млын таксама прастойваў, не працаваў, тады таксама не плаціў. Калі ж хто з чужых карыстаўся млынам, то, ну, за работу, за мліва, то есть за то, што змелюць табе зерна ці што іншае, надо было плаціць. І ў 18 стагоддзі цікава пазначалася, што плата за меленне плаціць па такіх стаўках, як і ў гарадскіх млынах. То есть як бы адзіны стандарт, каб не было ніякіх канкурэнцыі нездаровай. Ну і ўсім было загадана плаціць жыхарам каталіцкай юрыдыкі фарнага касцёла карыстацца млынам только сваім, ну і ўсім юрыдычанам было забаронена трымаць жорны. Прычым адзначалася, жорны можна было трымаць только для вырабу круп, і то на 5 пляцаў можна было трымаць адзін жорн за ведамасць двара, ну, за ведамасцю двара. Вось, але ўжо ў 18 стагоддзі, калі ў 17 это быў млын на 3 колы і 3 каменні, то ў 18 это млын стаў меншы, стало 2 каменні, 2 млыны. Прычым цікава гаворыцца, што ён знаходзіўся каля Вазнясенскай царквы мураванай. Вось. Ну і такая, што цікава, вот Узнесенскай царквы ў 18 стагоддзі пазначаецца замураванай царквой Узнесення пад уніяй. Ці у неба узяцце панскага. То есть, калі узнесенне, то пазначалася, што это уніяцкае, таму што это як бы праваслаўная традыцыя. Ну а калі у неба узяцце панскага, понятно, што яна уніяцкая. Вот. Что? Ну, это надо искать. То есть, у принципе, это можно найти. То, дарэчы, про гэты вот касцёл на Троицкай вельмі мала вядома. Вось, я, у принципе, документы можна найти, хутчэй за ўсё яны знаходзяцца ў Санкт-Петербурге. У документах 19 стагоддзя яны пацвярджаліся, таму што сам касцёл згарэў, Татьяна Валентиновна, у 1809 годзе, да? Вось, і чамусьці пра яго мала пішуць. Вось, а ў прынцыпе локалізаваць можна. Вось, я не могу сказать, не, можно, и, ну, за ближайшие 2 года, я думаю, многие объекты будут локализованы. Ну, маркуецца проект якраз по фонду фундаментальных, где мы проглядим усе магістратскія кнігі, дзе, можа, якія такі другія документы, там можна локализовать. Вось, только захотеть. Напрыклад, ну, вот это уже будет не коротко надрукавана, гадоў 10 тому назад мне попались документы, что вот у Минску была мураваная брама. Вот, ну, где ж, нигде это не написано, а она написано, что была, причем да, это документ 1740 года, говорится, старая мураваная. Я не ведаю, какая там она брама была, высокая, ці может просто два мураваныя столбики, але все ж таки она была, позначалась, что я, вот, мураваная, да? И она еще фиксуется. Ее еще думали ставить на улике, як помник архитектуры, где не И ставить. потом передумали, да? А? Ну, хоть это сюда, это может... После войны. Вот Ну. и еще она мильгает, что самое треба ее ставить на улике, будь и... А так, у принципе, ну, можна, використовуючи от геолокацію і старі карти, хай 19 стагоддзя і актові матеріали 16-18 стагоддзя локалізувати, ну, на це треба час, конечно, і притягується шмат документів, тому що ми Ведаем больш-менш мінскі магістрацкую юрыдыку хаця бы канца 18 стагоддзя, а юрыдыку Мінску было вельмі шмат. І мітрапалічыя, Ну, тут і можна касцёльных, і ордзенаў, і шляхцічаў. Той самая Лошыца мела сваю юрыдыку у Мінску. Смалявіч, потом Рубяжэвічы мела сваю юрыдыку ў Мінску. А гэта ўсё трэба шукаць дакументы, ну і іх можна знайсці. Всё, дзякую. Ну, еще ремарка. Помнікаў архітэктуры, якія знаходзіліся пад аховай дзяржавы. Я вот магу вот наступным тыдні пайду ў архіў удакладніць, ці вось гэты будынак тады яшчэ быў на ўліку. Я Если не надо, надо все ко мне. И сегодня вот Нет, так, ну, это цікава, але тады ўзнікаюць пытанні, ну, правда, это уже не по моему докладу, калі эта мураваная ўзнікла. Это хутчэй за ўсё 40-е гады 17 стагоддзя, таму што у пачатку, у першай палове 18 стагоддзя горад не ў стане быў што-небудзь будаваць, у другой палове 18 стагоддзя пасля вайны таксама, а вот у 16, першай палове 17 стагоддзя горад вельмі дынамічна развіваўся, было некалькі цагельняў, хаця і ў 18 было і цагельні, але горад ратушы не мог адрамантаваць, а не гаворачы пра абарончае збудаванне. Дзякую. Можна яшчэ завагу одну даць. Як казаў пра вароў, зараз пра алкаголікаў раскажу. Значит, в документах 17 стагоддзя узгадваецца, што відавочна они карчму трымалі. І мне ўдалося якім-то годзе, 2005 2004, знайсці каля касцёла, там капаў, там майстэрня, Місько такі быў скульптар, у яго майстэрня побач. І мне ўдалося знайсці там, значит, цэлы пласт, я такого ў жыццё не бачыў, бітого шкляного посуду, бутэлек, этих, куфель розных, там, стаканчиков, просто слой где-то вот такого, где там сантимов, наверное, 20 было. Так вот, ну, магчыма, эта карчма была, а как раз эта территория близко около костела была, там у дворах. Вот. Это впервые я такое сустрэў. Не было. Вот, магчыма, там могу показать то место, привяжете до своего доклада, можете привязать. Там. Народ причащался просто. Много было, много. Так, добре, дзякую. Тады пераходзім до наступнага даклада, і у нас так, Владимира Миколаевича нема. Что? Не, Денисова нема. Вось. Тады Татьяна Валентиновна Даўгач, тэма даклада «Прашчэнне пагарэйцаў як крыніца па гісторыі Мінска доўгага 19 стагоддзя». Калі ласка, Татьяна Валентиновна. Усім добры дзень, дзякуй вялікі. Сапраўды хацела б вас пазнаёміць з такой, можа быць, не самай трывіяльнай крыніцай, якая з'яўляецца досыць інфарматыўнай для увогуле аднаўлення гарадской прасторы і нашых уяўленняў пра гарадскую прастору тагачасную. Гэта прашэнні пагарэльцаў. Перш чым пачаць і перш чым перайсці да саміх прашэнняў пагарэльцаў, хацела б крыху патлумачыць увогуле пра дакументы вось гэтыя, так, пра гэтыя крыніцы, таму што ўвогуле скаргі, прашэнні, рапарты, пратаколы допытаў, традыцыйныя класіфікацыйныя схемы звычайна адносяць да матэрыялаў справаводства. І ў гэтым няма нічога дрэннага, канешне, але проста вось зараз у гістарычнай літаратуры, такой тэарэтычнай гістарычнай літаратуры, ўсё часцей мы бачым крыху іншы падыход і называюць гэтыя дакументы там эга-дакументамі або эга-тэкстамі, эга-крыніцамі. Гэта дазваляе, канешне, крыху змяніць вось гэтую даследчыцкую оптыку і паглядзець не праз прызму формы на гэтыя дакументы, а праз прызму сутнасці. То бок, што дазваляе увогуле пэўную крыніцу адносіць да вось гэтых эга-дакументаў, гэта наяўнасць так званай я-канструкцыі, калі вось мы бачым, што ў тэксце прысутнічае выказванне некага чалавека, як кажуць, як любяць казаць увогуле, маленькага чалавека, які часта заставаўся такой незаўважнай сілай важных, тым не менш, зменаў прасторавых і увогуле сацыяльных і грамадскіх і гэтак далей. Ну і насамрэч, сапраўды, калі вось такім чынам паглядзець на скаргі, на прашэнні пагарэльцаў, то мы увогуле бачым вельмі цікавую карціну, якая нам пралівае святло на дзве вельмі важныя тэндэнцыі. Першая з якіх, так, кажа нам пра тое, што пасля пажараў, відавочна, горадабудаўнічая прастора змянялася, таму што гарадскія ўлады часта выкарыстоўвалі пажары як нагоду для пашырэння вуліц, так, для увогуле ўвядзення у практыку нейкіх палажэнняў будаўнічага або пажарнага статуту, якія павінны прадухіліць наступныя пажары. А у людзей была зусім іншая мэта, відавочна, яны не былі зацікаўленыя. важныя ў аднаўленні прасторы такой, якай у аднаўленні прасторы вось па новых прынцыпах. Наадварот, яны хацелі бы зрабіць яе такой, якая яна была, то бок аднавіць свае ж дамы на сваіх жа фундаментах і гэтак далей. Ну і, канешне, барацьба гэтых тэндэнцый насамрэч яна выліваецца ў такое досыць працяглае і цікавае супрацьстаянне. І вось мы бачым, што вельмі часта гэта барацьба мае адбітак на гарадской прасторы. То бок адна справа, калі мы бачым планы нейкія, праектныя пабудовы, так, і зусім іншая гісторыя, калі мы разумеем, як увогуле гэтыя планы рэалізоўваліся. Таксама варта адзначыць, што вельмі моцна залежала увогуле ад велічыні горада і статусу горада тое, наколькі людзі маглі ўплываць вось на ўсе гэтыя горадабудаўнічыя працэсы. То бок чым большы горад і чым больш важнае месца ён займаў у іерархіі вось гэтых гарадоў Расійскай імперыі, тым менш, канешне, шансаў было дамагчыся нейкіх сваіх мэтаў. І вось калі мы бачым, напрыклад, што Мінск — гэта горад губернскі, то відавочна, што вось у жыхароў гэтага горада нібыта вось як бы праў на карыстанне сваёй нейкай уласнай прасторы, здавалася, было б менш, чым у жыхароў якога-небудзь невялічкага мястэчка, то бок такога пасёлку ўжо гарадскога тыпу па сутнасці. Ну, зноў ж тут таму, што такая яшчэ не вызначаная у справаводстве Расійскай імперыі дэфініцыя вось гэтага слова «мястэчка», яна дазваляла розныя хібы. Тым не менш, зараз ўсё ж такі пяройдзем да такога вельмі канкрэтнага віду не скаргаў, а прашэнняў, прашу прабачэння, пагарэльцаў, якія складаліся адразу пасля пажараў і якія паступалі ў пажарныя камітэты. Пажарныя камітэты — гэта такія вось органы, якія пасля амаль што кожнага пажару ствараліся ў гарадах, дзе адбыліся гэтыя пажары, або ў месцах, дзе адбыліся гэтыя пажары, і яны павінны былі, ну, быць такім органам экстраннага рэагавання, то бок дапамагаць тым людзям, якія пацярпелі, так, дапамагаць ім не застацца на вуліцы, аднавіць ім, можа быць, нейкія там матэрыяльныя рэсурсы і гэтак далей. Ну і вось сапраўды людзі, якія сутыкнуліся з такой бядой, з пажарам, яны часта вельмі звярталіся у пажарныя камітэты, прасілі, каб ім ну, далі грошай, па сутнасці, так, насамрэч пра гэта там вядзецца гаворка заўсёды. І, канешне, яны апісвалі свае страты. Яны апісвалі свае страты матэрыяльныя, яны апісвалі ўвогуле тую сітуацыю, якую яны перажылі вельмі часта. Там такі поліфанічны змест вось гэтых прашэнняў часта назіраецца. Яны могуць у гэтых прашэннях нават выказваць пэўнае меркаванне аб тым, чаму, як яны думаюць, адбыўся той ці іншы пажар, вось, і гэтак далей. І на аснове гэтых скаргаў насамрэч можна, гэтых прашэнняў, прашу прабачэння, так, таму што гэта менавіта такія хадатайніцтвы у першую чаргу аб тым, каб ім дазволілі нешта заімець. Дык вось, на аснове гэтых прашэнняў мы, канешне, можам спрабаваць рэканструяваць гарадскую прастору, таму што некаторыя пласты горада проста так гістарычныя у нас зніклі. Ну вось мы можам уявіць, як там горад выглядаў калісьці да пэўнага пажара. Гэта першы момант. Другі момант: мы можам нават дакрануцца да інтэр'ераў, так, да уяўленняў аб інтэр'ерах тых дамоў, якія пацярпелі. Можам нават паспрабаваць аднавіць тагачасную моду, таму што людзі ўзгадваюць, канешне, нават тое, што яны страцілі, што вось згарэла падчас пажару, што яны насілі літаральна, так. Ну і каб укласціся у вось пэўны рэгламент, я думаю, што я спынюся увогуле, канешне, на ўсіх шматлікіх мінскіх пажарах, а пагаворым мы зараз з вами пра лета 1865 года, якое адбылося, ну, было для Мінска сапраўды вельмі гарачым у тым сэнсе, што з мая па жнівень у гэтага года, так, у Мінску адбылося адразу некалькі пажараў. Пацярпелі шматлікія вуліцы нашага гораду, але найперш гэта вуліца Нямігская, сучасная Няміга, гэта прадмесце Раманаўская слабада, сёння гэта якраз раён адпаведнай вуліцы, гэта вуліца Феліцыянаўская, сучасная Камсамольская, і іншыя. Ну, то бок пра іх я буду сёння ўзгадваць. Пагарэльцы досыць падрабязна апавядалі аб абставінах пажара, так, і вось мы можам па сутнасці спрабаваць аднаўляць, ну, насяляць як бы горад, насяляць гэтыя вуліцы тымі людзьмі, якія калісьці там жылі, іх сямейнай гісторыі, таму што бывае, што гэтыя прашэнні досыць такія скупыя, лаканічныя на звесткі, а бывае, што сапраўды людзі апавядаюць усю сваю сямейную гісторыю, што, дарэчы, можа рабіць вось гэтыя прашэнні пагарэльцаў нават такой генеалагічнай крыніцай у тым ліку. Ну, вось, напрыклад, з прашэнняў, так, становіцца вядома, што вось у доме Хаткевіча на вуліцы Нямігскай калісьці жыла жонка, салдацкая жонка Кацярына Сташевічава, так, ведаем, што, напрыклад, дваранін Уладзіслаў Ксавер Данілович жыў у доме Гельбінавай на вуліцы Феліцыянаўскай, і вось ён таксама паведамляе, што падчас пажару марадзёры скралі у яго шубу, сюртук, залатыя ўпрыгажэнні, штаны і адрэзы тканіны. Таксама распавядае аб тым, што ён аддаў для прання бялізну, так, напярэдадні пажара, а дом чалавека, якому ён гэта ўсё даваў, таксама згарэў, у вынікаў ён проста застаўся без нічога. І ўсё ён прасіў якраз грошы, якія б маглі яго падтрымаць у першую чаргу. Ну, таксама мы вось можам, напрыклад, пабачыць, што людзі звяртаюцца ў пажарныя камітэты і называюць кошт увогуле літаральна тых рэчаў, якія яны страцілі. Таксама крыху так для гісторыі штодзённасці тагачаснай вельмі карысная інфармацыя. Так, вось, напрыклад, мяшчанка Алена Магільніцкая падчас пажару на вуліцы Нямігскай пераносіла рэчы са свайго дому ў іншы, згубіла наяўнымі 6 рублёў, сукенку з поўсці коштам 5 рублёў, кашуль на 3 рублі, насовак з галандскай тканіны на 90 копеек, ну і вось просіць аб дапамозе. Аб фінансавай дапамозе просіць, напрыклад, і сусед яе Лейзер Шварц, у якога таксама згарэў дом з усёй маёмасці, Айзек Нейфар, Шлома Сонін, у якіх згарэлі дамы на Нямігскім завулку. На Раманаўскай вуліцы ў той час, напрыклад, жыў такі Мордух Тоніс ва ўласным доме. Кошт свайго дома ён ужо ацаніў у 2000 рублёў, но маёмасць проста на 500 рублёў, не пералічвае яе, але проста кажа, што вось, калі ласка, можете мне праспансіраваць будаўніцтва новага дома. Не зусім тыповай тут падаецца гісторыя замежніка Эдуарда Бішора, прускі падданы, які дапамагаў увогуле вось якраз у траўні 1865 года жыхарам гораду падчас пажара, так і сам вось вельмі пацярпеў, і вось якраз кажа, што пацярпеў убыткі по крайней мере на 50 рублей, і просіць не пакідаць яго без дапамогі, улічваючы, што тут ён як бы адчувае сябе хіба што не ў сваёй талерцы, таму што ён, паўтаруся, замежнік, так, падданы не Расійскай імперыі. Ну, увогуле, як правіла, так, у гэтых прашэннях, так, пагарэльцаў досыць падрабязна распісваліся тыя пабудовы, якія пацярпелі, і, канешне, гэта дазваляе нам у прынцыпе паспрабаваць рэканструяваць нейкім чынам выгляд вуліцы, напрыклад, той же самай Нямігскай ці Нямігскага завулку, ці іншых згаданых, вось, паспрабаваць зразумець, наколькі шчыльнай там была забудова, як яна выглядала і гэтак далей. Вось, напрыклад, жыхар Няміжскага завулку Гірша Бейлін апісвае, што ад агню пацярпелі драўляныя пабудовы, якія стаялі на яго участку. Гэта дом, які быў падзелены сцяной на дзве часткі. Таксама ён згадвае, хто жыў у гэтых дамах, так, то бок такі даходны па сутнасці дом. Напрыклад, у адной жыў клецкі мешчанін Лейба Коган, а ў іншай частцы удава Андрэя Тарайкоўскага. Таксама амбар з ледніком, з дзвюма хлявамі, а таксама ў двары стаяў так званы, незразумела, што гэта, праўда, асобы флігель з сараем, чаму ён асобы, цяжка сказаць, але тым не менш. Згарэлі ў той жа момант драўляныя дамы Гіршы Раскіна, Модруха Гатоўскага і Абрамова, так, ну і варта адзначыць, што вось да пажару на Нямігскім завулку стаяў драўляны на каменным фундаменце з канюшнямі і хлявом таксама вялікі дом Гальперына, драўляны на каменным фундаменце, крыты гонтаю, таксама афіцыйны хлеў, склеп Лейзера Кроля. Ну і вось як бы тут цікава, што мы, канешне, можам, гледзячы вось на гэтыя дакументы, паспрабаваць сапраўды аднавіць нават вось ну, цалкам, так, від вуліцы, якая пацярпела ад пажару. Паколькі пажары суправаджалі Мінск амаль, ну, вот, па сутнасці, так, нават больш, чым усё лета 1865 года, у пажарныя камітэты рэгулярна пісалі звароты жыхары розных частках тагачаснага губернскага цэнтра. І вось, напрыклад, на рагу вуліцы Захар'еўскай, сёння гэта праспект Незалежнасці і Дамініканскай, зараз гэта вуліца Энгельса, згарэў драўляны дом на каменным фундаменце з флігелем, амбарамі, хлявамі, стайняй удавы настаўніка Паўліны Зальвет. Каменны дом вайскоўца Гавердоўскага стаяў, напрыклад, на рагу вуліцы Захар'еўскай, зноў жа сучасны праспект Незалежнасці, і Францысканскай, гэта сучасная вуліца Леніна. Дом быў застрахаваны на добрую суму, на 3700 рублёў, вялікія грошы, за якія можна было сапраўды аднавіць пабудову. Аднак дзеянне страхоўкі не распаўсюджвалася на тыя гаспадарчыя пабудовы, якія знаходзіліся побач. І вось якраз гаспадар ілюструе тое, так, у сваім прашэнні, што ўсё было разбурана, але ну, вось, хлявы, значыць, так, стайня, дравяны склад і гэтак далей. Але цікава, што пасля вось такіх прашэнняў відавочна адпраўлялася камісія, якая павінна была скласці акт, які фіксаваў сапраўднасць, так, ну або несапраўднасць вось гэтых пашкоджанняў. Вось гэта камісія зафіксавала, што разбураны былі не дамы, так, не самі пабудовы, а толькі дахі. Ну і відавочна, канешне, што жыхары горада, то бок пагарэльцы, гамяльцы, пацярпелыя ад пажару, і вось гэтыя камісіі, члены пажарных камітэтаў, яны вельмі па-рознаму бачылі маштабы разбурэнняў. Вось Гавердоўскі запрасіў камісіі выплаты ў памеры 65 рублёў, аднак яму было адмоўлена. Увогуле, насамрэч, пытанне, чым кіраваліся члены пажарных камітэтаў, калі яны выносілі вось гэтыя дазволы або адмовы пагарэльцам наконт вылучэння пэўных сум, гэта ўсё патрабуе яшчэ далейшага вывучэння, таму што сапраўды не заўсёды зразумела, чым яны кіраваліся, але крыху наблізіцца вось да разумення таго, чым жа кіраваліся гэтыя людзі, дапамагаюць па сутнасці самі тыя ж прашэнні, у якіх для таго, каб атрымаць вось эту матэрыяльную дапамогу, людзі пісалі пра сябе, ну, пэўныя, як яны лічылі, важныя нейкія параметры, якія павінны былі паўплываць на членаў пажарных камітэтаў. Яны там, ну, можа быць, так катастрафізавалі як бы там гісторыю свайго жыцця, указвалі, што ў іх ёсць малалетнія дзеці, указвалі, што ў іх там ёсць праблемы з працаўладкаваннем, што яны ўдовы і гэтак далей і таму падобнае. І вось тут таксама цікавае досыць ёсць, таксама цікавае досыць ёсць прашэнне, значыць, прашэнне наконт таго, каб вось аднаму з пацярпелых, ну, як это сказать, кампенсавалі вось гэтыя ўсе выдаткі, якія ён панёс. Значит, у 1865 годзе зноў жа пацярпеў дом і рухомая маёмасць сакратара столаначальніка мінскай кансісторыі Александра Яковлевича Лукашевича. І вось прашэнне, якое ён напісаў, яно вось якраз датычылася таго, што ён просіць, каб яму далі 500 рублёў. Так, гэта прашэнне падпісаў сам столаначальнік кансісторыі, то бок яго непасрэдны загадчык, так, начальнік. Вось, і пры гэтым у дакуменце пазначалася, значыць, вось імя, узрост пацярпелага, сума, на якую ён разлічвае, а таксама тое, што ён праваслаўнага вероисповедания и к политическим делам не был прикосновенен. То бок вось это таксама, як мы бачым, было важна для просьбітаў, то бок яны палічылі, што важна пра гэта распавесці, што гэта можа паўплываць у выніку вынікаў на рэзультат. Так, ну і сапраўды, насамрэч, паколькі гэта ўсё ж такі 1865 год, вельмі яшчэ яскравымі былі ўражанні улад у першую чаргу ад паўстання 63-64 года. Сапраўды, у справаводчай дакументацыі ўжо сустракаюцца рапарты службовых асоб, якія кажуць пра тое, што гэтыя пажары шматлікія, якія адбыліся ў 65 годзе ў Мінску, увогуле, насамрэч, на Міншчыне, таму што ў Мінску, у Барысаве, яшчэ ў некаторых крупных такіх буйных гарадах, яны адбыліся не там з-за нейкага гарачага надзвычай лета, а адбыліся яны менавіта таму, што гэта былі падпалы адмысловыя вось якраз тых самых паўстанцаў, якія пазбеглі пакарання. Гэта не было даказана, так, відавочна, што гэтыя рапарты нават не тое, каб іх пускалі ў нейкую справу, так, не тое, каб на іх рэагавалі вышэйстаячае начальства, але тым не менш просто вось такія пэўныя ўяўленні аб тым, чаму гэтыя пажары здараліся, у чыноўнікаў Расійскай імперыі тут здараліся. Вось, но тым не менш можам ужо, напэўна, каб не зацягваць час, на гэтым спыніцца. У любым выпадку хачу сказаць, што вось гэтыя крыніцы, якія, можа быць, не зусім трывіальныя, таму што мала мы на іх, ну, мала мы пра людзей увогуле так у гарадской прасторы кажам, звычайна кажам пра саму прастору або пра людзей, якія проста суперзначнымі з'яўляліся калісьці, так, якія там фундавалі нешта, выдаткоўвалі вялікія сумы, з'яўляліся там буйнымі чыноўнікамі і гэтак далей, але нагадаю, што вось гэтыя малыя людзі, так званыя, так, маленькія чалавечкі, яны ўсё ж такі з'яўляюцца таксама для нас вельмі важнымі, таму што яны значна ўплывалі на розныя гарадскія працэсы, ну і па сутнасці менавіта тое, як яны бачылі сваю прастору, як яны бачылі справядлівасць, як яны ўвогуле бачылі вось свой свет, дазваляе нам крыху наблізіцца да разумення вось гэтай эпохі, трапіць у яе кантэкст. Так што вось, як мне падаецца, скаргі, прашэнні пагарэльцаў у дадзеным выпадку у пажарныя камітэты з'яўляюцца важным такім носьбітам інфармацыі, якая дазваляе нам рэканструяваць выгляд не толькі гарадской прасторы, але насяліць гэту прастору вось гэтымі гісторыямі людзей, рэальных людзей, ну і таксама крыху больш даведацца пра штодзённасць азначанага перыяду. Вялікі дзякуй. Так, да. Калі ласка, пытанне. Ну, глядзі. Так. Так, ну, глядзіце, насамрэч гэта хіба што больш пабочная тэма майго даследавання, таму што ўвогуле мяне цікавіць ну, змены гарадской прасторы, горадабудаўніцтва доўгага 19 стагоддзя, то бок вось якраз таго перыяду, калі беларускія землі знаходзіліся ў складзе Расійскай імперыі. Тым не менш, розныя стыхійныя бедствы, пажары, павадкі, так, эпідэміі, дарэчы, так, яны вельмі моцна ўплывалі на гэтую гарадскую прастору. Таму вось відавочна, што ў кантэксце гэтага, так, артыкулы, вось прысвечаныя, я думаю, пажарам і прашэнням пагарэльцаў, канешне, будуць. Хаця я ведаю, што з іншых бакоў на увогуле пажары гарадскія, канешне, некаторыя даследчыкі ўжо глядзяць на сённяшні дзень. Так. Так. Конечно, вядомы вельмі, да. Да. Гэта, хочу вам сказаць, досыць частая гісторыя, і я вот нават хацела б знайсці план, які быў бы цалкам рэалізаваны, вось менавіта праектны план, таму што сапраўды пасля таго, як апублікаваўся гэты, ну, як абнародаваўся праектны план пабудовы, заўсёды вяліся такія дыскусіі грамадскія, нягледзячы на тое, што падавалася б нам, што там Расійская імперыя не тое, каб было месца вялікае для дыскусій вось з жыхарамі, так, гарадскімі, але тым не менш яны вяліся сапраўды, гараджане пісалі калектыўныя скаргі, скардзіліся проста. Гэта зноў жа вельмі такія цікавыя сюжэты сапраўды гарадской штодзённасці, якія дазваляюць тым не менш вось паглядзець, як яны ўплывалі на гарадскую прастору. І вельмі часта здаралася, што планы або зацягвалася іх рэалізацыя, здараўся наступны пажар і вось проста патрабавалася новая актуалізацыя, або бывала так, што вось сапраўды удавалася дабіцца свайго легальнымі або нелегальнымі спосабамі. Таму што, глядзіце, калі нейкія гаспадары аднаўлялі камяніцу сваю, так, на сваіх жа фундаментах вельмі хутка пасля пажару, яна, напрыклад, у план не трапляла, але па сутнасці, па факце яна была. Таму планы і сапраўдная гарадская прастора, гэта таксама рэчы, якія трэба вельмі сур'ёзна супастаўляць. И это длилось все долгое 19 столетие. Так, сапраўды, конечно. Кстати, фактически полностью реализован план 1817 года. Наверное, на 95% вот все, что все было сделано. Спасибо, все. Мікрафон не запрацаваў. Не толькі ж пра Мінск проста вядзецца гаворка, пра іншыя гарады таксама, то бок вельмі невялікі адсотак сапраўды вось гэтых праектных планаў быў рэалізаваны. Вось так, дзякуй. Казалось, какие еще пытания есть? Татьяна Валентиновна, скажите, пожалуйста, вот это прошение, люди просили некие там обновить то, что было, як вот у Великом князе Литовским была такая фраза «просили много за мало». То есть Часцей за ўсё некую выгоду, можа, хацелі атрымаць? Прасілі часцей за ўсё аднавіць тое, што было, таму што здаралася так, што, напрыклад, дом быў драўляны, а фундаменты каменныя, так, мураваныя. І фундаменты заставаліся. Новы горадабудаўнічы план прадугледжваў, напрыклад, проста пашырэнне, з'яўленне новых завулкаў, пашырэнне там прасторы паміж дамамі і гэтак далей. І гэтыя фундаменты падлягалі зносу. Людзі разумелі, што для таго, каб аднавіць свой дом на вось сваім гэтым папярэднім месцы, ім трэба або вельмі хутка будаваць з парушэннем усіх вось горадабудаўнічых практык, або проста вось пісаць нейкую скаргу, каб дазволілі захаваць дом на сваіх жа фундаментах. Часцей прасілі проста вось тое ж самае, так, то бок вось дазволіць адбудавацца на старых фундаментах. Дзякую. Якія яшчэ пытанні будуць? Так, тады мы перайдзем до наступнага доклада. Я хотел бы представить слово Оксане Николаевне Жуковой и Анжелике Александровне Кузилиной. Тема доклада «Исторический центр Минска. Аттрактивная туристическая зона». Пожалуйста. Спасибо. Музей истории города Минска – это музей о Минске и минчанах для минчан и гостей столицы. Для меня и Анжелики Александровны, моей коллеги, очень важно и почетно участвовать в этой конференции, тем более, что исследования как Института истории, результаты их и других организаций мы используем в своей практической работе, поскольку одна из задач – это популяризация истории города. И вот исторический центр, современные города – это сложная структура, динамика процессов, и это важная часть туристского пространства. Туристическая зона на сегодняшний день представляет собой часть территории с точно определенными границами, на которой расположен один или несколько туристических ресурсов. А вот ресурсы – это природные комплексы и объекты, объекты социально-культурного назначения, культурной инфраструктуры и отдыха, но они должны удовлетворять потребности туристов, экскурсантов. И вот эта карта, такой план города, географические особенности города. Это сложный рельеф. Он обусловлен расположением на юго-восточном склоне Минской возвышенности и двух низменностях. Самая крупная река в черте города – это Свислочь. Первое летописное упоминание – 1067 год и вхождение в состав разных государств. Это все нужно учитывать, вот особенность именно Минска. И туристическая зона «Исторический центр», а это уже пилотный проект 2022 года, 11 именно туристских зон. И вот первое, которое берется сейчас и разрабатывается, и продвигается, и в эту зону входит Раковское предместье, Верхний город, Троицкое предместье. И дальше идут вот туристические ресурсы, которыми обладает в данном случае исторический центр. Это и Свислочь, и ландшафты, и культурные храмы, и памятники архитектуры 17-21 веков, исторические места, жанровая городская скульптура и учреждения культуры, музеи, концертный зал. Все свойства подразделяются на основные и специфические, но к основным это одна из таких главных – это аттрактивность, привлекательность, а к специфическим это все и надежность, и уникальность, и познавательность, и известность, и экзотичность. То есть это целый комплекс вот этих свойств, которые позволяют туристу или и в том числе жителю города узнавать свой город. Важное свойство туристских, вот, как я уже сказала, аттрактивность – это способность ресурса привлекать к себе туристов. И в этом отношении событийный туризм, он способствует узнаванию города, один из ключевых двигателей всей туристической отрасли. И вот этот масштабный проект, который идет с 2012 года, летний музыкально-туристический сезон, он очень масштабный. И в том числе он подразумевает, что город надо смотреть с ног, гуляя по нему пешком. И цель пешеходных экскурсий, которые входят в состав вот всей программы летних туристических сезонов, это ознакомление с историей достопримечательностями локальной городской территории столицы и продвижение объектов Музея истории города Минска, поскольку эти пешеходные экскурсии проводят сотрудники. И в данном случае вы видите на экране объекты музея, которые именно продвигаются во время пешеходных экскурсий. Их 6. Сегодня в музее их 10. 9 из них в центре города, и это археологический музей, экспозиция «Каретна», музей Минской конки, Минская городская ратуша, художественная галерея Михаила Савицкого и выставочные залы на Раковской, 17. Критерии, которые были выбраны для того, чтобы подготовить эти пешеходные экскурсии сотрудниками музея. Это композиционное устройство ландшафта, его отличительные особенности и мозаичность территории, тщательный выбор точек, остановка для осмотра объектов, информация об известных знаменитых горожанах, скульптуры, памятные знаки, монументы, они имеют дополнительные смысловые акценты, и портфель экскурсовода, который помогает составить именно образ города в тот или иной период времени. Сам Верхний город включает площадь Свободы, Музыкальный переулок, улицы Герцена, Революционную, Кирилла и Мефодия, Интернациональную, Зыписскую и часть улиц Комсомольской и Энгельса. И вот тематика пешеходных экскурсий, которую музей реализует уже с 2022 года, это история Верхнего города через призму времени с посещением подвалов бывшей церкви Святого Духа, наследие Старого города, улица Кирилла и Мефодия и улица Герцена, наследие Старого города, площадь Свободы и улица Раковская, и путь Победы по улице Минска. Вот 4 темы на сегодняшний день. На экране маршрут Верхнего города через призму времени и его особенности. Это монастырские комплексы и застройка площади. Объекты показа сконцентрированы в шаговой доступности друг от друга, что представляет собой особую такую сложность и внимательность. И рекреация – это сквер, зеленый театр. Итак, вы здесь видите на экране фотографии, которые сделаны в разный период времени, и во время вот этой пешеходной экскурсии раскрываются разные темы. В данном случае история магдебургского права и история торговли, они неотделимы друг от друга. Вы видите, что погода абсолютно не влияла на решение горожан и туристов прийти или не прийти. И здесь абсолютно разное количество экскурсантов. За эти годы это от 30 до 100 человек, но иногда в особую жару это могло быть и 2 человека. Театральную жизнь города и скульптуры здесь, конечно, очень помогают. И плюс ко всему, вы вот на экране с правой стороны видите, это запись фрагмента спектакля «Селянка», потому что мы говорим о создателей национальной оперы. Конечно, это современная запись, но тем не менее она дает возможность экскурсантам проникнуться вот этими людьми и этой историей. Невозможно обойтись без поликонфессиональной структуры городского общества, и здесь фрагменты с разных сторон монастырских комплексов, и, конечно же, включается в обязательном порядке история жизни Филарета. И мы в этом году попробовали включить запись его речи о городе, о горожанах и вообще о Беларуси. И голос потрясающий, он определенное воздействие имеет на экскурсантов. И, конечно, всегда во всех экскурсиях городских большое значение имеют смотровые площадки. Здесь, в Верхнем городе, она есть, и вот такой вид открывается, не успев еще дойти до самой ограды, ограждения, все фотографируют, и всех это впечатляет. И завершением является знакомство с фундаментами церкви XVII века и XIX века. И здесь вы видите сотрудники музея, которые спускаются с группами, и где есть фундаменты разного периода времени, крипты. Нужно отметить, что, конечно, огромные, когда большое количество, их приходится делить на группы, они терпеливо ждут, потому что внизу мало пространства. Следующая тема – это наследие старого города улицы Кирилла и Мефодия. И ее особенности – это история ансамбля монастыря бернардинцев, уникальная городская застройка именно улицы Герцена, потому что на одной стороне разные жилые дома, а на другой каменная стена монастыря, и рекреация – это фонтан. Мы вот уже сколько раз пытаемся найти фотографию сверху, чтобы найти именно застройки вот этого территории Бернардинского монастыря мужского. К сожалению, не удается найти. Но это максимально, что можно показать на фотографии, увидеть хотя бы часть улицы Кирилла и Мефодия и вот здесь переулка Музыкального и Герцена. Это уже люди, во время, как раз Анжелика Александровна возглавляет группу экскурсантов, когда идет маршрут к улице Кирилла и Мефодия. Здесь идет рассказ при помощи портфеля экскурсовода и рассказывается о том, что было дальше со зданиями, когда монастырь перестает существовать. Обязательно маршрут построен так, чтобы пройти через внутренний дворик, потому что с этой точки зрения популяризации музейных объектов, их здесь три. Это музей Минской конки, это экспозиция каретной и археологический музей, который потом очень часто посещают экскурсанты. Могут прийти вечером и сказать, нам там Анжелика Александровна сказала прийти, или там порекомендовала, мы всегда рекомендуем. Это уже улица Герцена, И здесь, конечно, история домов, так как они выглядели в разный период времени, и кто жил, чем эта улица характерна. И вот это поднятие вверх, ногами пройти, войти, вообще обойти Бернардинский монастырь и ногами понять, что город это не равнина, это возвышенности в том числе, очень положительно сказывается на их эмоциональное воздействие, восприятие. Вот здесь получается вверху, это поднимаются вверх, и с левой стороны застройка жилая, а с правой именно монастырская стена, а внизу вот это разнообразие жилых зданий, дерева, камня, кирпича, оно, конечно, воспринимается вот на ах, ура, и впечатляет даже минчан. Для многих открытием становится вообще личность Марикса, его дом и то, что он сделал для города. Вот здесь вступает в свои права в тот момент, когда мы целенаправленно проводим и экскурсантов знакомим с двориками, потому что характер любого города – это малоизвестные улицы, малоизвестные домики, дворики, и это проникновение во время. И вот здесь это как раз дворик дома Марикса, фонтанчик, который фотографируют все. Это возможность увидеть дом Рапопорта именно с этой точки площадки, как разница главного фасада и дворового фасада. И вот это дерево, металл, камень, кирпич, вот это сочетание, архитектурные какие-то элементы, то есть люди просто застревают, начинают фотографироваться и друг другу говорят о том, что мы сюда еще придем обязательно. А площадь Свободы и улица Раковская как наследие старого города. Здесь главным акцентом является иудейское прошлое Минска. Городские застройки – это элитная, революционная, рядовая Раковская и рекреация сквер, потому что начинаем с сквера «Зеленый театр». Нужно дать краткую характеристику площади Свободы. Это вот по улице Раковская тоже ногами проходим и понимаем, что улицы города – это низменности и возвышенности. И сама улица Раковская, она скрыта домом Мусинского. И вот эта фотография, когда никого нет утром, она вот как портал времени. И оно действительно воспринимается как портал времени, потому что доходим по мосту над Немигой и говорим о церкви Святого Петра и Павла, а потом проходим через арку и оказываемся в другом времени. И вот в этом цветовом пространстве Раковской, конечно, особый рисунок. Здесь и хорошо очень сравнивать архитектурные элементы после улицы Революционной, потому что здесь уже экскурсанты подготовлены, они прекрасно понимают, что такое сухарики, сандрики, и они начинают это видеть уже в строениях из кирпича. И совершенно по-другому видят город, и себя ощущают в этом городе тоже по-другому. И здесь следующий... Свидетелями промышленной истории это фабрика «Скороход», это обойная фабрика Эпштейна, Шифмановича и территория бывшего завода номер 1. Они разные и интересные. Интересная история, которая удивляет и восхищает, это дом с мезузой, это синагога Зальцмана и дом свадебных торжеств. И дом с мезузой – это обязательно через двор. И вот посмотрите, проем арка, и вот туда готовишься, и даже сейчас как, все равно тоже какой-то своеобразный портал. И дом с мезузой, главный фасад вы только что видели, а это вход со двора, и где очень хорошо показывать и рассказывать особенности кладки из кирпича, и как архитекторы интересно выкладывали угол дома, показывали вот особенности кирпича. И, как обычно мы говорим экскурсантам, что эти дома, они без макияжа, но они настолько хорошо показывают свой характер и свою роль в жизни города. Поскольку именно Раковская 25, вот это сохранившееся строение бывшего хлебозавода, сделано как культурная площадка именно летнего музыкально-туристического сезона, то это одно из мест, где мы проходим и показываем особенности этой площадки. И здесь с левой стороны строение светлого цвета, это тоже хлебозавод, но 60-70-е годы, это тоже имеет место быть, зацепить историю более позднего времени развития промышленной архитектуры. И не можем обойти, конечно, дом свадебных торжеств, тем более, что сегодня там размещена выставка, такой пилотный проект «Мое имя Минск», и мы говорим о свадьбах, о таких акцентах еврейской культуры, которые, к сожалению, сегодня в городе уже не слышны. Путь Победы по улицам Минска – это разработка этого года. С одной стороны, она посвящена именно дате 80-летия освобождения от немецко-фашистских захватчиков. И здесь отличительная особенность – это события из истории города вообще более большого периода и события оккупационный период в городской среде через памятники архитектуры, мемориальный знак, памятную доску, мемориал и рекреация, сквер и парк. Это один из самых длинных маршрутов, потому что если пройти просто по этому маршруту без экскурсии, это 40 минут. С экскурсией получается 2 часа. И здесь мы говорим и показываем фотографии. Здесь портфель экскурсовода, наверное, самый большой, потому что мы говорим о улицах, о зданиях, и нужно показать довоенное, во время, что произошло 24 июня после бомбежки, что после освобождения города. И это понимание людьми, как изменила в корне война облик города. Здесь, конечно, завершение – это площадь Победы. Но через парк Горького это мы можем говорить о значении реки Свислочи для горожан и в годы войны. Это как место трагедии, как место спасения. Обязательным элементом это память в минута молчания, потому что место святое. И вот здесь, когда мы говорим «Путь Победы», это еще включение речи Машерова о присвоении города, звания город-герой. И знаете, вот здесь вот кадр, который внизу слева, он дал возможность, находясь вот в этом месте, сказать о цирке Шапито, который был до войны, о значении электростанции в жизни города и об одной из интересных подпольных групп «Андрюша». Поскольку Николай Кедышко атаман Кеда до войны, и возникает вопрос, если среди своих он был атаман Кеда, почему он называется Андрюша, сама подпольная группа? А оказывается, одной из любимых песен его была песня «Андрюша», и после выступления хочу вам включить, потому что эта песня буквально моментально включает экскурсантов в эпоху 40-х годов, начала вот довоенного. И песня была знаком того, что не только название, это были пароли, явки этой группы, именно слова из этой песни. Мы, конечно, говорим об Доме офицеров, но вот словосочетание «Путь Победы», он в этой экскурсии является многозначным. Это путь победы в Великой Отечественной войне, это путь победы в мирном послевоенном восстановлении города, без этого никак нельзя обойтись, и путь победы длиной в 30 лет к официальному признанию минских подпольщиков героями сопротивления. Это тоже целая история из жизни города. А сложность заключается в том, что в оптимальном соотношении подачи локального и общего материала и в составе сборной группы, как я уже отмечала, есть гости столицы и минчане, и группа от 30 до 100 человек. Если вот здесь все 4 экскурсии, то это такое как подытоживание их особенности. в каждой. И получается, что, а мы это уже точно знаем, люди приходят на экскурсии по нескольку раз, на одни и те же. С одной стороны, они говорят, что все по-разному говорят, у каждого свой стиль изложения материала, есть определенные точки, которые мы обязательно говорим. И многие приходят, но вот в этом году на Путь Победы по улицам Минска прочитали, что новый маршрут, и пришли те, которые были у нас 2 годами ранее. Аттрактивность городской среды, которая помогает создать темы, это уникальность, доступность и эстетичность. И вот здесь попытались проанализировать уникальность вот этих тематических пешеходных экскурсий с их индикаторами. Это культурно-исторические объекты, это виды застройки и яркие архитектурные сооружения. Конечно, какие-то из них повторяются, потому что невозможно на территории Верхнего города все от Духа Кафедральный собор обойти. Это просто нереально. А есть те, которые новые, и мы не обо всем говорим. Следующее. Доступность. Вот доступность, обратите внимание, это транспортное, и местонахождение, оно у всех это высокое получается. И эстетичность, здесь мы говорим о форме рельефа, о ландшафтном разнообразии, о панорамном виде. И, наверное, один такой, который, может быть, выбивается, это наследие старого города, площадь Свободы, улица Раковская, пешеходный мост над улицей Немига. Он дает возможность понять, что такое верхний город, и вообще увидеть и мост, и через реку, и поговорить соотношение Раковского предместья еврейской культуры, как она переходила из верхнего города вот на эту территорию. Результаты проведения программы вот за эти годы показало, что информационная насыщенность историко-культурных объектов позволяет включать их в разные экскурсионные маршруты, создавая при этом разные смысловые акценты. Возраст экскурсантов варьируется от 10 до 70 лет, что свидетельствует о заинтересованности в таком времяпрепровождении именно семейной аудитории. После посещения пешеходной экскурсии у многих процесс познания в историю города продолжается. Одни знакомятся с экспозициями Музея истории города Минска, а другие отправляются в путешествие в рамках автобусной обзорной экскурсии. Это мы тоже знаем, потому что нас встречают и говорят, вот мы были у вас на экскурсии, а сейчас мы ждем, когда приедет ретро-автобус, уже проехать дальше. Иностранные туристы говорят о том, что приезжают в Минск не в первый раз и планируют его посетить еще, так как многие хотят увидеть и о многом хотят узнать. И экскурсанты высказывают пожелания о создании других тематических пешеходных экскурсий с сотрудниками музея. Причем они высказывают даже таким образом, когда ты ведешь экскурсию, они тебя могут посередине остановить и сказать, а почему мы туда не идем? А мы вот давайте пойдем по этой улице, потому что там уже что-то их увидело и заинтересовало. Вот умелое использование аттрактивности позволит музею еще больше расширить границы своей деятельности за счет привлечения городского пространства, например, Троицкого предместья, поскольку оно у нас сейчас не входит, что будет способствовать большему привлечению посетителей и более широкому раскрытию темы музея, потому что музей выходит за рамки своих экспозиций в город. И посетитель, а в данном случае даже мы говорим об экскурсанте, он понимает, что город и музей – это единое пространство. Городу больше наполнять городские пространства уникальной эмоционально насыщенной атмосферой, а туристам и минчанам ощутить, что Минск – это город постоянно развивающийся, в котором удобно проводить время, ходить и встречаться – это город живой и безопасный для людей. Я благодарю вас за внимание, но хотела бы буквально хотя бы один фрагмент из песни «Эх, Андрюша», чтобы вы прослушали, потому что, правда, потрясающая мелодия, и экскурсанты на месте не стоят. Они просто сразу начинают двигаться руками, ногами, плечами и головой. Welcome to Art Classic. USB driver mode. Моя гармошка, смотри, как сияют нам звезды над рекой. Пары Говорят наперебой. Эй, Андрюша, нам ли быть печали? Не прячь гармонии, играй на все лады. Поднажми, чтобы горы заплясали, чтоб зашумели зеленые сады. Ой, Андрюша, так, чтоб среди ночи промчался ветер кудри теребя. Поиграй, чтобы ласковые очи не сквозняк глядели на тебя. Эх, путь дорожка, закрытое окошко, не выйдет, не встретит девчоночка меня. Горькое слово сказала Черноброва, в сердце нет ответного огня. Эй, Андрюша, нам ли быть печали, не прячь гармонии, играй на все лады. Поднажми, чтобы горы заплясали, чтоб зашумели зеленые сады. Ой, Андрюша, так, чтоб среди ночи промчался ветер кудри теребя. Поиграй, чтобы ласковые очи не сквозняк глядели на тебя. Ну и просто в завершение, ведь мелодия характеризует самих людей, живших в то время. Это молодые ребята 18 лет, но это то, как мы говорим и завершаем практически каждую нашу экскурсию следующими словами, что сердце памяти позволяет нам помнить историю своей семьи, историю своего города, историю своей страны и двигаться дальше. И без памяти сердца никуда. Спасибо. Дякую. Какие будут питання? У меня тут небольшой вопрос. Вот за Святодуховым собором в одном из монастырских зданий располагается сразу два архива. Архив музея литературы и искусства и архив научно-технической документации. У них очень интересные документы, музейные предметы. Вот скажите, вот вы с ними сотрудничаете как-то? А, сотрудничаете, Да. Отлично. Ну, да, Обязательно. Там действительно есть что показать. Все, спасибо. Мы стараемся как можно больше людей привлечь к этой работе, их знания, их умения, консультируемся. У мяне будзе больш тэхнічнае пытанне. Скажыце, калі ласка, ці існуюць кантрольныя тэксты вашых экскурсій, ці вы ну, сэнс у тым, што экскурсіі ж мы разумеем, што мы праводзім па ўзгадненні, так бы мовіць, з Нацыянальным агенцтвам па турызме, атрымліваем атэстацыю і гэтак далей. Ці распаўсюджваецца на музеі гэтае правіла, ці ёсць кантрольныя тэксты гэтых экскурсій зацверджаныя, ці гэта пакуль існуе ў выглядзе проста Не совсем поняла, Анжелика. Контрольные тексты Контрольный экскурсий? текст. Конечно. Так, зацверджаныя ў нас агенцтве, так? То бок у цэлым мы таксама можам, экскурсаводы, умоўна кажучы, імі карыстацца, так? Добра, дзякуй вялікі. Яшчэ можна пытанне. А ці нельга ўключыць у экскурсію вот, помнік архітэктуры «Пожарная частка», это супраць Пішчалаўскага замка и сам Пішчалаўскі замак. Вот. Это Почему вельмі нет? цікавая была б экскурсія. Я согласна с этим. Згодны со мной? Да. А еще, Всецело. ведаеце, хутка будзе мой доклад, я хочу так прорекламовать для вас. У Менску тут выявляется, згодна моим науковым даследаванням, район автозавода, які мае радаслоўную, можна сказать, цікавую радаслоўную з 30-х гадоў 20-го стагоддзя. І звязана, між іншым, з Другой сусветнай вайной, предтечей этой войны. Может быть, вы звернете увагу на мой доклад, и я, так сказать, подлизываюсь к вам. Нет. Добра, Дело дзякую. в том, что тут есть, Зараз с будет одной да. стороны, когда управление Мингорисполкома поручило нам принять участие вот в летнем музыкально-туристическом сезоне, у нас практически все водили экскурсии внутри, в экспозиции. Выход на улицу — это немножко был совершенно другой взгляд на самих себя, потому что мы должны были свои объекты рассказать не внутри, а еще и снаружи. Это новое познание, и вот пешеходная, вот просто вот это «Путь Победы», это делала я эту тему, и она длинная. Но когда идут экскурсанты и говорят: «Вы очень быстро ходите», я им говорю, он был протестирован на группе минчан 77 лет. И всем становится стыдно, потому что в 77 все прошли, а им не прошли. Мы пытаемся через себя все это, не то что пытаемся, мы пропускаем через себя. И маршрут тоже нам диктует, что включать. Поэтому разнообразие маршрутов — это разнообразие интересов и рассказ о городе. И с вашей темы тоже очень ждем выхода. сборника, чтобы использовать в своей работе. Так, добра. Дзякую. Яшчэ пытанні будуць? Тады я прапаную, пока у нас усё пячэнне не знеслі, на 15 хвілін паўзу зрабіць і папіць чаю з кавай на нашым чацвёртым паверсе. Ну так. Только рыхтуецца, да? А, вот 30? Праз 10 хвілін? Так у нас доклад не закончится праз 10 хвілін. Ну, давай я по-быстрому. Ну, давайте. Так, тады слова прадстаўляецца Вадзіму Іванавічу Кошману ўжо з другім дакладам: «Выратавальныя археалагічныя работы 23 года на селішчы Козырава, это район вуліцы Чыжэўскіх города Мінска». Калі ласка. Не, ну уже так уже 10 не надо, давайте минимум 15. У нас сейчас есть. Я постараюсь вельмі хутка. Ну, так. Ну, археалагічныя выратавальныя работы праводзяцца, як і звычайныя археалагічныя работы, на падставе дазвола, які выдаецца Акадэміяй навук. Вось. Чаму яны былі там арганізаваны? Ну, па-першае, рабіўся дажджавы калектар велізарны, які праходзіў непадалёку ад вядомага археалагічнага аб'екта 11-18 стагоддзя, вядома як селішча каля вёскі Козырева. Вось. Увогуле вёска Козырева, яна ўжо адзначаецца, фіксуецца забудова на картах канца 19 стагоддзя, на карце генеральнага межавання, в прынцыпе, яна не адзначаецца, аднак ужо на карце Шуберта на трохвёрстцы яна ёсць. Вось, і вось гэта лакалізацыя, гэта Козырева, яна існуе на розных картах уже пачатку 20 стагоддзя, характэрны выгін вось Свіслачы, а гэта крышку ніжэй Лошадскага парка, яна як бы так цудоўна чытаецца, гэтая забудова. Увогуле гэты рэгіён вельмі цікавы, ён, дарэчы, вось відарыс вёскі Лошыцы на здымкі Яна Булгака, такая, яна і зараз там вельмі маляўнічая такая прырода, асяродак такі ў раёне Лошадскага парка, ніжэй, дзе ёсць крыніца, дзе такі, каб убраць забудову Серебрянкі, то цудоўны ўвогуле быў бы раён. Ну і сучаснай Лошыцы. Вось. Ну, так, это как бы всё. Перейдем до селища Козырева. В принципе, селище Козырева было выявлено в 2008 году. Ён размешчаны на правым беразе ракі Свіслачы, ніжэй упадзення яе рачулкі Лошыца. Увогуле, гэты мікрарэгіён вельмі цікавы, таму што на тэрыторыі самого парка Лошыцкага маецца некалькі помнікаў археалогіі, у том ліку два селішчы з матэрыяламі 11-12 стагоддзя, што якраз і фіксуе велізарную колькасць насельніцтва на перыяд старажытнай Русі. Вось. Тут уже по привязцы есть пытанне, зайцамі оно привязывается до Козырева. Вось, аднак самый ближайший там была вёсачка Дворышча, аднак улічваючы тое, што вёска Дворышча, селішча Дворышча было ўжо на археалагічнай мапе Беларусі, гэта на паўднёвым захадзе Мінска, то было вырашана прывязаць яго да вёскі Козырева. Вось, цікавы помнік, чаму? Вось яго прастора тут акрэслена, ён займае так бы пойму правого берега Свіслачы, дастаткова, цягнецца яна ввогуле да метраў двухста пяцідзесяці ў даўжыню ўздоўж рэчкі. Гэта такая выгадная для засялення тэрыторыя для вядзення сельскай гаспадаркі. Шырыня гэтага селішча складае ад дваццаць-сорак метраў да ста дваццаці, ста пяцідзесяці метраў. Вось, і магутнасць культурнага пласта 0,25-0,4 метра. Аднак цікава тое, што, як ён быў выяўлены. Справа ў тым, што на гэтай тэрыторыі пачалі праводзіць земляныя работы, а там людзі мелі такія, скажем так, дзялкі зямлі, дзе яны займаліся сельскай гаспадаркай. Там нейкія агародзікі, гэтак і так далей. І хтосьці вырашыў там бульдозерам зняць проста слой гэтай плодароднай глебы. І на пэўных участках проста пасля зняцця гэтага слоя аказалася, што яны на мацерыковай паверхні вось гэтыя аб'екты жылой гаспадарчай пабудовы цудоўна фіксуюцца, вось гэтыя западзіны. Прычым напоўненыя матэрыялам, пачынаючы ад 11 стагоддзя да 18 стагоддзя. І вось нават падлік візуальны гэтых западзін дазволіў Юрыю Панасавічу Зайцу на тым участку, што ён вывучаў, каля 28-30 жылых пабудоў вылучыць. Вось. Самае цікавае той набор артэфактаў, які быў сабраны. Ён вельмі прадстаўнічы і уключае ў сабе, ну, скажем так, дастаткова такі разнастайны інвентар, пачынаючы ад прыладаў працы і упрыгажэнняў. Это і шыйныя грыўны, это бранзалеты, бразготкі, гэта прывескі, ключы ранніх тыпаў, што дазваляла, дарэчы, Юрыю Панасавічу Зайцу меркаваць, што менавіта гэта селішча-дворышча існавала ўжо ў другой палове 11-го, пачатку 12 стагоддзя, то есть оно адначасова, як бы так, з селішчам на Менцы, з узнікаючым гарадзішчам на раке Свіслач, і што это якраз вот тая сельская акруга, на якой, в прынцыпе, і засноўвалася, скажем так, багацця мінскіх князёў, таму што менавіта гэтыя селішчы давалі людскі ресурс для будаўніцтва і ў горадзе, натуральна, іх павінны былі прывлекаць, і ў той жа час гэтыя селішчы, гэтыя вёсачкі, яны першымі цярпелі ад любых ваенных паходаў, якія на той час адбываліся з канца 11-го, пачатку 12 стагоддзя. Таму што гэта першае, што натуральна рабавалася пры любым нападзе. Вось. І вось па меркаванню Зайца яно якраз і прыпыніла сваё існаванне недзе ў пачатку 12-го, магчыма, да сярэдзіны 12 стагоддзя, што якраз і тлумачыцца вось гэтымі паходамі пачатку 12 стагоддзя і паходамі сярэдзіны 11 стагоддзя на сярэдзіны 12 стагоддзя на якраз Мінск, на Свіслачы. Ну. В принципе, вот нават наш вот агляд 11 года, уже зарастала селішча, аднак ты ідзеш, і адразу на паверхні кераміка з карнізікамі ёсць, 11 стагоддзя ляжыць, характэрная такая кераміка з штампам, вось яе вельмі шмат. І вось гэты калектар, вось вішнёвы, які это колер, божа, карацей кажучы, пазначаны калектар, вось ён якраз трапляў часткова на перыферыю гэтага селішча. Аднак ён трапляў, гэты калектар пракладаўся па былой забудове вёскі. То есть фактычна вёска была знесена, і працы ўвесь час адкладаліся, таму што трэба было адселіць людзей і знесці забудову. Фактычна, гэтыя назіранні былі на тэрыторыі былой забудовы, скажем так, 60-х, 70-х, 90-х гадоў. Таму што іх знеслі, хтосьці выкупаў там ставы нават і гэтак далей. Всё дастаткова спецыфічна было. І вось яны, вось гэты калектар, як мы бачым, ён цягнецца ўздоўж Чыжоўскага вадасховішча, выходзіць зараз на Лошыцу і далей пад землю уходзіць і далей пайшоў. І вось ён такі вось велізарны. Аднак на гэтым участку пад яго проста рыхтавалася пляцоўка, дзе здымаўся цалкам мацерыковы грунт, рабілася аснова такая бетонная, на яго гэтыя кольцы ставіліся. І вось намі з калегамі аглядалася гэтая тэрыторыя з дапамогай, как бы, візуальны агляд, пешы абход, збор артэфактаў, у тым ліку з дапамогай металашукальнікаў. Вось. Гэта дастаткова складаная была гісторыя, таму што забудова 20 стагоддзя проста пакінула велізарную колькасць смецця сучаснага. Да? Вось такая у нас гісторыя была па нагляду. Аднак, тым не меней, калекцыя археалагічных артэфактаў, якая была сабрана, яна больш 200 экземпляраў, і частка з іх сапраўды датуецца да канца адзінаццатага, дванаццатага стагоддзя. Вось, і якраз она трапіла на перыферыю селішча, таму што асноўныя матэрыялы звязаны са старажытнай Руссю, і ён трапляецца недзе 20-100 метраў ад рэчышча Свіслачы. Нашыя работы крышку вышэй знаходзіліся, таму это абсалютная перыферыя. І вот самая прадстаўнічая знаходка гэта натуральна кераміка, фрагменты керамічнага посуду, менавіта там пятнаццатага, шэснаццатага і вышэй, да, фактычна 19-20 стагоддзя. Аднак знойдзена і будаўнічая кераміка, і цэгла-пальчатка, што ўказвае на існаванне, хутчэй за ўсё, там печаў кафляных, якія там будаваліся ў дамах і гэтак далей. Ну. Кирилл, давай следующее. Что-то она. Ну, тут прыклады, в принципе, посуду. Это такая выключна археалагічная уже тэматыка пайшла. Там мы просто паглядзім знаходкі. Это найбольш характэрныя знаходкі. Далей. Угу. Рознага роду збаны, макотры, міскі, талеркі з палівай, зялёнай, карычневай, глазураваныя, так зван паліваныя, з чорналашчоныя. Вось якраз характэрныя для 17-18 стагоддзяў. Далей. Таксама талеркі, міскі, грузікі рыбалоўныя, таму што, натуральна, без рыбалоўства нікуды. Наступны. Ну і вырабы з каляровага метала, шкла. В асноўным сюды трапіла матэрыялы, скажем так, ад 17 стагоддзя до 20 стагоддзя. Найбольш старажытнымі, натуральна, тут з'яўляюцца фрагменты посуду шклянога, это штофы, кватры с понтиями, добра читающимися, фрагменты винных бутылок, вот, хутчэй за ўсё, там 18-го, пачатку 19 стагоддзя. Ось. Ну і, натуральна, куды ж без манетнага матэрыяла, які прадстаўлены перыядам акупацыі Другой сусветнай вайны, ну і матэрыяламі ранняга СССР і Расійскай імперыі позняй. Ось. Наступне. Ну, тут, как бы, дзякуй за увагу. Ну, в принципе, это всего лишь прыклад таких невялікіх работ, які, в принципе, показвае, што нават на вельмі тэрыторыях перыферыйных да старажытна-рускага селішча, і нават на тэрыторыях, дзе была актыўнае гаспадарчае жыццё 20 і 19 стагоддзя, магчыма выяўленне артэфактаў і аб'ектаў, якія звязваюцца з больш раннім перыядам. І гэтыя матэрыялы, яны удакладняюць нашыя веды па тапаграфіі тых паселішчаў, якія існавалі у сярэднявеччы і ў новым часе, што дазваляе, як бы так, ужо выбудоўваць карціну сістэмы засялення бліжэйшай акругі горада Мінска. Дзякуй за увагу. Дзякуй за доклад. Якія будуць пытанні? Вадим Иванович, скажите, пожалуйста, ну вот она, получается, з 11 летней до 20, а чем можно тлумачить, там, ну, 18 же было, по-моему, и 19, а чем можно тлумачить, что ось у, можно сказать, у сучасный час это селище, люди перестали там жить? Сучасные это веки? Ну, в смысле, ну, я уже не помню, до якого часу. Ну, теперь же там нема, не было поселища. То есть, нет, там нет, что не было, там вёска была, весь час, конечно, ее же снесли, ну, понятно. То есть... Да, это, ну, цудоўны раён, абсолютно на беразе рэчкі, люди счастливо жили, мелі свае дзялкі, сады, агароды. Зараз яны удзячныя маюць кватэру ад мапіда. По-моему, цудоўна. А як часто вот такие знаходкі, ці выратавальныя? Часто, да? Часто. Ну, чым больш будуемся, тым больш, да. Скажу так, зараз ідзе карэкціроўка нават ахоўнай зоны вакол Лошыцкага парка, і там, дзе было абмежаванне па вышыні забудовы, там, дзе гэтая зона аховы ландшафта была, вот, по-моему, зараз яна просто забудуецца тыповымі 12 і 9-павярховікамі, і Лошыцкі парк, які захлёбываецца зараз ад людзей, з благодарнасцю захлебнецца дальше. Вот і всё. Добра, дзякую. Яшчэ якія пытанні будуць? Дзякую за доклад. Дзякую усім за працу. Цяпер, Кирилл Дмитриевич, у нас можа магчымасць як-то чай перапынак зрабіць, так? Тады давайте на 15-20 хвілін перапынак на гарбату і каву у нашым паверсе, і пасля працягнем працу. Рады вітаць усіх пасля перапынка і з новымі сіламі, падмацаваўшыся, працягнем працу нашу. І першы даклад пасля перапынку это Русава Петра Александровича «Архітэктурнае асяроддзе парка Піянерскі 50-60-х гадоў 20 стагоддзя Завадскога раёна Мінска». Калі ласка, Петр Александрович. А так, папярэдне тут я выкарыстаў магчымасць, тут нам музыку дэманстравалі, так? І прапаную музычную паузу. Калі ласка, зрабіце музычную паузу. Там на флешке записано. А потым і даклад. Ну, час у нас хапае, правильно? Адчуваю я. Многіх выступоўцаў няма. Вуліца Цэнтральная — архітэктурны помнік 30-х, сярэдзіны 50-х гадоў 20 стагоддзя. Яе фарміраванне пачалося ў сувязі з будаўніцтвам металічнага завода, пад пляцоўку для якога адводзілася месца ў раёне Магілёўскай шашы сучаснага Партызанскага праспекта. Тут, дарэчы, ўжо месціўся аўтарамонтны завод, карпусы якога сталі асновай будучага МАЗа. Перад вайной на гэтай тэрыторыі дыслакавалася і вайсковая часць, таму разам з інтэнсіўным прамысловым будаўніцтвам паступова вырастаў і мініяцюрны ваенны гарадок. Галоўныя яго будынкі месціліся па невялічкай вуліцы, якая хутка стала называцца Цэнтральнай. Мы бачым дом, які быў пабудаваны ў 30-х годах 20-го стагоддзя. Менавіта такія дамы будавалі для комсастава. Што было цікава ў гэтых дамах? То, што яны былі чатырохпавярховыя. На кожным паверхе было па две кватэры. У кожнай кватэры было па тры пакоя, кухня вялікая, таксама туалет, ванна, ўсё асобна. І фактычна ў гэтых жа дамах былі, яшчэ памятаю, мне отец рассказывал, бацька рассказывал, что тут были даже камины, якія отапливали некаторыя пакойчыкі. Вот гэтыя дзверы вялі у гатэль, які існаваў у часы 40-х гадоў перед другой сусветнай вайной. Это быў гатэль для тых афіцэраў, якія камандзіраваліся ў гэтую вайсковую частку. Двухпавярховы гатэль, ён існаваў і пасля вайны. І прыязджалі камандзіраваныя, якія працавалі ў узнаўленні аўтамабільнага завода. А потым уже перадалі гэты гатэль у 50-х годах пад больніцу. 10-я гарадская больніца. Перед намі будынак, які існаваў таксама ў 30-е гады і ў 40-е гады. Ён пабудаваны спецыяльна для комсастава. У гэтым будынку была сталовая для комсастава і рэстаран. Ён захаваўся да сённяшняга часу. Да нашых дзён насупраць галоўнай прахадной МАЗа знаходзяцца амаль у нязменным выглядзе тры будынкі, на франтоне якіх пазначана дата 1936. Гэта былыя казармы. Крыху паводдаль кацельная і воданапорная вежа, якія таксама захаваліся. А вось назва гэтага раёна, які іменаваўся Чырвоным урочышчам, адышла ў гісторыю. Пасля вайны вуліца Цэнтральная актыўна забудоўвалася. Завяршальным акордам яе архітэктурнага выгляду становіцца вялікі чатырохпавярховы дом, які вянчае масіўная шасцігранная вежа з праёмам для гадзінніка. Акрамя гэтага акцэнтавалася ўвага і на добраўпарадкаванне вуліцы. З'яўляецца раскошны сквер, які быў прыгожаны высокай металічнай агароджай. Это вельмі незвычайная агароджа. Яна, я лічу, павінна быць пад аховай, таварыства аховы помніка павінна взяць ее пад ахову. Это помнік наш савецкага часу, 50-х гадоў. Яна вельмі незвычайная. Калі прыглядзецца да яе, то мы ўбачым выяву анімалістычную зубра у такой вот медальёне чатырохкутным. Па-першае, это такой выявы ў Менску няма анімалістычнай. А таксама мы бачым вот такія пруты, падзеленыя вертыкальнымі стоечкамі, слупкамі, і розеткі чатырохчасныя розетачкі, якія падзяляюць круг. Улица Центральная, улица главная, улица Центральная, детство моего, незабытая, ранимая давняя, и никто не вернет мне ее. Менавіта гэта вуліца з'яўлялася пачаткам тэрыторыі аўтамабільнага завода. Тут, на этой улице, пачыналіся дэманстрацыі грамадзян, першамайскія дэманстрацыі. Я памятаю, яшчэ быў маленькім, і тут стаялі аўтобусы, машыны, яны забіралі заводчан, і яны ехалі ў накірунку цэнтральнай плошчы горада і прымалі ўдзел у дэманстрацыях. У Мінску больш няма такой музейнай мінуўшчыны, як на гэтай невялікай і цяпер ужо не галоўнай вуліцы аўтазавода. Гэта жывая гісторыя, а заадно і месца, якое з'яўляецца дарагім для многіх людзей, жыццё якіх цесна ўплялося ў яго мінулае. Улица центральная, улица славная, улица центральная, боевых друзей. Кто победу добыл, это главное, а стоял мир большой для людей. Это за передачу на телебачении называлась там «Минские минчане». Вот як она перекликается с этим выданием. Так, ну вот я, мой доклад, ну это музычная пауза, так сказать, а доклад был вот архитектурное асяроддзе парка Пионерский. Парк Пионерский как раз уваходзіў у склад вот этой территории, и он был абмежаваны вот этим загароджай, что я показывал. И им на территории этого парка Пионерский, зараз он называется Пионерский сквер, и он где-нибудь в 10 метрах от станции метро Автозаводская стоит. Ну, про будинки я уже тут рассказал, повторяться не буду, чтобы скоротить час. В докладе потом почитаете. Ну, назывался эта территория Красное урочище. Чему? Потому что было там войсковая частка, червоная армия стояла. Они назывался Архиерейская роща. Там были кавалерийская и артиллерийская дивизии, и они наладили ремонт своей техники. У войну немцы наладили ремонт танков, а после войны началось будаўніцтва завода. Спочатку собирали по ленд-лизу Сузебекера, а потом уже завод. Так вот, это парк Пионерский еще имел такую, имел такую огороджу, которая начиналась от этого парка вздолж улицы Центральной. И там были огонь. И там были так. И там были вот этот будинок вот этой столовой, которая зараз называется «Серебряная ложка», ранее назывался Дрома Ромен, а до этого еще неяк назывался. Это столовая вот как раз с газеты «Автозаводец». Бачите, вежа. Вежа-то обслуговывала водой войсковую участку. Вот, это столовая. А вот это фотосдымок 50-х годов, улица Центральная. У меня здесь особная статья написал про этих хлопчиков, это ФЗУ, хлопчики. А мой там, вон там вдали дом стоит, вот такой счастливый. А вот эта машина, это американский Студебекер. Я выявил, что это американский Студебекер. Вот это улица Центральная. Она идет на накірунку метро Автозаводская зараз. Вот это отель. На жаль, его снесли в 2006 году, не памятаю, да. При моих очах его снесли. Цікавый отель, потому что тут выходишь, зала, потом анфилада этих самых покойчиков. Там офицеры командированные приезжали, а после уже был отель после войны, а потом сделали отделение 10-й детячей поликлиники. Ну-ка. Ага, вот. Вот такие вазоны стояли у каждом дворе. И вот отель, вы бачите, тоже по бокам. Вот цікавый вазон. Это вот выява голых деток, гулливых деток, это путчи. Это специальный архитектурный термин есть, путчи. Оздобленные вот такие вазоны были. В каждом дворе стояло по такому вазону. На 4 подъезда у каждого дома. И вот это были вот такие вазоны. Это улица Центральная, он уже рассказывал. Вот она. Вот эти цікавые, это на медальон похожие, на орден похожие, вот выява зубра. Это вельмі редкая з'ява. И генетично она выходит аж Ну, это значит. А, ладно, далей. В этом. Вот эта розеточка. Она пакуль што еще есть, не знеслі. Частку знеслі уже при будаўніцтве метро. Вот так, это выява, скульптурная выява, как ее мастачкі этой. Так, написано, я уже и забыл. Ленину в детстве, когда выходишь у парк Пионерский, при выходе, стояла такая, в 80-е годы знеслі эту выяву. Вот эта вот маленькая гароджа, она была вздолж улицы Центральной, вздолж яе цягнуліся вот такие вазочки. Бачыце, справа вот, на пьедестале уже няма вазона, там далее есть вазоны. И вот эти вазоны и тумбы такие. Вот это улица Центральная, снимок тоже 60-х годов. А на площади Центральной вот это была мясцовая интерпретация скульптуры Чуйкова, Иосифа Чуйкова. И он падрыхтаваў ее для выставы у Нью-Йорку у 39 годзе, так? 38 годзе. Она, это вельмі цікавая скульптура, такая вот, бачыце, как размещены вот так вот фигуру вот этого хлопца, который внизу. Это вельмі складана зрабіць вот эту архитектуру. Ну, знеслі. Где-то в 60-х годах стояла на площади такая скульптура. Вот это дом 54-го года. Трехпавярховы. Бачыце, вот вежы. Вежы, эркер, вежы. Зараз там гадзіннік памянялі на круглый, той, што быў раней. Это здымак какого-то году, наверное, 10 тому рабіў. А вот эта площадь. Бачыце, таксама вежкі, эркеры. Слева была аптека, дом номер 107. Справа дом номер 109, Партизанский проспект. Аптека была в той час справа, а слева почта. И в той час было и сегодня. Они захаваліся, аптеки. Все? Ну, все. Вот. Значит, хотелось бы дополнить, ну, доклад свой тем, что хотелось бы, чтобы эти помнікі архитектурные, дробной архитектуры, были захаваны, то есть адноўлены. Вот поглядите, обновили загород каля Академии наук, около парка Челюскинцев. Обновили вазоны вздолж парка Янки Купалы. Это прадстаўнічыя, это садлідныя, эти самые архитектурные, да, малоархитектурные формы. А чаму не зрабіць это? Потому что это, атрымліваецца, что там вот район автозавода, это можно рабіць туда, той, я уже женщину тут, которая с музея агітавала, тут можно зрабіць там экскурсии. Вот эти домы четырехпавярховыя, они просочиваются в войсковых частах, они в Уруччы, я бачу, у Полоцку есть. Таксама на Червякова, или это вот, коло города, там четырехпавярховы дом. Это выдавались домы для офицеров, специально для их. Между прочим, в таким дому жил и наш президент, когда был войсковцем. В Уручче, кажется. Вот. Так что, я думаю, это надо обновить все. Вот дробную вот эту архитектуру. Вот так коротко. Больше падрабязна почитайте доклад, а так распрацоўвацца не вельмі хочется. Добра. Так, дзякую. А якія будуць пытанні? Пытанні, калі ласка. Чырвонае ўрочышча на картах даваенных адзначаецца, якраз так яно і падпісана, чырвонае ўрочышча. І нават на нямецкай карце Мінская яна адзначаецца чырвоная. Чырвонае ўрочышча, оно пачалося называцца ў савецкі час. А по-моему, ёсць. Я До бачу. войны называлось Чырвонае ўрочышча. Чаму? Да, У меня так я нашел говорю. документ, расстрельный список. 39-38 года. Чырвонае ўрочышча. Вот. Потым, значит, это было в моем детстве. Ну, как не детстве, подлеток уже был, годов 18-20. Хлопец какой-то встречается, мужик, в робе такой, зэковской, ну, уже отсидел. Кажа, а где тут Красное урочище? Я кажу, давно уже нема назвы такой. Уживалась назва до 60-х годов, Красное урочище. И паштоўкі писали, Красное урочище, адрес. Да. Было такое. Вот так что это топонимы этой, и он изменил архиерейский, это самое. Вот. И он уживался, я думаю, надо его вернуть. Вернем. Вернуть надо, да, конечно. І, конечно, это все залежыць ад таго, як это будзе разрэкламіравана, потому что это вельмі асобны раён, потому что я памятаю этот автозавод, там все ведалі друг друга в лицо. Проходит 15-20 гадоў, и уже на твары всех памятаеш. Ну, конечно, был район Петр хулиганский. Александрович, Морду не раз сепаратизм отрывал. разводите. Морду не раз атрымліваў, я даваў морду. Ну, што зробіш? Раён такі быў, выраслі такія. Хороший район был. Ну, і там, дарэчы, от, тыя вайскоўцы, які кватравалі, там, по-моему, іх палігон быў у Трасцянцы, у Малым Трасцянцы, там, дзе свалка, там, дзе потым у годы вайны расстрэлы вяліся, урочышча Благоўшчына, вот там быў артылерыйскі палігон тады. Якраз там быў артылерыйскі і для механізаванай тэхнікі. І от якраз вайскоўцы, які кватравалі там да вайны, вот 39-й, 40-й, 41-й год, яны палігон быў там, туды ездзілі. Ну, якраз адзін напрамак ШШ. І, да, замчище Чижовки, есть такое место. Да, замчище Замчище. есть. И, между прочим, там вот там, где Чижовка, левый берег реки к автозаводу, оно называлось Липки. И там было стрельбище. Стрельбище этих было вокруг Минска много, там стреляли хорошо. Вот. Ну, вы поняли, да? Вот. Ну, там много было стрельбища там. И вокол войсковой этой частки. И там вот чыгуначная линия, что была ранее, она зараз знішчана, шла с автозавода чыгуначная линия праз паўночны поселок. Ну, зараз мы убрали ее, линию. Ну, поставляли там технику по чыгунке. Я думаю, что, может, чыгунка была и до войны. Хотя у меня есть фотоздымок 44-го, 43-го года, карта. И там домы вот эти адзначаны, но что-то чыгуначной линии не бачу. Ну, максимум после войны это зрабілі. Справа в том, что подъездные шляхи спочатку будовали от прадпрыемства, а потом их разбирали. Да, разбирали. Вот и разобрали для Олега Кочевого, так само, который, как он там, мотовелозавода. Мотовелозавода, да. Была чыгуначная линия, разобрали ее. Вот там так само было. А еще чыгуначная линия с автозавода вела на транспорт, перевозил это Шабаны и на кольцевую дорогу. Да, там промысловый район, как будовали его. Да, было. Вот. Так мы писали по истории белорусской чыгунки. Вот как раз про эти подъездные шляхи я там писал. Да, до речи, вот такой вазон таки заховался в одном доме, номер 2. А все остальные были разборны. На жаль, и вазоны разрушили все. Час меняется, может. Ну, это як бы, пачуццё часу. Вот так, калі, вот, як вы говорите, вазоны і ўсе элементы, яны таксама сведчаць. І зразумела, што калі можна оставить, трэба оставлять для человеческой памяти. Вот, вам гэта ж прыемна бачыць. І другім таксама. Ведаеце, я вам скажу, что раней как-то на архитектуру уделяли много уваги, даже при сталинском часе, як кажуць. Потому что будынкі стараліся зрабіць прэзентатыўнымі. Напрыклад, я был у кватэры Вячоркі. Не Вячоркі, а это супраць галоўнага паштамту, там вниз улицы, где як она? А? Берцена. Не Берцена, а около Свердлова. вниз. Берцена. Вниз, Володарка. Оно идет. Не Володарка, а самое Динамо. Динамо. А, к Динамо? Да, это улица. Кирова? Живой не ведаю. Так было квартира, каже, вот мой тесть атрымаў, акадэмік, кватэру. 4 пакоі, так мы з ім падзяліліся, палову пакою мне, палову яму. Ну, вздолж праспекта такія кватэры ёсць. Они і зараз захаваліся. Самага вечера, вот это Ліцвінка, о, Ліцвінка вспомнил. Ліцвінка вспомнил. Ліцвінка. Зрозуміло. Добре, дякую. Які ще питання будуть? Давайте питання. Нема. Нема що. Дякую за доклад. Будемо чекати публікації. Ось. Ну, але ви як говорили, що от доми будувалися для воєнних, а це жилье, так? То у нас наступний доклад зв'язаний так само з жильовою господаркою. От Тетяна Владимировна Петюкевич нам розкаже у докладі «Коменданта не видать. Жилищное хозяйство города Минска в письменных обращениях граждан 1921-1928 годах». Пожалуйста. Добрый день. Сегодня я попробую рассказать про жилищное хозяйство Минска в период НЭПа на примере письменных обращений граждан, а именно на примере жалоб. Сегодня уже звучала мысль, что такие виды документов, как жалобы, прошения, ходатайства, можно рассматривать не как документы делопроизводства, а как эго-документы. Я могу согласиться с этой мыслью, поскольку целью человека, писавшего, например, жалобу или прошение, было донести до адресата собственное понимание реальности и тем самым добиться удовлетворения своей просьбы. В своем докладе я буду использовать понятие жалобы и заявления как синонимы, поскольку часть просителей квалифицировали то, что они просили, как заявление. Можно сказать, что характерной чертой данного вида документов является возможность проследить результат обращения. И такого рода документы позволяют изучить проблему как бы снизу, тем самым, например, выявив болевые точки, то есть на что люди жаловались, какие были проблемы, в частности, в сфере жилищного хозяйства. Изученные жалобы я разделила на три группы по критерию адресата. В первую группу я отнесла заявления, которые подавались в городской исполнительный комитет или городскую милицию. Их авторами чаще всего были владельцы домов и главы домовых комитетов, а темой невнесение или несвоевременное внесение квартирантами квартплаты или иных платежей на содержание дома. Например, в октябре 1921 года председатель домового комитета домовладения по улице Преображенской, 34 направил в Мингорисполком жалобу на квартиранта Слободского. По словам заявителя, квартирант за все время существования советской власти не платил ни квартирной платы, ни расходов на содержание дома. Стоит отметить, что значительная часть жалобы посвящена описанию поведения неплательщика. Я процитирую. Жалобщик пишет, что квартирант игнорирует домком, не считается, не выполняет своего гражданского долга перед домкомом, воображает, что живет в особняке, никто его не должен, не смеет побеспокоить, и обругал последними словами. Излагая свою просьбу, заявитель пишет, что он хотел бы не только того, чтобы квартирант возместил причитающуюся сумму, но и хотел бы принудить его к порядку, жить не только для себя, но и для общества. И у меня создается впечатление, и это не единичный случай, что для жалобщиков важной и, возможно, не столько важной была не только материальная сторона вопроса, но и моральная. Для того, чтобы склонить адресат на свою сторону, заявители часто акцентировали внимание на тяжести своего материального положения. В сентябре 2021 года в заявлении, адресованном Минской городской милиции, минчанка Архипенко жаловалась на отсутствие платежей со стороны своего квартиранта. Свое материальное положение женщина описывала как «вдова, имею детей, которых нужно прокормить, одеть, так что я не имею средств к жизни, все продаю». И дополнительно то, что она вдова, женщина акцентировала в графе заявления «от кого», то есть перед фамилией она приписала слово «вдова». На такие заявления обычно накладывались резолюции вызвать или выяснить и произвести дознание, то есть окончательное решение принималось по делу не сразу. Во вторую группу я отнесла жалобы, рассмотрением которых занимался Народный комиссариат финансов БССР и его местные представительства. И данные жалобы, они касались налогообложения, были жалобы, например, на неправильное начисление налога или ошибочное его повторное взыскание. Так, в мае 2023 года минчанка Слиусберг направила заявление финансовому инспектору второго района Минска. Ее дом был обложен налогом на строение, в то время как домовладение уже было муниципализировано и фактически ей не принадлежало. Налоговым управлением взыскание было аннулировано и допричислено дополнительной статьей на Минский коммунальный отдел, к которому и принадлежал уже данный дом. В июле 2025 года в Наркомфин была направлена жалоба жителя Минска Кренделя, который жаловался на неправильным обложением целевым налогом для содействия кооперативному строительству рабочих жилищ. Заявитель настаивал на уменьшении этого налога, так как Часть жилплощади в его доме занимала семья Слуцкер. Налоговое управление отклонило данную жалобу со ссылкой на родственные связи жалобщика и данной семьи. Данная семья являлась матерью и братом жены заявителя и по факту состояли на его иждивении. В третью группу я отнесла такую специфическую форму жалоб, как письма в периодическую печать. Такие обращения писались с целью привлечь внимание к проблеме и решить ее путем придания огласки. Об остроте и актуальности жилищного вопроса свидетельствовал тот факт, что, например, в такой крупной газете, как «Звезда», существовали сразу две колонки, посвященные жилищным вопросам. Это «Дела квартирные» и «Квартирный непорядок». Темами для заметок в газету было неправильное взимание платы за квартиру, отсутствие ремонтов, некомпетентное поведение владельцев домов и правление жилтовариществ. Так, в августе 2023 года жильцы дома по улице Свердловская, 38 в Минске жаловались на заведующего домом, который с жильцами не стесняется, кричит на них, ругает вовсю. Плату за коммунальные услуги данный человек формировал по своему усмотрению. Однажды, когда по общему счету заведующий домами ошибся на 5 рублей в свою пользу и собрание жильцов ему на это указало, зав домами послал это собрание к чертовой матери. Жильцы коммунального дома по улице Интернациональной, 30 в июне 2024 года подали заявление на ремонт печей и дверных рам в коридоре. Коммунальный отдел прислал техника для оценки предстоящих работ, и на этом ремонтные работы остановились. Уже месяц в коммунальном отделе жильцам отвечали, что наряд дали, но ввиду ухода заведующего домами это дело задерживается. Сказать, насколько эффективной была печать жалоб в газетах, сложно, поскольку в абсолютном большинстве случаев мы не знаем, чем закончилось дело. Однако я нашла, по крайней мере, одно исключение. Так, в «Звезде» от 7 октября 2023 года была напечатана жалоба на заведующего домами по улице Первомайской, что в домовладениях текут крыши, трубы не очищаются, водопровод засорен, а дом номер 6 однажды чуть не сгорел. И чуть более спустя недели в газете размещается заметка «Газета помогла». После публикации жалобы были прочищены дымовые трубы и водопровод, а пожарная команда провела осмотр дома. Таким образом, если резюмировать, можно сказать, что письменные жалобы граждан позволяют глубже проанализировать проблемы, которые волновали городское население в области жилищного хозяйства. И основными этими проблемами была оплата жилья и коммунальных услуг, причем жалобы поступали с двух сторон, как со стороны владельцев домов на то, что квартиранты не платят, так и со стороны квартирантов, что владельцы неправильно формируют плату. Также жаловались на налогообложение и несвоевременное проведение ремонтов. Ну, думаю, в настоящее время мало что изменилось. Спасибо за внимание. Дякую за доклад. Які будуть питання? Что? Да. Включите микрофон. А скажите, ласка, вот, як вы говорите, обращения и жалобы, а насколько эффективное реагирование на эти жалобы, насколько, можно сказать, вот, насколько они удовлетворялись? Жалобы были справедливые или не всегда? Ну, сказать сейчас, насколько они были справедливы, тяжело, поскольку, мне кажется, заявители где-то могли приукрашивать свое положение, его там трагичность, чтобы, понятное дело, склонить инстанцию, в которую они пишут, на свою сторону. Я бы сказала, что, наверное, наибольшее количество конечных решений я встречала по вопросам, связанным с налогообложением, то есть там это решалось довольно быстро. А вот конкретно там, когда кто-то не заплатил или кто-то неправильно формирует там коммунальные платежи, вот эти вопросы, мне кажется, они превращались в такую бумажную волокиту. Спасибо. Еще хотел уточнить, а взимание коммунальных платежей была какая-то в то время специальная служба, функционировала? Типа нашего ЖКХ, страшной такой организации. В коммунальных домах этим занимались заведующими домами. Как правило, заведующий, он был сразу несколько домовладений, и вообще размер квартплаты, он регламентировался постановлениями свыше, однако они не всегда соблюдались на местах, а уже квартплату в частных домах, если, допустим, кто-то снимал квартиру у частного домовладельца, то она уже оплачивалась ему непосредственно. Ясно. И еще такой вопрос. Фигурирует ли в документах, ну, в этих службах коммунальных специалисты, которые могли, например, там, отремонтировать что-то, и, может, сохранилось там что-то по поводу, вот, какую они зарплату получали или что-нибудь такое есть? Ну, вот то, что мне приходит на ум, я где-то встречала, ну так, между делом, типа вот техник пришел и осмотрел. Насчет того, сколько им платили, я думаю, нужно смотреть штаты коммунальных отделов, и да, я думаю, там есть ведомости на начисление заработной платы. Спасибо. То есть Афоня был? И скажи, пожалуйста, вот если злостных неплательщиков были факты, выселяли в то время? Если не ошибаюсь, были постановления в 2024-2027 году, да, если была неоплата, там, получается, был целый список, что нужно было сделать, чтобы тебя выселили, и, да, невнесение платежей, по-моему, на протяжении 3 месяцев могло стать поводом для выселения. Спасибо. Скажите, еще вопросы есть? Вопросов нет. Спасибо за доклад. Будем ждать вашей публикации. Так, и еще осталось 2 доклада. И следующий доклад Владимира Юрьевича Монзуля «Новые многоквартирные дома города Минска в 1645-53 годах. Восприятие современников по материалах Национального архива Республики Беларусь в периодической печати». Пожалуйста. Да. Значит, ну, после Великой Отечественной войны, как известно, в Минске велось очень активное гражданское строительство. Было построено огромное количество домов и по индивидуальным проектам, и по типовым проектам, которые, в принципе, сформировали архитектурный облик центра столицы Беларуси, да, и, в принципе, всего Минска. А несколько менее торжественной, но все же целостной по сравнению, скажем, с центральными улицами является застройка поселков автомобильного завода, которого сегодня уже вспоминали, тракторного, подшипникового, велосипедного заводов, целого ряда кварталов в центральной части города, ну и отдельные здания в некоторых других районах столицы. Восстановление города Минска и других пострадавших в годы войны городов СССР имело не только социально-экономическое, но и политическое значение. Оно в том числе демонстрировало преимущества социалистического строя и возможности СССР. Попытка построить идеальный социалистический город в соответствии с эстетическими установками советского руководства стала инструментом пропаганды, показательной демонстрацией эффективности советского строя. В известной степени огромное внимание к архитектуре и строительству было запрограммировано сущностью СССР, государства, целью которого было строительство коммунизма. Соответственно, строительство новых величественных зданий становилось своеобразной практической реализацией построения нового общества. Естественно, что этот фасад должен был отвечать и повышенным эстетическим качествам. Мне хотелось бы на материале архивных документов и периодической печати выяснить основные черты восприятия новых жилых зданий, главных результатов масштабного строительства, самими горожанами. Архивные материалы представлены главным образом материалами проверок и обследований жилищно-бытового хозяйства города Минска, письмами граждан в ЦК Компартии Беларуси и Совет министров БССР. Немало интересных сведений удалось подчеркнуть в группе источников, которые почти не вводились в научный оборот. Это стенограммы партийных конференций города Минска и городских районов столицы. Периодическая печать представлена двумя газетами, которые в отсутствии единой городской газеты частично выполняли роль местных изданий. Это многотиражки «Автозаводец» и «Трактор». Вот. Ну, в целом нужно сказать, что восприятие новых многоквартирных жилых домов города Минска состоит из двух основных компонентов: внешней, то есть эстетической составляющей, и внутреннего, коммунально-бытового компонента. Новые здания и целые районы застройки отражали представление 40-х годов об идеальном социалистическом городе. Например, председатель Совета министров БССР Пантелеймон Пономаренко, который приложил огромные усилия к тому, чтобы планы архитекторов были реализованы, он в 1948 году на городской партийной конференции сказал: «Мы должны построить такой город, в котором не будет трущоб Нью-Йорка и Лондона, а будут великолепные жилые здания, прекрасное обеспечение транспортом, великолепные театры, улицы, сады, парки. Все, что необходимо для того, чтобы социалистический человек жил, как ему полагается жить». Вот какое содержание мы вкладываем в понятие красоты города, и за красоту такого города мы должны бороться. Вот. Такая вот была установка из уст, ну, фактически первого человека в БССР. К сожалению, в последние десятилетия целостность построенных в этот период ансамблей уже нарушена уплотнением, сносом некоторых кварталов с последующей застройкой типовыми многоэтажными домами. Уплотняются поселки тракторного завода, мотовелозавода, район станции метро Грушевка. Почти ничего не осталось от застройки между улицами Тимирязева и Победителей. Вот. Ну, в целом, я бы хотел начать с анализа, скажем так, восприятия эстетической стороны застройки. Ну, в целом, нужно сказать, что развернутые отзывы о новой минской архитектуре, они обычно привязаны к выступлениям на общественно-политическую тематику. Практически все они носят положительный характер. Единственный известный мне негативный отзыв о новой минской архитектуре, который мне удалось найти в этих источниках, он принадлежит чиновнице, и его можно считать одним из первых голосов против излишеств в архитектуре. Но он был еще до запуска соответствующей кампании союзным руководством. Позволю его себе процитировать. Это в 1953 году председатель Ленинского райисполкома поделилась мнением таким вот. «Сейчас строят дворец культуры профсоюзов. Не поймешь, то ли это кафедральный собор, не то духовное учреждение. Вот эти цацки наверху, которые созданы нашими архитекторами, они не украшают, а портят здание». Но в целом, как я говорил, абсолютное большинство отзывов о минской архитектуре носило положительный характер. Переезд в новые дома также воспринимался положительно. Впрочем, озвучиваемые позитивные черты обычно касались бытовых удобств. Ну, например, Михаил Слюньков, кто еще, Максим Танк, они оставили позитивные отзывы о том, как их переселили где-то в 1952-1953 году в один из новых домов на Советской улице, сейчас на проспект Независимости. Вот. По этим характеристикам можно составить некоторое впечатление, в том числе о разнице между новым местом жительства и предыдущим. Вот, например, Михаил Слюньков вообще писал, что квартира неплохая, из 4 комнат, с отдельной кухней и прочими удобствами. Одним словом, квартирные условия мы теперь в 10 раз лучше прежних. Впрочем, отзывы крупных писателей, конечно, не вполне репрезентативны для города в целом, поскольку благодаря своему высокому статусу они получали отдельные квартиры, в то время как большинство минчан могли рассчитывать лишь на комнату для семьи после ожидания, ну, в коммуналке. Впрочем, на окраинах города архитектура также была предметом гордости. Изображения новостроек в заводских поселках регулярно появлялись на страницах газет, а также в кинохрониках. Текстовые отзывы обычно появлялись в связи с различными политическими кампаниями. В частности, агитаторы на тракторном заводе указывали на архитектуру улиц Олега Кошевого, как, например, заботы партии о народе, подчеркивали ее величественность. В этом случае архитектура новых зданий прямо использовалась в политических целях. Вот. Таким образом, в отношении признания достоинств эстетики архитектуры отдельных зданий наблюдался известный консенсус. Однако существовало огромное количество нареканий в отношении качества строительства и различных бытовых проблем в эксплуатации нового жилья. Прежде всего, строители не всегда строго следовали проектам, иногда даже смещали окна относительно проектных осей, то есть на разных этажах окна были немножко в разных местах. При приемке одного из домов в поселке тракторного завода вообще обнаружилось, что забыли построить угловой эркер одного из домов. То есть по проекту он там планировался, но его в итоге не построили. Ну вот каким-то образом забыли. Строители, конечно, оправдывались тем, что утвержденные проекты их постоянно пересматривают в процессе строительства. Это тоже было связано в том числе с тем, что изначальные проекты были, может быть, немножко сырыми, и в процессе их там уже дорабатывали. Вот. Но настоящей бедой новых минских домов, а вместе с ними и минчан, стало низкое качество строительства и обилие строительных дефектов, включая очень серьезные. Жильцы новостроек практически всегда бомбардировали газеты жалобами на недоделки, активно высказывали недовольство на профсоюзных собраниях, партийных всяких совещаниях и так далее. В недавно построенных домах протекали крыши, месяцами не подключали водопровод и канализацию, очень плохо было с отоплением и так далее. В 1947-1948 годах очень большой процент новых жилых домов в рабочих поселках автозавода сдавался в эксплуатацию с большими недоделками. С крыш срывало крышу, сильно проседал пол. Из-за неправильных дымоходов дымили печи, протекали водопроводные и канализационные трубы. Эти жалобы, подчеркну, не единичные. Практически, ну, не то чтобы практически в каждом доме такое было, но, скажем так, заводские эти многотиражки, автозаводец и трактор, они чуть ли не в каждом номере делились вот такой очередной историей о том, что в новых домах, подчеркну, что какие-то наблюдаются серьезные проблемы. Вот. Ну, понятно, что подобные жалобы, ну, подобные проблемы изрядно портили минчанам впечатление от внешнего вида жилых домов. Очень много проблем доставляло низкое качество стройматериалов. Несмотря на то, что в Минске было несколько кирпичных заводов, строители критиковали их всю продукцию за низкое качество. Начальник Главного управления по восстановлению города Минска Петр Котоводов восклицал даже: «Заявляю прямо, что кирпич второго и третьего заводов, хоть они и перевыполняют план, это сплошной брак». Вот. Ну, ссылались на то, что сырье уже самое лучшее исчерпалось и уже берется глина, ну, более низкого качества. Использовали в строительстве сырые доски для изготовления полов и перекрытий, которые, ну, в процессе уже высыхали, деформировались. Плюс очень часто распространялся грибок и плесень. Даже в центре города такое наблюдалось. Например, в трех секциях одного дома на улице Карла Маркса сделали полы из сырых досок над влажной засыпкой междуэтажных перекрытий. Естественно, возник грибок, и пришлось все это перекладывать заново. Случалось, доходило до того, что чуть ли не на следующий год после сдачи дома в эксплуатацию приходилось делать капитальный ремонт. Такие случаи тоже были не единичными. И главная инспекция Госархстройнадзора в 1951 году констатировала: все строительные организации без исключения допускают в строительные конструкции некондиционный кирпич или лесоматериалы с повышенной влажностью. Вот. Ну, естественно, экономили цемент, скажем так, продавая его на сторону, потому что был острый дефицит стройматериалов, а индивидуальное жилищное строительство, оно, ну, не могло полагаться на рыночные фонды стройматериалов. Вот. Естественно, это отражалось на сохранении тепла в помещениях, влажности, что в итоге отражалось на качестве жизни минчан в новых домах. И, конечно же, были жалобы и вот на такие проблемы. Эти недоделки создают массу трудностей и неудобств для жильцов и приводят к быстрому разрушению жилого фонда, жаловались на одной из партийных конференций. Вот. Вот, кстати говоря, в Ворошиловском районе сдали в эксплуатацию два 16-квартирных дома в 1952 году, но уже через месяц уже появилась плесень, полы покрылись грибком. Вот. На Центральном проспекте имени Сталина также выявлялось множество недоделок, и вот капитальный ремонт действительно уже в начале 50-х годов чуть ли не везде происходил. Архитектор Александр Воинов, которому Минск обязан множеством зданий, тоже смотрел на вот эту ситуацию, ну, достаточно критически относился к тому, что его проекты, в том числе, они, скажем так, строят не очень удачно. Вот. И архитектор также знал о том, что окраины города еще более проблемные с точки зрения качества строительства, чем центральная часть. Вот. Например, зимой 1948-1949 года жильцы сравнительно элитного дома номер 183 по улице Советской, сейчас это Независимости 43, там проживало в том числе несколько людей уровня заместителя министра, то есть весьма солидные люди, они жаловались, что температура в квартирах значительно ниже нормальной. В целом отопление было одной из самых больших проблем всегда в новых домах, потому что как раз в этот период происходил переход от печного отопления к центральному отоплению, от котельных, а затем и от ТЭЦ. Ну, скажем так, строители совсем еще не понимали, как с этим работать, и, скажем, на тракторном заводе трубу, которую магистральную для горячей воды, ее залили, полагалось залить нефтебитумом снаружи, чтобы ее изолировать, но строители залили нефтебитум внутрь. Естественно, она вся засорилась, и в результате всю зиму весь поселок тракторного завода, который дома успели подключить к этой системе, пришлось срочно устанавливать свечи-времянки, и в целом температура была очень низкой. Вот. Ну, также было холодно из-за неудачного расположения батарей, а верхние этажи регулярно страдали из-за невысокого давления в системе отопления. Вот. Ну, что касается благоустройства домов, то тут также все было очень тяжело. Вот на одной из партийных конференций констатировали: у нас большое несчастье в Минске, что мы делаем внешне иногда очень красиво и хорошо, но внутри квартала разгром страшный. Это, между прочим, констатировали депутаты Минского городского совета. Очень тяжелым было положение в поселке тракторного завода, во дворах которого, ну, судя по тому текстовым описаниям, которые я читал, как будто совершенно не было никакого благоустройства. Обычно там высаживали кустарники и деревья, но местные жители разводили коз, которых, естественно, там не сильно привязывали, и козы, в принципе, все, что высаживалось, оно потом, они довольно быстро все это съедали. Вот. На это тоже жаловались в заводские газеты. В отношении дворового благоустройства минчан больше всего, на самом деле, волновала проблема нехватки сараев для хранения дров и овощей. Они как бы считалось, что Ну, когда было печное отопление, то нужен был большой запас топлива, плюс отдельно какой-то погреб для хранения достаточно больших объемов овощей, картофеля, потому что холодильников практически не было до середины 50-х годов. Очень часто строили сараи самостоятельно, хотя местные власти не приветствовали этот самострой, мотивируя его тем, что он портит внешний вид жилых районов. Вот я называл уже этот элитный жилой дом независимости 43, нынешний адрес. Во дворе вот этого дома также построили самовольно сараи, но в итоге их снесли, разбили цветники, оборудовали детскую площадку и построили капитальный сарай, но всего на 112 отделений, чего не хватило всем жителям. И часть жильцов все равно жаловалась, потому что в сарае из-за нестабильной температуры было невозможно хранить картофель, то есть он там зимой замерзал. Вот. Они жаловались, что продовольствие приходилось хранить в коридорах и ванных комнатах квартиры. В результате названных проблем многие минчане сталкивались с неудовлетворительным качеством нового жилья, как в центре города, так и на окраинах. Люди могли ожидать исправления даже очевидных дефектов годами, а самостоятельная доводка квартир и комнат жильцами затруднялась дефицитом стройматериалов. При всех проблемах при этом с жильем даже некачественно построенные дома заселялись немедленно, а иногда даже досрочно, до приемки в эксплуатацию. Доходило до того, что, например, работники поселка Белозавода, они чуть ли не с боем прорвали вооруженную охрану и бросали свои вещи в закрытый дом, там через окна как-то заселились самостоятельно. Боялись в основном из-за того, что якобы ходило очень много слухов, что какие-то посторонние люди получают новые дома, а рабочие остаются без квартир. Вот. Ну, жаловались, кстати говоря, даже народные наши писатели. Хотя, казалось бы, жили в самом центре, в самых лучших домах. Тем не менее, вот этот дом номер 12 по проспекту имени Сталина был введен в эксплуатацию с неработающим лифтом, и немолодому Кондрату Крапиве и его жене было уже не просто подняться на пятый этаж, где они жили. На шестой этаж, где жила председатель Ленинского райисполкома, практически было сложно с водой, потому что давление в системе было достаточно низким и было тяжело. Плюс, опять-таки, там не было лифта, и носить дрова наверх было также тяжело. Вот. Жалобы горожан обычно носят частный характер указания на проблемы в отдельно взятых домах. Впрочем, если суммировать жалобы горожан в партийные советские органы, а также письма и в газеты, то налицо достаточно тяжелая ситуация, практически сплошной охват города, то есть очень большой процент новостроек имел серьезные дефекты, с которыми приходилось сталкиваться горожан. Ну и, конечно, сложно сказать, как повлияло на минчан столкновение вот с этим противоречием между красивыми фасадами и неказистым внутренним убранством. Но в целом эта тема, конечно, выходит далеко за рамки моего обзора. Вот. Тем не менее, можно уверенно сказать, что проявившиеся в быту строительные недоделки смазывали впечатление от новой архитектуры. Они создавали проблемы в повседневной жизни, что перекрывало эстетическое удовлетворение от внешнего вида новых зданий. Вот. Ну и в целом проблема вот этого противоречия между тем, что рисовали средства массовой информации, и тем, что люди наблюдали в реальности, оно уже к началу 50-х годов оно начало фиксироваться, в том числе и в жалобах. Например, вот в конце 40-х годов практически нет никаких жалоб на, скажем так, перебои с электроэнергией, потому что люди понимали, что в целом положение тяжелое, но ситуация как-то налаживается. Но уже в начале 50-х годов, вот я позволю процитировать жалобу в ЦК Компартии Беларуси. Это работники автозавода молодежного городка, это район нынешней улицы Кабушкина. Они вот так вот уже немножко язвительно немножко написали. Мы считаем, что в наше время сидеть при лучине как-то несовместимо с теми большими стройками, которые воздвигаются вокруг нас. Вот. Они имели в виду, как я понимаю, активно развернувшееся в те годы строительство гидроэлектростанций в СССР. То есть их волновало, что где-то там строятся сверхмощные, самые мощные в мире электростанции, но им приходится сидеть при лучине. Вот. Вот. В заключение можно сказать еще, что, наверное, жители тех домов 40-х, 50-х годов, они, возможно, даже удивились бы, что сейчас, вот в настоящее время, вот их дома считаются, практически элитными в Сталинке, что якобы высокие потолки, толстые стены сейчас подразумеваются как плюс. Но для них, скажем так, такое восприятие, оно могло бы, их могло бы это удивить. Для них, наоборот, возможно, панельные дома, функционально более-менее как-то идентичные по своим качествам, для них, может быть, это даже было бы как-то более приемлемое, потому что основной запрос, как мне представляется, он все-таки был на функциональность, а не на эстетику. Эстетические качества архитектуры, они, конечно же, воспринимались позитивно, но немножко заслонялись многочисленными, практически повсеместными проблемами в повседневной жизни, которые доставлялись вот низким качеством строительства и другими проблемами. Вот. Спасибо за внимание. Вопросы? Дякую за доклад. Які будуть питання? У мяне будзе пытанне. Ну, як кажуць, кожная цыгана хвалюе свайго коня хвалюецца. Вот меня автозавод цікавіць. После войны я живу на автозаводе, все жыццё прожил. А там в основном было бараки и то есть двух- и трехпавярховыя дома. Только три четырехпавярховыя дома были, они и зараз есть. А в основном будаваліся двухпавярховыя. І вот мне цікава, ці не было скарг з боку тых, хто жыў у бараках, на тых, з того, што іх не пасялілі ў гэтыя дамы. Не сустракалось ли вам такое, не? Ну, скажем так, жалобы на несправедливое распределение жилья, они достаточно частые, но обычно их старались решать на местном уровне, то есть на уровне месткома автозавода, например, местного партийного комитета, поэтому до уровня руководства республики мало что доходило и документировалось, но тем не менее такое действительно существовало. Вот я не помню про автозавод, но на тракторном заводе одна жалобщица, она не удовлетворилась ответом, который ей дали на местах, она написала напрямую руководству республики. Вот эта жалоба, она и была рассмотрена, решена, действительно там выявились проблемы, и ее в итоге, там был документ, что ее действительно вселили вот в эту спорную комнату, которая ей изначально предлагалась, а затем, ну, по каким-то причинам ее вычеркнули из этого списка. Вот. Поэтому конкретно про автозавод я не готов вот так вот сходу сказать. Вот. На заводе имени Кирова, кажется, тоже там была ситуация, что целая квартира, вот, то есть несколько коммунальных, ну, несколько комнат, там, по-моему, тоже вот была такая ситуация, тоже дошли до руководства республики. Ну и на местном уровне вот эти местные районные конференции, где там тоже бывали всякие стахановцы, то есть люди такого, ну, обычные, скажем так, с некоторыми оговорками, они тоже озвучивали похожие проблемы, то есть можно говорить, что такая проблема была. И еще вот я вспоминаю, что были слухи достаточно распространенные, может, даже слухов было больше, чем реальных фактов, что какие-то на велосипедном заводе, что чуть ли не целый дом отдали каким-то посторонним людям, а вот рабочие ничего не получили. Вот. Но про автозавод, к сожалению, ничего так конкретного сказать не могу. Шкода. Тут яшчэ такое невялічкае пытанне. А якая на той час удзельная вага была вось гэтых кватэрных дамоў у агульнай колькасці жылля ў Менску? Так, что касается статистики. Ці вялікая удзельная вага? Есть такая у вас факты? Ну, я скажу так, что если считать по площади, то там была такая ситуация, что достаточно большой жилой фонд все-таки кое-как пережил войну. Его, конечно, приходилось почти всегда капитально ремонтировать. А что касается нового жилищного строительства, то допустим, вот по автозаводу это несколько тысяч квадратных метров в год. В принципе, небольшая цифра, то есть это буквально один подъезд многоквартирного дома современного. Но понятно, что если считать в двухэтажных небольших домиках, то это получается, что уже почти половина улицы. Что касается каких-то конкретных цифр, там ведь дело в том, что в общую статистику новой жилой площади попадали в том числе и, скажем так, ну, не многоквартирные дома. Вот, дома временного типа, ну, бараки новые, которые тоже активно строят. Тоже зачислялись в новые дома, да? Да, это на самом деле их, ну, было как минимум не меньше, скажем так. И они продолжали строиться даже в 1953 году. Там была очень большая проблема, что бараки 44-го, 45-го, 46-го годов их часто строили, ну, с нарушениями какими-то, лишь бы побыстрее. И к 53-му, скажем так, они уже фактически разваливаются. Но строить какие-то капитальные здания ресурсов нет. Поэтому вот Автопромстрой, это организация, которая строила автозавод, вот она в том числе в 1953 году уже говорила, что вот у нас несколько бараков невозможно эксплуатировать дальше, мы на их месте построим фактически, ну, новые бараки. Вот, вот так вот. Ну, тут в целом, конечно, по Минску, допустим, Сейчас попробую найти, может, у меня все-таки будет какая-то статистика. Не меньше, не более 20% они занимали из общего количества жилья. Не более 20%, потому что бараки сохранились еще фактически до начала 60-х годов. Да. Ну, на самом деле в Минске до сих пор остались несколько и деревянных домов, и вот одноэтажные, ну, каменные бараки, ну, да, такие уже бараки немножко улучшенного типа, они на улице Серова, там, по-моему, один из них вот до сих пор сохранился. Да, вот именно в заселенном виде. Да. А просто сохранились они, ну, так, некоторое количество в районе поселка Автозавода, там, ну, правда, уже не жилые. Вот. Там, где вот такие вот большие погорки, вот, идешь, поднимаешь руку вниз, там как раз... Я позапрошлом году, когда там был, ездил по делам. Ну вот Минский институт управления несколько таких вот бараков отремонтировал и размещает в них учебные... Да, там, где как раз институт управления был. Да. Вот. Все, спасибо. Владимир Владимирович, скажите, пожалуйста, а вот если говорить о восприятии современников, насколько мы можем доверять вот периодической печати, насколько она отражает объективно это восприятие? Скажем так, во-первых, эти жалобы согласуются с тем, что наблюдается в архивных документах, в то, что, ну, то, что пошло, скажем, уровнем выше. То есть некоторые люди писали в газету, а некоторые напрямую товарищу Сталину. Ну, естественно, из Москвы пересылали на уровень хотя бы ЦК Компартии Беларуси, и там уже на месте разбирались. То есть, в принципе, содержание примерно одинаковое. Единственное, что действительно в газетах жалобы проходили литературную обработку, порой весьма серьезную, потому что реальные жалобы, которые сохранились в архиве, они зачастую полуграмотные, там есть, скажем так, излишние подробности, которые не для печати, скажем так. Вот. Но в целом по содержанию, скажем так, они, в принципе, соответствуют. И, что самое важное, они согласуются с, как бы это сказать, с данными объективных наблюдений, то есть изучение жилищно-бытовых условий населения. То есть, в принципе, даже эти общие осмотры, они признают существование проблем, а жалобы, они просто очень хорошо конкретизируют их, добавляют вот действительно вот этот элемент, скажем так, отношения самих людей вот к этим проблемам. Вот. То есть, в принципе, я считаю, что они вполне, ну, аутентичны, они соответствуют действительности, отражают реальное положение вещей. И очень мало, насколько я могу вспомнить, каких-то результатов проверок, по результатам которых выявлялось, будто что-то, ну, не соответствует действительности. Как правило, все подтверждалось. Вот. Спасибо. Еще вопросы будут? Спасибо за доклад. Тоже будем ждать вашей публикации. И у нас остался один доклад. Перед докладом хотелось бы Валентина Генриховича повіншувати його сьогоднішнім днем народження. Ось, так що здоров'я. Чому стакани стоять? Працовних подвигів, так, і жадання працювати. Апошні доклад на нашому посядженні секції Валентина Генриховича Масца. Ён нам розкаже про певні аспекти розвиття транспортної інфраструктури Мінська у 1650-1980-х годах. Калі ласка, Валентин Генрихович. Так как эта тема вельмі обширная, так, а часу немного, то основные моменты я расскажу. Валентин Генрихович, вы можете говорить, пока не придут іншие секции. Але я уже стомился. Так ось, некалькімі такими штрыхамі постараюся асноўныя моманты распавесці. Неабходна адзначыць, што ось якраз заходзіць з тэмай нашай секцыі, што прастора Мінска, так, то сапраўды пашырэнне адміністрацыйна-тэрытарыяльных межаў Мінска, павелічэнне колькасці насельніцтва выклікала і інтэнсіўную развіццё транспартнай інфраструктуры. Абумоўлена это было ў першую чаргу з урбанізацыяй і будаўніцтвам, потым, ну, літаратура замацавалася назва рабочых такіх мікрараёнаў, дзе будавалі аўтамабільны завод, трактарны завод, падшыпнікавы завод. Ось, дзякуючы таму, што тут ось, будаваліся новыя прадпрыемствы, то тут была патрэба якраз у некалькіх відах транспартных шляхоў і транспартнай інфраструктуры. Па-першае, Прадукцыю тых жа самых заводаў трактарнага, аўтамабільнага, мотавелазавода і іншых неабходна было неяк адвозіць. Сваім жа ходам машыну ці трактар, веласіпед вялікай колькасці не пагоніш да спажыўца. Таму будаваліся адразу з узвядзеннем вось аўтамабільнага і трактарнай, мотавелазавода пад'язныя шляхі. Гэтыя пад'язныя шляхі доўгі час былі падначаленыя дзесьці да сярэдзіны 70-х гадоў непасрэдна самім прадпрыемствам, а потым вось пасля сярэдзіны 70-х гадоў яны перадаваліся ў веданне, распараджэння беларускай чыгункі. Але зноў жа былі перададзены на непрацяглы час і ў пачатку 60-х гадоў зноў вярнулі прадпрыемства. Вот такое вот цікавае назіранне. Кнігу пісалі па гісторыі бродскай чыгункі, заўважыў. Далей. Другая праблема, это якая была, это павелічэнне колькасці насельніцтва. Для прыкладу, калі на 1 жніўня, на момант вот пачатку перыяда, якую асвяшчаю, у Мінску колькасць насельніцтва складала прыкладна 273 600 чалавек, то па перапісу 1989 года гэтая колькасць дасягнула 1 мільён 607 тысяч. Вырасла больш, чым у 5 разоў. І, безумоўна, людзям трэба было, ну, не ўсе жылі вот у тых жа, на тым жа месцы, дзе працавалі, тым мікрараёне, многім даводзілася перамяшчацца з аднаго раёна на другі. І, безумоўна, трэба было вось, ну, з з'яўленнем такіх раёнаў, як захад, Курасоўшчына, паўднёвы захад, усход, а потым у 80-е гады Малінаўка, Кунцаўшчына, Уручча. Это спальныя раёны, і людзі з гэтых спальных раёнаў ездзілі на працу ў іншыя раёны, то тут трэба было в аўтобусы, якія вось былі, і трамваі да пачатку 50-х гадоў, яны з цягам часу ўжо не маглі справіцца з гэтым узрастаючым пасажырапатокам. І вось, як, першае, што з'явілася новы від транспарта, у 50-м годзе вось, была прынята пастанова дакладней 17 лістапада 49 года пра будаўніцтва тралейбуса ў горадзе Мінску ў 50-м годзе. Справа ў тым, што аднаўленне горада, горадабудаўніцтва ішло ў ногу з пашырэннем транспартнай інфраструктуры. Так, у гэтай пастанове азначалася: ў сувязі з заканчэннем асноўных работ па рэканструкцыі першай чаргі Савецкай вуліцы і улічваючы, што з пераносам трамвайнай лініі з Савецкай вуліцы цэнтральная частка горада пазбавілася транспартных сродкаў для масавай перавозкі пасажыраў, а, як вядома, аўтобусаў пасля вайны, пакуль не пачалі пастаўляцца саюза, аднаўляцца там прадпрыемствы, было вельмі і вельмі мала. Таму вось асноўным сродкам вот першы пасляваенныя 5 гадоў быў трамвай. І таму быў абавязаны Мінскі гарадскі савет дэпутата працоўных пачаць падрыхтоўчыя работы па будаўніцтву ў 50-м годзе першай чаргі тралейбуса ў горадзе Мінску па маршруту пасажырскі вакзал. Была такая вось вуліца 17, вуліца 11 ліпеня, гэта дата вызвалення вось у 20-м годзе Мінска ад палякаў. А далей маршрут пролягаў па вуліцы Свярдлова, выходзіў на Савецкую вуліцу, Пралетарскую вуліцу і павінен быў дайсці да опернага тэатра. Так? Але на практыцы вось пражэкты былі такія, але зноў жа не ўдалося это задумку рэалізаваць у 50-м годзе, і ў 52-м годзе маршрут вось пролягаў ад вакзала па вуліцы Савецкай, і яна дайшла тады да тагачаснай круглай плошчы, цяпер гэта плошча Перамогі. Трамвай дайшоў у 52-м годзе. Акрамя таго, для вось, ну, в далейшым адбывалася добраўпарадкаванне, зноў жа з ростам колькасці насельніцтва, вельмі такая цікавая рэч, у 74-м годзе аўтакамбінатам таксаматорнага транспарту з мэтай паляпшэння перавозкі пасажыраў з цэнтра горада ў жылыя спальныя раёны, як правіла, былі ўведзены некалькі, а менавіта 7. маршрутных таксі. Дарэчы, цяпер, калі хто на Камароўку ездзіць, я, напрыклад, як езжу, так бачу, што стаіць это маршрутнае таксі, і яно ідзе ад, там называлася это плошча Веры Хорошай, вось, адзін маршрут першы ішоў да вуліцы Жудро, другі маршрутнае таксі ішло ў Красоўшчыну, трэцяе ў Ландара, чацвёртае ў Чыжоўку, а ў выходныя дні нават ну, вот, курсіраваў далей яшчэ да могілак вот, у Чыжоўцы, якія былі. Цяпер, напэўна, не захаваліся ўжо ў Чыжоўцы могілкі, хто ведае. Пяты маршрут да вуліцы Адоеўскага, шосты на паўночныя могілкі і сёмы да вуліцы Сярова. Вось гэты такія маршрутныя таксі ўжо пачалі курсіраваць. Безумоўна, далейшы рост, а ў 72 годзе Мінск стаў горадам-мільённікам, і таму вось, у 77 годзе прымаецца спецыяльная вось пастанова аб узвядзенні будаўніцтве метро. А менавіта вось зараз дазволю сабе зачытаць вот вытрымкі з гэтай пастановы. Пастанова 11 сакавіка 1977 года ЦК КПБ Совет министров БССР. У мэтах арганізацыі будаўніцтва метрапалітэну ў горадзе Мінску Цэнтральны камітэт і Совет министров з задавальненнем вызначаюць, што рашэннем ЦК КПСС і Совета министров СССР аб будаўніцтве ў горадзе Мінску метрапалітэна сведчыць аб новым праяве клопату партыі і ўрада і дальнейшым паляпшэнню умоў жыцця працоўных савецкай Беларусі. У мэтах паскарэння праектавання і будаўніцтва першай чаргі метрапалітэна ў сувязі з распараджэннем, а першапачаткова было указание да дзеяння это распоряжение Совета министров СССР от 4 лютага 77 года ЦК КПБ абвясціла будаўніцтва Мінскага метрапалітэна важнейшай стройкай рэспублікі. Ну, студэнцкія гады, я толькі вот паступіў у 72 годзе, у нас як праводзілі суботнікі, мы якраз каля галоўнага корпуса універсітэта на плошчы Незалежнасці мы прымалі ось, удзел і 82-м, 84-м непасрэдна, калі іх там пусцілі вот, метро, так, мы расчышчалі там вось гэтыя ўваходы, там всё это, выносілі будаўнічы мусор. Я памятаю вот, з уласнага вопыту. І пачыналася, магчыма, мала хто ведае, што будаўніцтва ад станцыі парк Чалюскінцаў. Адтуль пачыналася, і было дадзена загад абавязаць Міністэрства прамысловага будаўніцтва БССР забяспечыць у трэцім квартале 77 года адгарадзіць і пачаць рыць катлаван для будаўніцтва щитовой камеры станцыі парк Чалюскінцаў. І далей ад парка Чалюскінцаў ўжо метро пайшло сюды да плошчы Незалежнасці. Самыя большыя складанасці, зноў жа, в гэтых дакументах, з чым прыйшлося сутыкнуцца метрастроіўцам, гэта калі праходзілі вось, ад вуліцы вось, Круглай плошчы, ну, от плошчы Победы да вуліцы Кастрычніцкай. Чаму? Таму што там была рэчка Свіслач, і там вось, некалькі разоў тэрміны уводу вось, пракладання шляхоў, усё, некалькі варыянтаў. Спачатку праглядалі варыянт узяць вышэй, дзе грунтовы, ну, тут там, дзе вось, штаб ВВО, Беларускай военной округи, там хотели проводить линию, але там вельмі много было вот, подводных, крынічных этих. Это так казалі. Так, казалі, як, ну, як прокладали, магчыма, это і стаўнікі военной округи, это самое. І, ну, это как будаўніцтва метро. Другая вось, цяжкасць узнікла, это якраз звязана з нашымі вось, пытаннем захавання гістарычна-археалагічнай спадчыны, калі пракладалі каля Нямігі. Пры раскопках вось, выявілася, што там цэлы горад. І захавалася вельмі вялікая колькасць дакументаў, то ліку наш інстытут гісторыі навукоўцаў з БДУ ўсе, ну, аб неабходнасці абысці, не чапаць вось, Нямігу, захаваць, абысці это, вось. Але не ўсе прапановы былі пачуты, і там прямо пад гэтым самым прарылі вось гэта метро. Вось гэтыя моманты. Неабходна значыць яшчэ, што у 82 годзе Вось, пабудавалі ўжо аэрапорт 2 у Мінску, для таксама вось, як інфраструктура. Пастаянна удзялялася увага паляпшэння інфраструктуры самой вулічнай для перамяшчэння пасажыраў і транспарта па Мінску. Напрыклад, вось для прыкладу бярэм пастанову 1973 года Совета министров 26 лістапада аб некаторых мерах па добраўладкаванню населеных пунктаў, будаўніцтву дарог Мінскай вобласці, магістральных вуліц горада Мінска. У прыватнасці, прадугледжвалася выканаць наступныя віды работ непасрэдна. Добраўпарадкаваць вуліцу Нямігі ад паркавай магістралі, это цяпер праспект Пераможцаў, да вуліцы Клары Цэткін на працягу 69-74 гадоў. Добраўпарадкаваць вуліцу Савецкіх пагранічнікаў ад пуцеправода да вуліцы Розы Люксембург і да другога транспартнага кальца па 73-74 годах. Упарадкаваць Ленінскі праспект ад абсерваторыі да могілак на Маскоўскай шашы. Вот, это фактычна ад цяперашняй станцыі метро Маскоўская да станцыі метро Усход. Вот это далей. Прадугледжвалася рэканструкцыя плошчы Чкалова па вуліцы Брылеўскай, 74, дзе вот гасцініца «Спутнік» у тым вот раёне. Далей прадугледжвалася таксама упарадкаванне таго раёна, дзе я жыву, менавіта ад вуліцы Якуба Коласа, ад вуліцы Сядых, нашай вуліцы, да туды да кульцавой дарогі, на працягу 74-75 гадоў. Таксама было прадугледжвалася, тады на 74-75 год будаўніцтва пуцяправода на перасячэнні вуліцы Казлова і вуліцы Ванеева. Там пастаянна была пробкі, вот раней узнікалі, таму каб наладзіць развязку, там быў пуцяправод. Акрамя таго, яшчэ вось, іх там пракладалі, да таго, як пракладалі метро, ўжо будавалі ліўневы калектар ад гасцініцы «Юбілейная» да вуліцы Няміга. Это на 74-75 годах вот такие вот транспортные, ну, по наладжванню транспортной структуры праводзіліся. Акрамя таго, зноў жа ж, па гэтым пераходзе сам не то ж некалькі разоў хадзі, много разоў хадзіў, калі быў студэнтам, а мэтай будаўніцтва паземнага пешаходнага перахода праз вуліцу Паркавую магістраль у раёне інтэрната БДУ. Вось, там якраз каля магазина «Лакамка» раней, яшчэ ў 80-е гады, быў інтэрнат БДУ, а там за гэтым інтэрнатам была, вось, гаражы военной кафедры, у нас там былі заняткі праводзіліся по вось гэтаму моманту. Ну і таксама прадугледжвалася рэканструкцыя Партызанскага праспекту па вуліцы Ангарскай да кальцавой дарогі, вось, на працягу 73-74 гадоў. Ну і падсумоўваючы коротенько ўсё, што расказваў, што хачу адзначыць, што до пачатку ўжо 80-х гадоў, на 1 жніўня 82 года у Мінску было 9 маршрутаў трамваю, якія працягласць адзіночнага трамвайнага пуці, калі браць, складала больш за 56 кіламетраў. Курсировали на той час, забяспечанасць трамвая было 173 пассажирские вагоны. Один из таких наибольш распаўсюджаных, потому что перавезена было больш за 90 мільёнаў пасажыраў. І ў 66 годзе было здадзена ў эксплуатацыю дэпо па вуліцы Батанічнай. А першы трамвай, як вядома, быў яшчэ перад вайной у 29 годзе у нас пушчаны. Што датычыцца тралейбуса, які ў нас з'явіўся ў 50-е гады, то да 82 года было ўжо 45 тралейбусных маршрутаў, працягласць адзіночнай лініі складала больш, чым трамваяў, больш манеўраваны быў від транспарта, таму што адна справа пракласці рэйсы, другая справа проста праводы працягнуць. Таму тут было 319 кіламетраў, курсировало 798 пассажирских тралейбусаў. Працавала некалькі дэпо, тры дэпо. Это на вуліцы Варвашэнь, якое зараз ўжо, фактычна, толькі застаецца помнік, там застаўся, вот, каля цешы, там, на плошчы Перамогі, там, вот, это, што там дэпо было. А ўсё астатняе забудоўваецца, жылая забудова ідзе, вось это. За 81 год, напрыклад, там было, тралейбусам было перавезена 277 мільёнаў пасажыраў. Вось это. Ну і Таксама ў 77 годзе было будаўніцтва пачата метро. Што самае цікавае, калі будавалі метро, то планавалі знесці ось будынак медінстытута, который вот там захаваўся, так? І знесці будынак ось гуманітарнага факультэта універсітэта. Ну, там, дзе вот наш галоўны корпус быў, дзе быў ось гістфак, размяшчаўся, дзе навучаўся. Планавалася па першапачатковым плане 77 года знесці, але потым знайшлі магчымасці і ўсё это вот захавалі. Такім чынам, ось кароценькая такая ось выснова. Ось урбанізацыя горада пацягнула за сабою і расшырэнне транспартнай структуры, і ўпарадкаванне, і забеспячэнне ось людзей найбольш такімі зручнымі і прыдатнымі для хуткага перамяшчэння відамі транспарту. Ось коротенько. Больш падрабязна можна будзе прачытаць, каб не перагружаць всех, бо ўжо все стомлены, вон, Вадим Иванович уже чуть тут галаву трымае, каб не упала. Так, дзякую за даклад. Валентин Геннадьевич, скажите, будь ласка, а вот, ну, понятно, что транспортная инфраструктура постоянно палепшалася. Ось, І будзе автобус, і паляпшацца. будзе паляпшацца, да. Ось, а ці ёсць якія-небудзь там даныя, жыхары Мінска чым больш любілі карыстацца: аўтобусам, тралейбусам, трамваем? Потому что, ну, уже ў 90-е гады эта цена была одна, а да гэтага ж кожны від транспарта меў сваю цану, свае талончыкі. Можа, гэта ўплывала. Усё ж такі, які від транспарту быў ж найбольш папулярны, ну, до метро, по крайней мере? Найбольш папулярным вот, ну, для студэнцкай моладзі, так, было тралейбус. Там можна было вось перамяшчацца. Ну, больш маршрутаў было, чым у трамваі. Аўтобусы, вось, не знаю, як раней перад часу не ездзіў, вот 80-е гады менш карысталіся, таму, ну, потому что их в цэнтры было меней, там аўтобусы, як правіла, скіраваны былі разам з трамваями в эти рабочие районы. Ну, ось, для перавозкі туды пасажыраў. А ў цэнтры горада, вот, дзе быў БДУ, універсітэт, в основном былі вось тралейбусы, ну, вот, дзе карысталіся в гэты момант. Ну, в залежнасці ад, было ў залежнасці ад структуры. Ось, дзе мікрараёны, дзе вялікую колькасць правесці пасажыраў, то там аўтобусы. Дзе ў цэнтры, то там тралейбусы. Чаму тралейбус? Таму што каб менш загазоўвае это. Таму цэнтр павінен быць, быў па задумцы уладу. Это, ну, не толькі цэнтр, але ўвогуле горад павінен быць менш выкідаў у атмасферу газаў. І калі едзе, а трамвай чаму менш карыстаўся? Вот цяпер паставілі тыя безгучныя падушкі. А калі раней трамвай хадзіў, вот мы жылі на Свердлова інтэрнаце, там трамвай праходзіў. Так, як праходзіць трамвай, як там, дзе вот, это, перамычкі, то там такі грукат, што аж падскакваеш, нібыта бомбёжку адчуванне. Таму ось такія справы. Так, добра, дзякую. І яшчэ такое пытанне, ось, калі, а за гэты перыяд, які вы вывучаеце, насколько кардынальна змяніўся сам транспарт? Те самае аўтобусы, мадэлі, тралейбусы, яны, ну, вот цяпер мы ўсё самі можам рабіць, а ў Савецкім Саюзе мы ж у Мінску гэта не рабілі. Адкуль яны пастаўляліся? Пастаўляліся з Санкт-Петербурга. Ось, З Санкт-Петербурга точно не пастаўляліся? З Ленінграда. Я кажу, як цяпер. З Ленінграда пастаўляўся транспарт. Ось, Ленинградский автомобильный завод ЛАЗ, ходили по городу. Пазики ходили, я не знаю, вот, что это, ось, что? Львовские тоже. Львовские были ЛАЗы, ось, городский транспорт. Они такие желтенькие были. Я памятаю, как в студентские годы ездили. Ось. А Потым ужо і прыспасобіўся ўжо ў канцы 80-х гадоў наш мінскі аўтазавод выпускаць свае аўтобусы. Вось. З'явіліся, іх назвалі МАЗы, аўтобусы гэтыя. Так что, да, мазовский двигатель был у нас. Так что, в залежнасці. Што самае цікавае, вось, калі вось, яшчэ цікавы момант, таксі, а таксі таксама, таксамоторнай паркі было 3 штукі ўжо ў 70-е гады ў Мінску. І там таксі стараліся, ну, па-першае, таксі працавала, адвозіла пасажыраў ад аўтавакзала, вось, па неабходных адрасах, хто прыбываў, чыгуначны аўтавакзал і з аэрапорта. Это вось па два асноўныя накірункі, адкуль таксі. Так вось стараліся ўжо тады ці Волгу выкарыстоўваць, такі вот, ну, для таксі машины набываць. Спецыяльны заказ, вот, захаваліся дакументы 54 года, што звярнуцца вось у Совет Министров СССР о выдзяленні не менш 60 аўтамашын для таго, каб вось, ну, дэлегацыі прыязджалі якраз, там, замежныя дэлегацыі, для таго, каб прадстаўнікоў замежных дэлегацый можна было вось адвозіць. Яшчэ цікавыя такія ёсць дакументы, калі вось, цікавы, так, тут больш пашыраны варыянт даклада, так. Колькі, ось, для прыкладу, у 59-м годзе, так, колькі ўсяго было аўтамабіляў у тым самым, у легкавых, у карыстанні ў рэспубліцы, у розных установ арганізатараў, не прыватныя машыны, так, а дзяржаўныя. Па рэспубліцы 85 аўтамабіляў міністэрства ведомства ўсяго было ў парку легкавых, уяўляеце? З іх в распоряджении Президиума Верховного Совета в СССР 2 автомобиля, Управление справами Совета Министров 8, Держплана 2, Совнаргаса 28, Министерство будаўніцтва в СССР 27, Министерство сельской господарки 3, тое министерство, якое распоряджалося автомобильным транспортом, увогуле 2 автомобиля было. Галоўнае управление шоссейных дорог. А КДБ? Что? КГБ? А про... Данных нет, правильно? Машины то машины. Дарэчы, А колькі коней? Датычыцца, што, Вадим Иванович, што датычыцца КДБ. Справа ў тым, што толькі вось, знайшоў ужо зноў дакументы, толькі вось, ну, супрацоўнікі КДБ, як і супрацоўнікі афіцеры вот, вайсковых частак, як правіла, яны сяліліся не ў горадзе, яны не мелі права, а па-за межамі горада. І толькі в канцы 70-х гадоў было дадзена распараджэнне вось, Мінгарвыканкаму і другім вот, абласным аблвыканкамам, ну, па гарадах, так, дзе вось былі супрацоўнікі, дазволіць набываць кватэру вайскоўцам і супрацоўнікам, ну, офіцерам КДБ у горадзе. Вось такие цікавыя Не-не, я просто к тому, что раз пошло про машины, то есть оно ж как бы у силовых ведомств всегда Там они в городе их были, больше. А? Яны карысталіся спецтранспартам, Ну, які так. не фігуруе ў агульных справаздачах. Вось такія цікавыя рэчы. Значит, вот и возникают некоторые трассы. Вот трамвайная была, ранняя линия шла на автозавод с вокзала. Можно было на озеро заехать. А зараз, в каких-то годах, в конце 80-х, сняли эту трамвайную линию и планировали пустить трамвай у Чижовку. Ну, максимум по этой же трассе и Чижовку. Так, и посередине. нема. Нема. Значит, выходит, не повеличивается трасс, а там знищается. И была конка при царском часе. Она шла с верхнего города по Кириллу Мефодию, зараз вона яка там, и праз Свислочь шла конка. Вот, была. И так само сняли. В советский час еще была у початку, а потом сняли. И вышла работа директора трамвайного парка. Это я не памятаю вопрос, почему мне книжку подаровал. Там про трамваи, про все он писал. Вот не памятаю фамилию. Это давно было. Так знаете, что еще парадокс? Мало того, Он что писал бы это. Чижовку обошли, калі трамвай не пустили, так? Калі ось, праектавалася метро, так? Одна з ветак метро, ось тут у меня есть так само, Повинна повинна бути була через пройти в Чижовку. Чижовку. А. Але потім переиграли, накерували її в другий бок. Уявляєте? Вода, Свислочь. Свислочь? Тому. Там много воды. Они наглотались, калі, я памятаю, они копали от площади Перамогі и там. Да, Кастрычніцкая туды як ішло. Да, так они звярталіся в Академию наук, памятаю. Они там, им надо было поглядеть, что там за древо такое. Да. Я поглядел, там древо в Сибири было. Там чему? Потому что оно, там кольцев было шмат, то есть, может, кедровое дерево. Кедровое. Максима, да. Так они скаржацца, што было шмат вады, ім было цяжка там праводзіць. І они Акадэмію наук звярталіся, як дапамагчы ім там все это зрабіць. Была такая справа, да. Да, гідропромстрой звярталіся. И они наглотались воды там, да. Да. Ну, а Немигу, конечно, мы не отстояли, змагаліся, чтоб не прокладывали. Я знаю, с вашим подписом документ это есть Да. в архиве, я читал. Подписывали Да. подписи, не отстояли, хотели, чтоб там далей там... В обход могли пустить там. Да. Але яны казалі, што вось трэба пусціць паралельна с этой самой, с трассы, вось, это, которая там автобусная метро. Вот, не отстояли и прошли праз Немигу. Знішчылі, так, я памятаю, еще приехали москвичи и казалі, а як это можно было просто такі помнік трассу прокладывать? Хотя у Это вар'яцтва было наогул. Хотя ў першапачатковых планах так было не через Нямігу, а было туды вышэй. Левее, где да, вот выше, не правее, а если ехать... Вышэй там. Да, не, нет, там где это самое, как это улица. Хер его знает. Где зараз туды планавалася рабіць станцыю, вот это, дзе вось, не доходзячы вот это, палац сцягаў, туды по проектах глядзеў. То есть, когда едешь по Немиге, бок Немиги, у левый бок хотели, прапанавалі. Да, у левый бок Там это. нельзя было, там чамусь, не ведаю чаму. Не отстояли. Вот я лічу, что при всяком будаўніцтве вот этих трасс абсолютно не увеличивается. А у левый бок от ожидание. Немиги, там же, коли вот глядеть туда по том боку, да, там же штаб белорусской военокруги. Побач. Может, Что за там? этого? Штаб. Штаб БВО находится. Да. Да. Вот там мы не захотели туда пускать. Ну так не увеличивается пожидание менчуков и насельніцтва абсолютно. Знесли эту трамвайную линию, которая шла на автозавод. А ранее мы, вот я могу аспрэчыць пытанне, то, что ранее троллейбусом карысталіся. В основном трамваи карысталіся. Вот сейчас я завод Не, я стою, маю на да. увазе, что большая колькасць была. Большая колькасць, не на знаю, что. как это И самое, но перевесенная по статистике, я глядел архивные документы. Трамваями карысталіся лепш, потому что трамваи связывали Минск разные концы. Озеро там, вокзал, автозавод, усход. Ну, я не ведаю так это. Чаму троллейбус был, то есть, ну, троллейбуса мало выпускался в тот час. А не, фактично, Минский завод троллейбусный там он, а вы не ведали, на вот и 80-х годах. Так у 70-х годы уже грузовые троллейбусы ходили, было 34 грузовых троллейбуса. А может, грузовые были, но пассажирские. Я памятаю, что, Я памятаю, 80-х годы на ходили это грузовые троллейбусы. курткадзёрах ездили, залазишь в львовский автобус, обовязково куртку порвешь, там болты звичайно торчат. Ну да. И не Залазишь в А автобус, еще можешь. дымить он парадком львовский завод. А в основном трамвай было хоть и грукотел, но было приятно проехать. И троллейбусы з'явились так само нормально ходили. А троллейбусы где-то, я думаю, где-то там в конце, так. В конце 70-х были какой-то. Не-не-не, были на початку 70-х они ходили. А появились они в основном где-то в конце 60-х, середине 60-х годов, транспортные Ну так. развязки, троллейбусные. По центру, может, там, а центра нет. Вот я ще початково до середини 50-х тільки, один маршрут був, який дійшов тільки до парка Челюскинцев. Ну, да. Это я ведаю, что там, так что. Ну, артикул опубликую, все прочитаем. И шмат людей просто ходили, не ездили. Да, пешу ходили. Ходили, да. Пешим добирались до Червенского рынка от нашего автозавода. На демонстрацию ходили, так само туды. Аж Ну так. Кто не мог подъехать. Была А зараз, справа. да. А, еще цікаво, что я обураюсь тем, что вот, ну, это поміж доклада уже, убрали этот аэропорт внутри города Минска. Вот у Берлине, там покинули аэропорт в центре города. Да. Потому что там это выгодно для людей. Сел, где-то приехал. А тут прысь на этот самый. Ранее там был полигон, и Ну зрабілі да. там аэропорт. На выселке. Да, на выселках. И доберись до его. А был и центр. В плане безпеки это больше правильно? Это неправильно. Это безпека, конечно, если самолет дрын, это Ту-104, хороший самолет. Помните такую песню? Могильная песня, да? Вот. А былі такія выпадкі, што да. Хаця ні адной аварыі на аэрапорт Мінск один не было, не памятаю такой. Не было такого ни разу. Дзякую, Валянцін Генрыхавіч, за даклад. Харошы даклад. Значыць, у нас як бы усе даклады вычарпаны. Вось, калі у каго якое пытанне наогул па ўсёй секцыі можна задаваць, дыскусіі, так калі ласка. Мікрафоны у кожнага ёсць, можаце. Да, ну і праз недзе 15 хвілін, напэўна, да нас прыйдуць нашы калегі з другіх секцый і будуць падведзены вынікі работы ўсёй канферэнцыі. Так што, калі няма ніякіх пытанняў, каментарыяў, тады можна адпачыць 15 хвілін. Но улічвайце, што трансляцыя ўсё равно ідзе. Як это? Контроль? Вон камеры, у вас микрофон включенный. Ой, пардон. Давайце, шаноўныя калегі, хачу павіншаваць вас з цікавай работай, бо это не проста словы, а словы, якія я пачуў ад людзей, которые ўдзельнічалі у нашай канферэнцыі. Класная назва «Минские минчане. 10 стагоддзяў гісторыі». Эта конференция стала уже брендом и института, и города, краіны, ды не толькі, міжнародная навуковая канферэнцыя. Нагода знакавая: 525годдзя атрымання горада магдыбургскага права. І, конечно, не маглі не абысці мы гэту дату, каб не правесці канферэнцыю, каб вы, гісторыкі, вучоныя па розных напрамках перыядаў гісторыі Беларусі, гісторыі беларускай дзяржаўнасці, абмяняліся найноўшымі матэрыяламі, даследаваннямі, вынікамі вашых навуковых даследаванняў. І сёння падаецца, можете меня поправить, что это атрымалася. Секцыі, пленарнае пасяджэнне транслировалася ў сродках масавай, у СМІ і прамым эфіры. Тыя, хто хацеў, хто любіць гісторыю, маглі пабачыць вас і паслухаць. Так атрымалася, што я не змог самай раніцы быць разам з вами. Сёння была нарада у кіраўніка краіны па стварэнні новага нацыянальнага гістарычнага музея Беларусі і парка народнага адзінства. Створана рашэннем адміністрацыі прэзідэнта рабочая група, і вот частка членаў рабочай групы дакладвала кіраўніку краіны аб прапановах па стварэнню будынка нацыянальнага гістарычнага музея і канцэпцыю напаўнення нацыянальнага гістарычнага музея Беларусі. Скажу, што это знакавая падзея, таму што я думаю, што тут многія, ну, можа, не многія, а некаторыя нашы вучоныя удзельнічалі не раз у падрыхтоўцы вот папярэдніх канцэпцый. Напрыклад, вот Андрей Петрович, памятаеце, як яшчэ, наверное, у 19 годзе завяршалі з нацыянальным гістарычным музеем, там, і Вячеслав Викторович тады быў, колькі такой пра і да гэтага таксама. І вось сённяшняе як бы мерапрыемства, кіраўнік краіны, і вот на нарадзе была падтрымана ідэя па стварэнню вот самой як бы канцэпцыі парка народнага адзінства, будынак. У сродках масавай інфармацыі, ну, вы былі на канферэнцыі, вечарам пачытаеце, па тэлебачанню пакажуць, што будынак будзе у выглядзе карты Беларусі з аркай на сем слупоў, сверху крылы бусла як сімвала Беларусі, сем слупоў — это шесть абласцей, горад Мінск. Трохі паспрачаліся, можа, яшчэ нешта будзе дапрацавана ў адносінах да такого сімвала, помніка народнага адзінства, который будзе перад уваходнай групай. Ну і далей па напаўненню вызначыліся з тым, што будуць шэсць асноўных гістарычных перыядаў: да дзяржаўны перыяд, то есть перыяд першабытнага часу, Беларусь у такі-то перыяд, Беларусь у 9-13 стагоддзях, дзе будзе адлюстравана стварэнне вялікага, ну, Полацкага, Тураўскага княства і на аснове княства стварэння Вялікага Княства Літоўскага, рускага і жамойцкага, і вот далей перыяд конец 13 до 18 стагоддзя, это перыяд Вялікага Княства Літоўскага. Вы ведаеце, што это беларуская дзяржава, беларуская, старабеларуская мова, тэрыторыя, людзей, то есть аснова, ну і асноўныя пазіцыі, звязаныя з гісторыяй Вялікага Княства Літоўскага, в прынцыпе, як у канцэпцыі гісторыі беларускай дзяржаўнасці. Затым гісторыя Беларусі канца 18, пачатку 20 стагоддзя, перыяд савецкі з 17 по 91 і сучасная гісторыя Беларусі, у якой будуць вылучацца, вот паказаны, як і ў перыядзе з 17 по 91. Вот усё, што звязанае з даваенным перыядам, Вялікая Айчынная вайна, пасляваеннае аднаўленне і 91, 94, 94 уже інстытуцкая форма кіравання. Вось вот это вот асноўныя перыяды. Ну, вечарам пачытаеце, там многія моманты як бы пазначаны. Мы не павінны нічога выкідаць з гісторыі, паказаць так, як аб'ектыўна, зыходзячы з нацыянальна-дзяржаўных падыходаў, што, в прынцыпе, мы і робім усе. Ну, таму толькі уже па водгуках ведаю пра выступленні, даклады, якія прагучалі. Менка, сёння якая з'яўляецца брэндам. Вот Вайцехович выступіў, паехаў на Менку, зараз толькі што расказваў пра новыя знаходкі, зробленыя на археалагічным комплексе. Старажытны горад наш. Пагадзіліся, я не ведаю, з тым, што это сталіца, тэрыторыя сучаснай сталі. Мы не забіраем, вот колькі разоў казалі, ніхто ж не забірае права сённяшняй сталіцы. Да, это тэрыторыя, наша сталіца, Мінск са сваёй гісторыяй, але ну, гісторыя так складваецца, што вот это першапачатковае место, не было б Менкі, не было б, можа, і Мінска, і да это нармальна трэба ставіцца. Устаражытняем дату горада на семінарах, где-то яшчэ паспрачаемся, абмяркуем. Таму хочу вот выказаць і словы ўдзячнасці нашым арганізатарам, Маргалена Анатольевна, вам, як асноўнай такой даследчыку, вучонаму, якая ўзяла на сябе адказнасць, нашым маладым супрацоўніцам сектара навукова-інфармацыйнай работы Дар'я і Дар'я Правілава, і па мужу забываю, Яўменчык Дар'я, за работу, і ўсім, хто уваходзіў у склад аргкамітэта. Хочу выказаць слова ўдзячнасці ўсім мадэратарам, якія вялі кожны па-свойму, і это правильно, секцыйныя нашы пасяджэнні, і, безумоўна, ну, Павел Анатольевич, вам, вы сёння ўзялі на сябе такую работу, Александру Александровичу Каваленю мы созванивались, и, конечно, усім выступоўцам, усім дакладчыкам, которые рыхтаваліся, выступалі, даносілі свае веды іншым і у свет, як бы так, каб пра нашу сталіцу ведалі яшчэ больш. Мы падрыхтуем стандартна публікацыю, это будзе чарговы зборнік у серыі «Мінск і мінчане. 10 стагоддзяў гісторыі». Рагнеда Анатольевна усім разашле інфармацыю, калі, як, і прашу прытрымлівацца, каб у наступным годзе мы трымалі ў руках новае выданне, прысвечанае гісторыі Мінска. Віншую усіх завяршэннем канферэнцыі. Заўтра запрашаю паўдзельнічаць, прыходзьце на фестываль навукі у батанічны сад, каб паглядзець, пазнаёміцца з і распрацоўкамі маладых вучоных Нацыянальнай акадэміі навук і Беларусі. Інстытут гісторыі ладзіць выставу археалагічную, две лекцыі нашы вучоныя прачытаюць, Кірыл Латышаў і Анастасія Скіп'ян. Можна схадзіць на старажытную такую падвор'е, вёску каменнага века, дзе археолагі нашы пакажуць, зробяць такія майстар-класы па апрацоўцы крамянёвага інвентара, Александр Вашанаў, Чарняўскі Максім, Сергей Ліневич. Выстава будзе. У батанічным садзе будзе цікава. І, конечно, Рагнеда Анатольевна зрабіла ўсё магчымае, каб нашы саарганізатары, музей гісторыі Мінска, зрабіў для нас пэўнае свята для тых, хто любіць гісторыю горада, і мы, як удзельнікі канферэнцыі, і заўтра, і паслязаўтра маглі б схадзіць у музеі, якія ўваходзяць. гэты комплекс музея гісторыі Мінска. Ратуша, Лошыцкі парк і сядзіба, музей археалагічны, музей конкі, нашы мастацкія галерэя Шчамялёва і Михаила Савіцкага. Так што прыабшчаемся да хорошага, высокага і прыгожага. Я папрашу колькі слоў, усе мы стаміліся, але вот і мадэратары, свабодны мікрафон, падзеліцеся, калі ласка, нейкімі ўражаннямі. Можаце сказаць усё, што вы лічыце патрэбным. Дзякуй вялікі. Сёння мы з поўнай мерай можам сказаць, што гэты дзень мы пражылі яўна недарэмна. Якраз будзе што расказаць сваім дзецям і унукам. А наконт секцыі хацеў бы таксама ў першую чаргу падзякаваць маёй сувядучай Алене Эдуардаўнай за якраз за плённую працу і дапамогу ў правядзенні секцыі. На нашай секцыі было заяўлена 17 дакладаў, з іх прысутнічала 10, але ўсе яны карыстаюцца тым, што не было так шмат, зато мы змаглі іх заслухаць іх поўнасцю і абмеркаваць. І якраз нашы даклады былі прысвечаны самым розным аспектам жыцця мінчукоў, пачынаючы ад 16-17 стагоддзя. Этому прысвечаны быў даклад Валентина Федоровича Голубева, і якраз так яшчэ ўзнікла вялікая такая дыскусія наконт талерантнасці, наколькі беларусы талерантны і наколькі яны талерантнымі былі яшчэ тады. А так якраз, улічваючы ўсе факты, усе фактары, значная частка нашых дакладаў была прысвечана становішчу яўрэйскага насельніцтва горада Мінска, яго ўзаемаадносінамі з мясцовым насельніцтвам і з рознага роду ўладамі, так што магу адназначна сказаць, што наша секцыя, праца нашай секцыі прайшла ў вельмі плённай і цікавай атмасферы з шматлікімі пытаннямі. Дзякуй вялікі. Віталій Пятровіч, дарэчы, вот вы сказалі пра насельніцтва. Новы нумар беларускага гістарычнага часопіса вельмі цікавы. Там гомельскія даследчыкі, вучоныя і Старавойтава артыкул, статыстычныя дадзеныя вельмі такія паказальныя, уражваюць. Ну, мяне як вот археолага, можа, вы больш чытаеце, не ведаю, Алена Эдуардовна, як вы по 19 стагоддзе, 20 стагоддзя таксама любіце ці толькі 19 стагоддзям займаецеся? Хто не глядзеў зборнік, вот часопіс вельмі цікавы. Не, цікавімся, асабліва сваіх калег бліжэйшых. Ну, мой сумадэратар усё сказаў. Адзінае, што я скажу, што сапраўды секцыя чацвёртая была прысвечана лёсам жыхароў гісторыі горада Мінска, і, ну, асабіста для мяне гэта самая цікавая секцыя заўсёды. Я ўжо не першы год менавіта мяне ставяць мадэратарам на гэтую секцыю. Вось. І яшчэ раз вось секцыя даказала, даклады, да, нашых выступоўцаў паказалі, што ў гістарычным працэсе чалавечы лёс і ўвогуле асоба ў гісторыі грае вельмі значную ролю. Да, уважаемые коллеги, секция номер 2 прошла, она в целом, сразу скажу, что успешно. Из 16 докладчиков у нас было 12 пришло на секцию. Высокий профессионализм был в докладах Филатовой Елены Николаевны. Значит, в докладах Рындина Сергея Николаевича, Кривицкого Михаила Александровича, нас Казачковой Натальи Станиславовны, хотел бы ее отметить. Были краеведы, которые, в общем-то, поразили нас детализацией исследуемых объектов. Как правило, мы не особо не обращаем внимания, считаем мелочами. Вот сегодня нам Зеленков Владимир Исаакович и Готин Андрей Александрович доказали обратное, что к небольшим деталям все равно нужно относиться достаточно трепетно и тщательно. Но особо мы хотели бы отметить доклады Сосонкиной Валентины Федоровны и Еленской Марины Михайловны, которые, в общем-то, Достаточно хорошо были представлены, были презентации, и практически полностью предметы, объекты исследования были нам представлены, и, в общем-то, данные исследователи заслуживают всякой похвалы. Спасибо. Что-нибудь добавите? Ну так, я дадам трошкі. Дзякуй вялікі, Андрэй Пятровіч. Насамрэч даклады былі вельмі цікавыя, асабліва вось даклад Марыны Михайлаўны. Там былі, наколькі яна сказала, што некаторыя матэрыялы, якія яна раней нават не публікавала, які датычныя гісторыі фарміравання сучаснага герба Мінска, яе ўласныя пошукі ў архівах, у бібліятэках беларускіх і як гэты герб увогуле з'явіўся. Я думаю, што публікацыя будзе вельмі цікавая і выклікае вялікую цікавасць з боку чытачоў. І я хачу таксама адзначыць, што Валянціна Фёдараўна Сасонкіна, яна нават распрацавала новыя экскурсійныя маршруты па Мінску, якія будуць прысвечаны менавіта аптэкам і гісторыі аптэчнай справы. Яна распрацавала шэраг адрасоў, якія вось можна паказаць турыстам, і гэта насамрэч новае, цікавае, штосьці, такая свежая вельмі будзе экскурсія. Я думаю, гасцям нашага горада будзе вельмі цікава. І у канцы хачу сказаць, што вось некаторыя члены нашай секцыі, яны сёння з намі тут прысутнічаюць. Я запрашаю наступны раз, будзе вельмі прыемна з вамі пабачыцца зноў, таму што даклады насамрэч былі вельмі цікавы, яны вельмі разнастайныя былі, але змястоўныя, і была вельмі плённая дыскусія. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Дзякуй. Третья наша секция, Александр Борисович. А кто у нас? Кто не говорил? Ну, скажа, першая, это ж першая, нас завершить. Ну, а Соловьяну Попьев сказали, да? Ну, Александр Борисович, калі ласка. Хотел бы одразу сказать, что наша секция была прысвечана фарміраванню гарадской прасторы. Я таксама лічу, што яна прайшла паспяхова, і хацеў бы падкрэсліць, што вось паспяховая работа секцыі спрыяла таму, што быў праведзена вельмі добрая работа па падборцы дакладаў, грамотны падбор дакладаў па секцыях, таму, в прынцыпе, працаваць было цікава і эфектыўна. У нас па праграмке было 19 дакладаў, прогучало 11, розныя удзельнікі па розных прычынах не змаглі з'явіцца. І зноў жа даклады былі разнапланавыя, як і археалагічныя, пра Мінскае замчышча, пра царкву, дзе чаму менавіта замак быў на гэтай тэрыторыі, што старажытныя будаўнікі выкарыстоўвалі, улічвалі, што і холмы былі на замчышчы і так далей. Вывучаліся, разглядываліся пытанні і помнікаў археалагічных па вуліцы Чыжэўскіх, што сучасных, мінулая былая вёска Козырава. Мы гаварылі і пра пажары, і пра пагарэйцаў, як яны выкарыстоўвалі эту сітуацыю у сваю карысць, і гаварылі пра, як цяжка будавалася Мінская духоўная гімназія. Вельмі было прыемна чуць выступлення, это з аднаго боку, а з другого боку і, можна сказаць, і успаміны Петра Александровича Русова про парк Піонерський, де він там живе, і його, до речі, вельми цікава пропанова прогучала все-таки, щоб то, що було зроблено у центральній частці Мінська, вот, на ботанічному саді, коли відновлені вот эти плоти, пригожі, то саме зробити на автозаводі, де як будувалися там, унікальні, культурні ось помники, щоб вони не бурилися, а відновлялися, і це так само було б доброю туристичною зоною. Ось. Ми говорили і про жилье, про інфраструктуру, транспортну інфраструктуру. Ось. Так що я думаю, що эта частка конференції буде цікава читачам, коли вийде зборник. Хочу сказать, что сам узровень докладу, ён добрый. Вось, можна сказаць, калі на мінулых канферэнцыях часам, былі нейкія даклады лепшыя, горшыя, то тут я магу сказаць, нейкія даклады роўныя, цікавыя. Вось, і з пэўнай нават так, практычнай накіраванасцю. От цяпер усе гавораць пра турызм, то адзін даклад быў таксама звязаны з турызмам, таксама вельмі важны, цікавы даклад. Так што хацеў бы падзякаваць усім, хто паўдзельнічаў у рабоце секцыі і канферэнцыі, і хацеў бы падтрымаць Ту ідэю, которую мы ажыццяўляем у нашым інстытуце, што канферэнцыю па гісторыі Мінска праводзіць, ну, кожныя 2-3 гады. У прынцыпе, калі браць першую згадку і атрыманне магдэбургскага права, то получается вот 7-9, и вот там 5-10 гадоў можно проводить. Каждый год, я думаю, что не стоит, а вот с такой перыядычнасцю матэрыял падбіраецца, аналізуецца, і канферэнцыі будуць цікавыя і нам, як навукоўцам, і жыхарам Мінска. Дзякую. Дзякую, Аляксандр Барысавіч. Вольга Мікалаеўна, калі ласка. Па-першае, хачу падзякаваць арганізатарам. Сапраўды на вельмі высокім узроўні ўсё было арганізавана. Арганіда Анатольеўна, дзякуй вялікі. Наша першая секцыя была прысвечана сацыяльна-палітычнаму жыццю. З 18 дакладаў было агучана 11. Сапраўды даклады былі прысвечаны такім разнапланавым тэмам, пачынаючы з 12 стагоддзя, гісторыі горада, і заканчваючы Вялікай Айчыннай вайной, гісторыяй мінскага падполля і ў тым ліку працай ПВО горада Мінска падчас вайны. Вялізны блок быў прадстаўлены непасрэдна 19 стагоддзям. Хочацца адзначыць даклады Анофранка Натальі Васільеўны, Пышкала Кацярыны Рыгораўны. Вось, а таксама даклады супрацоўнікаў Цэнтра ваеннай гісторыі, гэта, канешне, Літвіна Аляксея Міхайлавіча, Натачая Валерыя Нікалаевіча і Кіенка Дзмітрыя Генадзьевіча. Сапраўды даклады былі вельмі грунтоўныя, і цяжка было нават спыніць асобных дакладчыкаў, так іх гарэлі вочы і так яны хацелі данесці да нас тыя здабыткі, якія яны зрабілі ў апошнія гады. Таму мы працавалі вельмі плённа, і пытанні, якія былі задаваліся, сапраўды вызывалі цікавасць у дакладчыкаў. Пры гэтым у нас прысутнічалі людзі, якія не ўдзельнікі канферэнцыі, яны прыйшлі да нас спецыяльна, каб паслухаць асобныя даклады. Дзякуй. Можа, Юрый Леонтьевичу што ёсць добавить? Конечно, ёсць, калі ласка. Более интересные добавить, да, выступление Дзирновича Олега Ивановича, вот представитель России по периоду Средневековья, что вызвало большой интерес и массу вопросов, и целую дискуссию, в общем-то, пришлось вернуть вокруг тех проблем, которые поднимали эти исследователи. Ну, а так, в общем-то, все было сказано, да. Дякую. Сябры, калегі, хто хоча сказаць? Ну, я хочу поблагодарить, конечно, всех участников, всех модераторов за помощь, всех участников за их выступления, за их труд, за талант, потому что конференцию всегда, конечно, делают участники, которые готовятся, собирают этот материал и готовятся, чтобы выступать. Вот у нас есть представители от Минска, поэтому мы хотим поблагодарить Музей истории города Минска, который помогает нам с культурной программой. Это очень важно, чтобы минчане ходили в Музей истории города Минска и больше узнавали про историю города Минска. И она же будет экскурсоводом в воскресенье, приглашает на экскурсию, разрабатывает новые экскурсионные маршруты. Мы надеемся, что наша конференция будет помогать в изучении города, в истории города, в формировании музея и, конечно, в развитии туризма по музею. Своих коллег хочу поблагодарить соорганизаторов, девочкам большое спасибо, которые мне очень помогли. И вот за все это мы очень старались. Ну и всех благодарим за участие, за помощь, конечно, и дирекцию за помощь, за способствование, за поддержку, к которым всегда можно обратиться, которые всегда нам помогают, поддерживают во всех отношениях. Ну, всегда там просто перед конференцией 24 часа там прямо на связи, всегда доступны, всегда поддерживают и в проведении, и в техническом. Вот тоже дирекция нам помогает технически провести эту конференцию. Вот у нас мы попробовали формат онлайн для каких-то секций и пленарки, ну, будем его расширять. Я думаю, библиотека вроде бы сказала, что тоже может такой формат расширять. Это интересно, он уже вызвал интерес, мне пишут коллеги, благодарят, что у них есть такая возможность доступа посмотреть. Это, я думаю, важно там и для вузовской науки, и для какой-то, наверное, школьной дальше науки, вот это вот возможность как-то увидеть, услышать эти доклады, все, кто не был. Ну и большое спасибо, ждем вас на следующих конференциях. Да, мы планируем их проводить с периодичностью, ну и всегда, да, приглашаем вас. Спасибо. Дзякуй, сябры. Добрага вечара, добрага настрою, добра, мира, дабрабыту ўсім. А что-то свята города, это ж свято, это святое.